Silav û rêz xwişk û birayên hêja û rêzgiran û ezîz û gelek gelek berêz careka dî hatîne xizmeta heweyên hêja û rêzgiran û dîsa jî bo dîwana heweyên xoştivî dê kevîne di xizmet da û ji bo hişyarkirina xelkê me, xelkê Kurdistanê, xelkê zulimlêkirî. Çavê hewe maçî dikem, hûn hemî bi xêr bên ser çava bên. Ser çava hatin, hûn hemî bi xêr bên. Hey ser çava kekê Semîr. Serah xêr hatî ser çava. Silav û rêzê min jî bo hewe hene. Çavê hewe maçî dikem. Hûn hemî bi xêr hatin ser çava hatin. Şev baş. Gelek xêr hatin. Ser çava hatin. Dîsa silav dem baş hêvî umêda gelî. Spas û rêz. Çavê hewe hemiya maçî dikem. Hûn hemî bi xêr hatin ser çava hatin. Selam mam ser çava hatî. Welîd Doskî. Layfî şêrken bo hevala firêken. Spas û rêz bo gulê te Medrîd. Ser çava ser çavit min. Spas û rêz, spas û rêz, silav û rêz bo ewe hemiya. Wîn hemî bi xêr hatin ser çava hatin. Babet nîne, babetê ev şeve hema hemî şeva. Kes pisyara babetî neket, babet ser hilbijartina ye û seredanê qeşmera bo badînan. Çi babet nînin. Heta 25 jî heyvê babet ser hilbijartina ye. Hema bes ew e. Û vêca qeşmerek dîv qeşmerê dî seredanê badîna ket. Ev e 5 sal e diyar nînin, şnîka tê da me bixapînin. Silav ser çava dîndar. Dengê vê stranê li dev min yê kêm e, niza bo çi. Älter werden kann Ihrem Zahnfleisch schaden. Schützen Sie Ihr Zahnfleisch mit Meridol. Silav serçava hatin. Ên hemî bi xêr hatin. Gelek bi xêr bên serçava bên. Hay baba bazı lavay masın vela. Maşallah maşallah. Gelekî başım hema hesabın. Gerini car car min dibînî Nîva ahengê daxim daxo hejînî Çavê xwe dikirînî di car car min dibînî Nîva ahengê daxim daxo dihejînî Çavê min î tu, çavê min î tu. Ekî gotî kî vîdoskî bû eger ku Cemîl Bêsifkî serkevît rast e. Cemîl Bêsifkî şêr bû, şêr. Cemîl Bêsifkî şêr bû, em jî gel dabû, pa me jî texsîriya nekiriye bes paş Cemîl Bêsifkî. Ema pêdivî kesêt wekî min netkir. Weke yekî we got bijî hema belkî direwa neket. Rêz û silav azad. Hevalê têja û rêzgiran tila xwe şaşê bidin da aktîvê jûra me hêz kevît quwet kevî da em jî pitir bişên xizmeta heweyên rêzdar bikên. Bav û bira nehên. Dilê min nerm bû, dilê wê nerm bû, min ji wê şerm bû, min ji wê şerm bû, dilê min nerm bû, dilê wê. Silav û rêz kekê Salih. Silav û rêzên xêr bin. Ah. Barzanî li mala hewe number one e. Ev Barzanî li mala hewe number one in. Silav, silav, silav. Bêhuş û qerim bû. Min got ev ezim, min got ev ezim, zerî me ferî me, çav reşim rîgezim. İmad de ama bêhna xwe fireke Xwedê sebra İmadî jî bey min nayê. Bes dilê İmadî nehêlin û axiftina jî nebêjne İmadî. Axiftina nebêjne İmadî kêmatî ye. Madem tê te nav me da axiftina nabêjî te kesê seqet naaxivît divêtin em jî rêzê lê bigirîn. Ez ji bo wê diçim, ew ji bo min dihê. Das ist Chrome für dein Phone. Silav û rêzêt min bo hewe hemiya hene. Sie verschiedene Passwörter. Wîn hemî bi xêr hatin serçava hatin. Babetê me heş bêgavê û heta roja hilbijartina her şev li ser hilbijartina bît û li ser dizî û gendelî û xiyaneta binemala Barzanî û Talebanî bît û ji bo hişyarkirina xelkê me gencet me ka kê çi heye diêtin ser layfî axivîtin û bo me ket û bêjît. Belê babê Xiyasê delal çavê te maçî dikem babê Xiyasî tu bi xwe gulî. Milkiya xêr hatî milkiya serçava hatî. Ez te dibînim ha milkiya kes te nabînît lê ez te dibînim. Spas spas kekê şêx. Şêx Cundî tu bi xwe gulî çavê te maçî dikem. Rêz û silavêt min bo hewe hene. Ber çavê min bû, ew destê te ser sînga min ser dilê min bû. Ez li ku me çima wilo bû, çare nabe erdişan bû. Heta dihot li ba min bû, ber çavê min bû. Ew destê te ser sînga min ser dilê min bû. Ez li ku Makê ya nexweş bî di çawa bo hewe dan me ser. Ta hat bi xêr hatî. Xal ev stranê şoreşê ne. Dane ser. Bro stranê evîndarî ne. Xalê te evîndar bû evîndar. Nişkê da. İmad bila cihê Elî Ewnî dawe. Ezîzê xal çavê hewe maçî dikem. Hîn hemî bi xêr hatin. Ser çava hatin. Babetê me ev şeve jî dîsa li ser dizî û gendeliyet bina mala xaîna Barzanî û Talebanî ye. û li ser hilbijartinê bêtin ku hemî şêwaza hemî layen yê newey nûê û Şaswar Ebdulwahidî daxbarin ku dê vê carê deselatê wergirî. Tila xwe şaşê bidin, pêk ve tila xwe şaşê bidin. Rêz û silav kurê gulê, kurê gulê tu bi xêr hatî, serçava hatî, gula reş. Wey tu bi xêr hatî serçava hatî xal. Piçekê li ser Se'dî Pîrey bax ve Se'dî Pîrey aqil boy willa min nezanî min got yaw serek kuloxe çi tê danîne bes baş e piçekî aqil boy. Rastî. Oo xalê min ê ezîz jî hatî hekar jî hatî tu kengî tê et layfê de hekarê delal. Kak Kîvî bila layfê te hemî gava du stranê şoreşgerî dane ser da Hemasê kura Hemasê ez dê çêkem te xêre mala te Hemasê ez dê çêkem xwedê vê gavê ez maykê bigirim dê zextê heweke me 300 te xêre bes bila stran xilas bît pîçekê xem û xiyala jî bi revînîn. Her dem li ba min xeyala min da Nav dilê min da Tu nikarî were ji nişkê da Teyarê el ku derê me Her dem bîra min xeyala min da Silav silav serçava hatin Xêr hatî keça hozan van Were jorê da çavê te jorê bît Mam kîvî kak mekîş mêvan bol ên artî min dît min dît min dît. A dê rabim vêca hemaseta hewe û dê vêca wireya hewe bilind kem û vêca dê bihewe li ser bejn û balê binemala xaîn û dis rawistim û vêca ba ez dê bihewe bime stranêt şorişgêrî û stranêt gelemperî û stranêt welatparêzî. Spas û rêz Kamîran serçava maşallah babo maşallah besim bêle we zor ciwan im ha nemzanî ene kese xayîn e erê walla ene kese caş in erê walla ene kese caş in caş çavê hewa maçî dikem û hîn hemî bi xêr hatin serçava hatin xalê kîvî Me nedît lîqaatel NRT dê çawa pişên bînim. Ê here di Facebookê min da dê bînî, here di YouTubeê min da dê bînî, were TikTokê min da dê bînî. Wa tu heger tu nebînî mena tu li ser sosyal medya nînî. Te xêr e. Şev baş. Tu her TikTokî da min ê belavekirî. Facebookî da. Bo Facebookê jî min ê belavekirî û min ji YouTubeê jî yayê kiriye di Facebookî da û di YouTubeê jî da yê. Xwedê bi çar şikla min ê belavekirî. Çawa? Sehke TikTokî û tu dê bînî û her kesekê bibînî jî kenalê min yê YouTubeê subscribe bikin anku îştîrak bikin. Bila em bêyne ser hindek gotinêt Mela Bextiyarî û bila em bêyne ser hindek gotinêt Se'dî Ehmed Pîre evroke herduk gelek bi aqil yêt axiftîn û bi rastî jî wisa yê pîvîbûyn silav kekê Dawid. Dibêjim ku Mela Bextiyar dibêjîtin ev nerazîbûna xelkî û ev kar û kiryarêt newey nûê û şexsê Şaswar Ebdulwahid dibêjin Mîr Kovanê delal tu bi xêr hatî serçava. Yanî dibêjin ku eve dibîte egera hindê ku newey nûê û Şaswar Ebdulwahid vê carê dê gelek denga înin. Yanî bi rastî jî Mela Bextiyar jî yê tirsît û yê rastiya dibêjît. Rastî jî tilaxol şaşê biden bab û bira. Pêk ve tilaxol şaşê biden divêtin ev şeve em gelek û gelek rastî jî hêrişê yê giran têne ser min ha. Hewe hajê nîne. Walla we billa we tilla hêriş têne ser layfê hewe hewe layfî hewe ye ne yê min e. Te zanî? A, destê xwe li şaşê bidin ser xatira Mîr Kovanê. Hîn Mîr Kovanê dibêj te hewe tila xwe li şaşê bidin. Mîr Kovan tu gelek bi xêr hatî. Ser çava hatî pismamê ezîz û rewşa jûra çalakvanê di Kurdistanê. Mam Dukarî, Dukarî, wellahî ez tê nagihim. Te ev me'lûmate li kî ve înaye ka kî vî? Min ev me'lûmate ji dersoka te ya sor înaye derê. Ha wê dersoka sor ewa li ser serê te. Here bixwe sehke sosyal medya dê zanî ka min ew me'lûmate ji kî ve înaye. Ey, ey, hey, hehehe, vêca ma ez nejim çi bijime te. Walla we billa we tille dê ku dê hewe Şamê derêxim walla. Walla we billa we tille ha layfê te betal nabin îlla em hewe li erdî bideyn. Walla we billa we tille careka dî binemala xaîna Barzanî û Talebanî ne dibine serok û ne dibine rêber. Û eger tu yê tu yê cahşê Celaliya bî an cahşê Barzaniya jî bî. Te ev melûme ji kî ve înaye ka kî bî. Here seke here seke accountê min Facebookê min û dersoka sor jî ji serê xwe bike heke bi Xwedê ez dê ji serê te kem. Erê wallah heker ez dê ji serê te kem û bes nivêse. Heke dê te blok kem bi Xwedê. Ez te blok jî nekem dê te mute kem ewlî. Heker dîsa te xwe bêrêz kir dê te dê te blok kem. Bes careka dî jî tu binivêsî Xwedê wekîle dê te blok kem. Xwedê wekîle. Ek cara dî tu wisa binivêsî dê te blok kem. Here sehket Facebookê min de min ew xwêrî û serseriyê yê belave kirîn ku ev rûke îtîrafê diken ku Partî û Yekîtî denga naînin dê denga ji dest den. Erê wallah. Erê wallah denga naînin dê denga ji dest den. Îtîrafê diket mala mala keftiyar careka dî dibêjîtin bêjîtin ku 700,000 deng li hilbijartinê dibûrî Me yê ji dest dayîn, me û partiyê ji dest dayîn. Bi îtîrafa Mela Keftiyarî herin sekene Facebookê min, min ya belave kirî heger hûn gelek negerin. Û eger hûn bên û temaşa bikene eynî dîsa Se'dê Ehmed Pîre jî dibêjîtin, Newey Nûê dê denga li Dihokê jî înît, dê li Silêmaniyê jî înît, dê li Hewlêrê jî înît ji bo Perlemanê Kurdistanê. Tişta carekê binivêse. Ez dibêjim ez te mute kem baştir e. Ez dibêjim ez te mute kem baştir e. Vêca ma carekê binivêse bes e. Pîçekê rêzê li xwe bigire. Sed di sedê newey nûê yekem de bê înşallah. Pê nevêt, pê nevêt newey nûê yekem de bêt. Newey nûê dê ya êkê bît ser difna Mesûd Barzanî û Celal Talabaniyê gor be gor. Yê diz û gendel û xaîn. Tilaxul şaşê biden Tilaxul şaşê biden bê zehmet. Bes Barzanî bi tinê dengê xwe bi te te partî dê bîte ya êkê. Walla kanî wer ber bes Barzanî nê Barzanî hemî hemî 700 mirov tênînin 699 ji it bêaqil in êkê ew ji mala şêxê ha ez dibêjim. Êkê êkê aqil e pîçekê ew jî şema ji mal naderkevît. Şevê yê hişyar e projeyê nivistiye. Çavê hewa ma çi dikem? Hîn bi xêr bên ser çava bên. Ev hilbijartina bêt dê bîte karesatek bi ser serê binemala xaîna Barzanî û Talebanî de. Xwe mikyac kiribû, cilkê jinka jî nekiribûne ber xwe wextê hatî. Xwedê hema tu çi bêjî hema li ser wî têtin. Êdî kem caba min bide. Roj hat caba te çi bû kekê min walla min nedîtiye. Rojhat te çi nivêsî bo min nedît. Ka dubareke bi nivêse ve mala te ma dê çil dinyayê êt. Dubareke bi nivêse ve. Tu nabînî berês lewa kes ez gelek cara dinivêse. Ez dibînim çawa ez nabînim bes ez naxwînim. Ca bes binivêse mamo. Bira boçî tu me kî pêk ve navekin. Me kî rêkeke û ez rêkekim. Evê her re pirsiyarê ji me kî bike mamo ma dê bije min. Yê bête jora me bi xêr bit yê ne ê jî ser çava ne ê to her kesekî azad e û her êkê ser rêkekî û her êkê hizr û bîrekî hey û her êkê astekî hey û her êkê gotin û sohbet û axiftinekî hey. Me kî li ser rêka xwe û em jî ser rêka xwe. Û vê pirsiyarê jî ji min neken careka dî. Xal tu baş î selametî ez gelekî baş im bes tu sax bî selamet bî da em dîwan û koçkê panê jora dibêjî dibêjî mala Mehmîd Axa ye hema vêt ez silavî xira bikem û divêtin ez bi xêr hatina hemiya bikem mala ewe Xwedê ava ker xalkî vî tu xemêt me sivik key erê wala wala çavê te maçî dikem Xwedê te parêzît wey bavo çavê te maçî dikem Xwedê me hemiya parêzît serok Sibahî de çîte Barzan. Înşellah de çîte bin heft tebeqêt erdî serokê te. Rastî serokê te serok e. Sibahî de çîte Barzan. Hêsa ke ve te du ca nivêsa. Tu şerm nakey. Karê kiça kurt wê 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 miyot ke evê evê biçîkê dersoka sor serî. Miyot ke keça hozan van. Evê miyot ke bila qet nivêsana wî ez nebînim. Ay destê te xweş neweyne wê hey çawek hey çawem bila biçît wê dersoka sor stoyê Mesûdî bialînît û her êk ji layekî bikêşît. Erê wallah vêca werin da em behsê babetê xwe bikeyn û seredanê di vê binemala xaîn û diz berê xwe bidenê. 5 sal e serê 5 sal e Mesûd Barzanî ji me dizît bi rêka şerîka kar kurê wî ji me dizît bi rêka şerîka kompanya ya ya. Stêr Group, birazayê wî ji me dizît bi rêka kompanya Selahedîn Group û birazayê dî ji me dizît bi rêka korekê û kartê telefonê û telefonê û înternetê û evê tenê hemî yê xwîna miletê Kurd mêjin û dixwin û yekî ji vana jî nabêjîtin da hema em nanekê jî bideyne vî miletî. Bi rastî jî miletekî yanî miletekê nabît heta vê gavê yê bêdeng ba. Yanî bi rastî jî divêtin em baş û baş hizir bikeyn û bizanîn ku ev miletê yê ku ev e 33 sal e di bin vê zulm û zordariyê ve divêtin hişyar bibît, divêtin em pêk ve kar û xebatê bikeyn ji bo hindê gencê xwe, cihêlê xwe em hişyar bikeyn. Da ku biçine ser sindoqa dengdanê û dengê xwe nedene va xwêrî û şilatiya van serseriyê dîroka mileta van van vê gilêş û zibildanê dîrokê. Bi rastî jî eybeka mezin e û divêtin em hemî pêk ve kanî war pisyarekê 300 pisyara bike heke ez bînim kanî war. Fermo fermo. Demê em bînîn ku ev mirovê tenê hemî oho vêca malê ev e hêlin ez bax bim. Xalê Kîvî, Mane em jî neşeyin dengê xwe li Ewropa bideyn. Ne, ne em neşeyin dengê xwe li Ewropa deyn. Çunkî yêt iqlîmê û yêt ewê diyê yêt meclis muhafaza, yêt encûmenê parêzgehê em neşeyin bideyn. Silav ser çavêt min. Gelek bi xêr hatîn. Tu çi hizbî? Walla ez hizba Mîr Kovanî me. Hizba Berevan Umerî me. Ez hizba Barzan Berwarî me. Ez hizba serbixweyên Kurdistanê me, hizba çalakvanên bêyz. Kîj hizbî? Walla baba eve xweş pisyar bû şê Mîr Kovan. Silav û rêz serçava hatî. Kekê Ebdullah Doskî. Hîn hemî bi xêr hatin, serçava hatin. Bi rastî jî dema em temaşa bikeyîne Kurdistanê, Kurdistan bi hemî şêwazekî û bi hemî reng û rîbarekî ya lawaz dibît destê vê binemala diz û gendel da. Ne wela ne neweyn wê me ne bi Xwedê. Bes ez piştevan im. Ê piştevanî jî ne eyb e mamo û ne guneh e. Ê pa heger tu ma nedivê tu pişta layenekî bigirî ku do da tu bi şey binemala xaîna Barzanî û Talebanî nehêlî. Silav û rêz Luqman, serçava hatî. Belê Mam komenta bikere da pişeyî bax bî. E bila em dê bênekî xwe girîn jî da ku heval jî bên û da ku em bişeyn pitir li ser babetê xwe rawistîyeyn û da em bişeyn pitir xizmeta hewe bikeyn. Em dê bêhnekî komenta xwînin mafê wa jî ke çunkî piştî hingê sê saeta em dê ser babetê rawistîyeyn em komenta naxwînin. Mamosta Fêcarê kevin dê Emrîka hîmayeta hikmeta cedîd ket rast e mam erê wela. Er wela ku yek carî vê carê Emrîka û vê car ne Emrîka dê hikmayetê ketin Emrîka dê sistemê saroxî yê dîfaa saroxî detin ya esmanî ku drona Tirkî piştî ev hikmete piştî helbijartina ha piştî helbijartina Dê ev hikmete ya bêtin dê dîfaa esmanî wergirît, menzûmekê saroxî bo dîfaa esmanî û ev e karekî gelekî pîroz e ne dronê Tirka û ne dronê Îranê û ne teyarêt wan neşên bêne ser axa Kurdistanê û ev e dê karekî gelek û gelek yê mezin û pêşkêş bîtin. Ma heke newey nwê. Denga bînît ma dê dest helat kefte destê da pa dê çi ket pa ma ez dibêjim ne her dê partî kuro pa eve tu çi dibêjî mamo wellahî tu jî bi xwe jî nizanî çi bêjî pa ma hepa nê newey niwê ya têtin da deselatê wergirîtin gelek ciwan e gelek ciwan e erê bi xwedê mamo gelek ciwan e xwedê wekîle tila xwe şaşê biden babê min tila xwe şaşê biden dê kene 50,000 ez dişnî dest babetê kem. Te kitêba Mesûdî xandiye, tu xwe dike kitêba ma Mesûd aqil heye heta kitêbek hebît û heta êk çît kitêba wî bixwînît. Eger êk kitêba wî bixwînî dê tenê direwa gulê bît. Kere kitêba ya pismamê wî bixwîne. Ya Eyûb Barzanî bixwîne tu dê hindek hindek rastiya bînî. Eger ew jî pismamê wî ye bi serê te xwe êk ji sadê jî dijminkarî filan û bêvan nabeyna wan da nîne. Silav û rêz kekê Kurdish UK. Û dê Kurdish ema dê bo te bo sebir în me serî bila ez vê gavê maykê nedeme te. Bes hema dê te în me silal da ku hema sebra min jî bêt babo. Eve muzîk Kurdî. Kanê Kurdish? Daxwaza UK. Eve Kurdish muzîkat muzîka Kurd. Aa. Mîr Kovanê delal. Hada ez Mîr Kovanî jî bîn mesela. Kanê Mîr Kovan babo. Hada ez ko Mîr Kovan derket. De bila ka heta bêtin paş de wergirim min jî. Hîn bi xêr hatin serçava hatin beseke hîn her du jî hema bersiva min bidin û mayka xwe bigirin di çavê hewa maçî kin. Em jî çavê te maçî dikin. Xwedê ji te razî bît herê sax bî inşallah. Gelek xêr hatin. Gelek xêr hatin. Serçava hatin. Silav û rêz bo we hemiya. Kerem ke bersiva te çi bî heger bidim. Ez rastî bo dîvara derketim geleka yanî pê nexweş e rastiyekê tinê êke Kurd bêjtin. Min dît piştî hîngê gelek birayên me hêja bû min nivîsî tu zanî geleka dijatiya te kir got tu ne xelkê Zaxoyê tu vêrê gelek koment hatin ez berê xwe nadim komeda ez ê rastiyê bêjim heger ez bêjim sala 95 û 96ê li Gumêrka Brehîm Xelîl du Kurda du pêşmerga pê min girtibî û êk Ereb pê Heyzêranî deynadê wînê çi bêjin? Bêjûyîne bêjin direwa. Nêçîvan Ehmedî, Nêçîvan Ehmed wextî müdîrê Gumirka Brehîm Xelîl du pêşmergê Nêçîvan Ehmedî xelkê Duhokê pê min girtibîn çawa Sedam Hisênî dikir û êka Ereb pê Heyzeranî deynadê. Piştî min çiyayê Kurdistanê hemî têkvedayîn li gel Partî Demokratî Kurdistan du pêşmergê Nêçîvan Ehmed ya nabêjim pêşmerge çunkî navê pêşmergeyî navekî pîroz e duwaş wana pê min girtibî heydoyê Ereb pê Heyzeranî deynadê û guneha min zanê çî bî guneha min çunkî ez a êm xaric. Ew ê ku pastaportê wana bi keda min û keda babê min hatin destî da bi serbestî, ez a bi qeçaxiyê xaric. Ji ber hindê du pêşmerga ne pêşmerga, ez nabêjim pêşmerga, navê pêşmerga dîsa ve ez ê bêjim pîroz e, duwa pê min girtibî û êka Ereb pê darî deynadê. Ez zanî du Kurda pê min girê dabîn û êka Ereb pê darî deynadê. Kerem bikin. Ev e bo bersiva wan a, ev e bo bersiva wan a ew ê ku divên pitirê em bêjin. Pitirê em rastiya bêjin. Bêjim ev sohbeta babetê me ne ev sohbeta ye çavê te ma ji kem. Tu gelek xêratî guhê xwe nede va genc û cihêla babê min. Tu guhê xwe nede va genc û cihêla ser babetê rawestê. Babet çi ye ser rawestê. Hûn hemî pêk ve. Ne yek bi te vê dirkê mesela behsê hindek cihêlek dê bo wî bersivekê de dilînîne an jî dê êk çî tij babetê me derkevît me divê ser babetê xwe rawestîn da em van genc û cihêla hişyar keyn da ku em şên va genc û cihêla berê we bideyne hilbijartina ne em bên her gotinekê li wê re hebînîn êkê ji wê re hebînîn rastî jî em hosa dê bes wextê xwe ze'ê keyn û em çi mifayîş wextê xwe demê xwe nakeyn biborin. Lema jî min divêtin ez bijme heweyên hêja û bijme hewe hemiya birayên berêz. Ev rûke pêdiviye ser me hemiya. Ev xebata ka kîvî diket jî dê çêbît. İnşallah, inşallah. Devê em temaşa bikeyne vî xelkê yê ev rûke li Kurdistanê ev zilm û zordariye li ser milê wan pêdivî kesêt wekî me ye. Pêdiviye em nehê wellahî ev rûke Wellahî evroke telefonek bo min ji Duhokê ya hatî bi Xwedê û Quranê dibêjîtin eger eger hîn nebane li li Ewropa û hewe hosa ev hikmeta bêrewişt û bêqîmet û diz û talancî şermizar nekiriba willa we billa we tille da jinkêt me kiçêt me ji malêt me derê xino ber û willa we billa we tille rast bêjin. Tila xwe şaşê bidin bab û bira. Tila xwe şaşê bidin. Hîn berê xwe bidenê evrûke. Yanî min sehkirê min gotî Mela Bextiyar mirovekî gelekî biaqil e. Û min gotî Se'dê Ehmed Pîre ew kiloxê serî pê ve hema çit serî nîne. Belê wisa diyar bû pîçek hat vê re pişta guhê wî pîçeka aqliyê tê de hey. Evrûke gotî dê neweyên wê gelek dengal Duhokê û Zaxo Hewlêrê û Silêmaniyê înî din. Mela Bextiyar jî min digotî bi rastî min digotî hema ew serê wî hema yê spî boy çi aqil heta vê gavê bi xwe negirtiye çunkî et hilbijartinê dîr yê berî vê gavê de gotî eger yekêtî yek kursî ji bênê her deselat li destê me de debî. Bes vê carê. Ew bêaqil bû wek gotî ha çunkî ev ne axaftineka mirovê diplomasî ye, mirovê siyasî ye, mirovê akademî ye, mirovê zana ye, mirovê aqil e, mirovê jîr e, mirovê demokratiyetê piçekê bawerî hebît van gotinê bêqîmet naket. Belê Mela Bextiyar ev care misehkirê pîçeka aqlê wî hat vêra eniya wî jî da diyar bû gotî ji ber vê xeletiyê partî û yekêtî newey niwê dê denga înîtin. Wala rast bêjî. Wala min gotî gelekî bêaqil e bes ew jî piçekê bi aqil ketî. Wala we bille we tala yekêtî zanîtin û bi rastî jî û Xwedê wekîl e vê carê hemî hindî tu tiştekî têk vedey werbigirî û bigirî tu dê bînî ku hemî pêk ve wê piştevaniyê dikin wê tiştî bo te selmînin ku vê carê newey niwê dê denga zêde ênîn û newey niwê dê bîte hizba êkê li Kurdistanê û ev e karekî pîroz e bi rastî û ez gelekî bawer im em divê vê carê pêk ve kar û xizmetê bikin ji bo hindê ku em dengê xwe kom bikin û bo newey dema bes nedeyne partî û yekêtî. Ê heke tu nedeye partî û yekêtî diçî deye newey nûê. Bêje hema çê nabît em bêjin newey nûê jî bi rastî bes hema ez neşê me xwe. Hindî hind hemaseta bo min çêbûye hindî hind ez ê germ im ku vê carê partî û yekêtî namînin dê wel erdî deyn walla we billa we tilla dê ku dê we çavê derêxîn walla we billa we tilla dê wel wekeyn ku ew bi heyata bavê xwe jî ne êne ser hikmê. Walla we billa we tilla. Kamizê koçkê dê dê Xwedê me du sê car min gazî kir nehat. Bes neaxivin hişyar bin wextê ew tê çênavît kes axiftinê seqet bêjtê. Walla we billa we tilla vê carê ne partî dibine serokê perlemanî ne dibine serokê hikmetê ne dibine serokê herêmê ne partî yekêtî be bi caşê 66 ê ve û bi caşê 75 û 31 av ve. Walla we billa we tilla ha ez û Hecî Kovan dê destê xwe girîn û bêje hema dê tilîliya rahêlî ber sîngê Met'em Bacilûr nîne wê kolanê hema dê ji kolanê çîne nav sîkê ji wê dê çîne ber derokê Met'em Bacilûr û ev genco cihêle dê em bi xwe rismal gel me girin û vêca dê keyfê keyn û vêca dê yê me bêjî dê hewza tila xwe keyne nav çavan re gewat dibijîne tu wextekî xulamê van bê rewişta bûy. Îslamî kî ne Îslamî? Îslamî hemî nokerê dewletên dewr û ber bavê min. Îslamî hizb ya Îslamî bît ne bisurmanetî ye. Em hemî bisurman în kurê deyk û bavê hecî ne. Bes naçê bît tu bisurman bî tu bî hizbeka Îslamî. Hemî bo deselatê ye ne bo tiştekî li çavê min. Ev ne axiftineke ku dijî hîç layenekî an an grûpekî an jî hema vêca şinîka êk bo min min bi xwe bike te mizle ne ez wê qebîl nakim. Bes hema tu hizbî bî Ema tu îslamî bî, çêna bî tu bisurman bî tu biye hizbek. Xalkî vî partî dê 14 kursî ka înît û yekêtî dê heft kursî ka în. Xwedê gelek in walla baba tu yê puştdanî Xwedê wekîl e. Xwedê wekîl e tu yê puştdanî tu hinde kursî ka bide 21 kursî te ji me vekirin mamo. Walla we billa we tilla illah ew bendekî hey ew dibêjin mîn eyne leke hada illah ew bende li ser binemala Barzanî û Talebaniyê caşê yê Tirk û Ereb û Farisa bi kar bînîn û beyne ber wa îmara bêjinê were. Şimdi ez şêm pısyarekê bikim, ez şêm pısyarekê bidim. Ew ê zanko, ew ê zanko Emrîkî ê Duhokê tu şê bûn bêjê çend kur û kiçên feqîr û jara an ên şehîdên feqîr û jara tu wê zankoyê de derçûn. Hiç kes, hiç nîne kurê feqîr û jara. Ema ew kurê feqîr û jara qebûl nake. Ev ye bersiva me, ev ye bersiva me. Gava ku me xizmet li gel vê partiyê kir, me bo Kurd û Kurdistanê kir. Me ne îro ke bo hespê bi 100 hezara kir, bo seyarê bi 200 hezara kir, bi 200 milyona bo xwe sefrê pê bikin. Keç û kurê wana zankoyê ciwan de bixwînin li Emrîka û Îngilîtere û Brîtanya û li vêrê vêrê ji sedê dehê bînin, di zankoya Emrîkî Duhokê de ji sedê not û nehê bînin. Û kurek ê şehîdî, keçek ê şehîdî tê de neheyî ê feqîr û jar e. Waye. Ev ye bersiva me. Îro ke yanî subehî ew ê zankoya Emrîkî de derketîn dê hukmî min û biçûkên min kir çunkî Engilîziyê baş dizanitin. Rast e, rast e. Na na ve kiçit kiç û kurêt feqîr û jara nînin hemî kiç û kurêt kê ne yêt wezîran e, yêt mala Barzan in, yêt van berpirsan e, yêt mesulêt leqan e, van axiftina çil me wez'ê dihête gorîn. Ê te carekê nivîsa, dê bû 16 car nivîsî ma. Saad ibn Ebî Weqas. Ma te carekê nivêsa ma dê boçî 16 car nivêsî carekê nivêsa ma dê bo şaşê heviyê girî wela eyb e. Yani te carekê nivêsa bes e dê xwînîn. Yê neviya xwînî jî hema dişte geriyê din. Ma dê bo 16 cara axiftinekê nivêsî. Her kesekê newey nûê an jî keça hozanvan an jî roj her kesekê 10 cara tiştekî binivêsî yekser miyot ken. Min got da bînî ma carekê tu binivîsî dê bînim ma ma îla ez îla ez bersivê bidem. Arîn jî 16 daxilî zankoyê. Belê Arîn 16 salî bû daxilî zankoyê bû. Ev bila manê zanko ew ye babê wî bo wî lawa şol kirî. Belê berê xwe bidenê. Yani werin vê dirkê berê xwe bidenê min vê me genc û cihêlê xwe. Berê xwe bidenê. Deyka te bê ratibe babê te bê ratibe. Deyk û babê te tu yê mezin kirî, tu yê xudan kirî, sakê evro ket bin sîbera van diz û gendel û xaîna ve ne deyk û babê te vê zivistana sar birmîlekê gazê ev xwêrî û serseriye denê ne maaşekî denê ne vê germê avê berdem bo xelkî û avê denê û ne kar û xizmetê bo vî xelkî dikin û ne maaşa den û ne xizmetguzariyê bo vî xelkî dikin hemî risumat û bac û gumrk û filan û bêvana dê cemînin û dê kom ken û dê ben kes dizanît ev pare kî veçît. Nezanî hemî jî çîte mala Barzan û ev bine mala diz û xaîn û çete û cerdeçî vî parê ben û dizin û kes nabînê û kes xêrê jê nabînê. Vêtin tu vê carê tola xwe vekey. Divêtin tu vê carê biçiye ser sandoqa dengdanê wekî gencek bêjî ev e welatê min e û vê carê dengê te nayê te dizîn. Berî vê gavê heke Kurdistanê hemiyê dengê xwe daba partî û yekêtî ay bibore dabaye opozisyonekê wê opozisyonê dengê dirist netîna. Belê vê carê boçî çimkî sindoqên sextekariyê komisyona hilbijartina û çavdêriya sindoqên dengdanê komisyona binemala Barzanî û Talebanî dikir. Belê vê carê komisyona hilbijartinê binemala Barzanî û Talebanî expire kir, bê şer'iyet kir. Lewma ev e cara êkê ye. Cara sakê du axiftina bo hev bêjim. û ya siyê jî di weke me armanc. Ya êkê yekemîn care ku komisyona hilbijartinê yê Herêma Kurdistanê ne ne komisyona partî û yekêtiye. Yekemîn care vê tu têbgehî û yekemîn care komisyona hilbijartinê vê carê Iraq Iraq dê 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 prêvebet û çavdêriya sindoqên dengan ket. Ya duwê berê xwe bidenê. Ya duwê yekemîn care dinya hemî ya Misir li ser hilbijartina û divêt hilbijartin wextê xwe da bêne kirin. Ev e yekemîn care dewlet Amerîka, Brîtanya, Almanya, Fransa, Holanda, Swêd ev ê hemî dibêjin divêtin hilbijartin li Herêma Kurdistanê bêne kirin boçî çunkî evana karekê yê gelekî pêşçaf yê hey pêşerojê da. Ez ê paşê wê jî bawer bikim. Kanê armanca pêkînana hikmetê û armanca pêkînana yekey heftê û yekey heştê ka çi ye? Ya siyê min divêt bawer bêjim. Vê carê çunkî komisyona hilbijartina ne ya partî û yekêtiye ya Bexda ye dengê te nayê te dizîn. Tu dengê xwe biçî bidey hindî rêje zêdetir lê bit dê dengê partî û yekêtî jî kêmtir lê ye. Lewma jî divêtin tu biçî tola xwe vekey dengê te nayê te dizîn willa we billa we tilla. Ez işim tiştekî ser Zaxo bijim taybet gelkî giring e. Kerem. Niqaba kevin we dîtibî niqaba kevin Zaxo. Ew cihê ku aşê befrê lê. Ama silo berwarî. Er ew cihê aşê befrê lê. Belê. Niqaba kevin. Li wêrê cokeke bi xwe serî serê Zaxo têtin heta çi ser xabîrî sedkinitin. Ew coke pîs bî serî ew coke ji serî pîs bî heta bigihe ser xabîrî. Ew kesê ku hatî tinê ser cisî bi rex aşê befrî ve cisê çêkirî û li wê dirê bo xwe dikan ava kirîn serî heta binî. Neçiya wê cokê hemiyê paqij bikit ser bikit çîmento û ser ve xaniya çêkit wan xaniya bidit bi kirê û harîkariya biçkêt şehîda bikit harîkariya feqîrêt bêkesên hejarên Zaxo bikitin. Belê çünkî bes amaca wî. Kara wî feyda wî di hindê de bî wan çar dikana li wêrê çêkit her heyt bêt kiryayê wergirit. Bila xelkê Zaxo bizanit kî kî bo wana baş e kî xirab e. Kî bitin ez ne dijî çu partiyan im birayê Hîva bi Xwedê ez ne dijî çu partiyan im bes ez li pişta miletê xwe yê mezlûmê Zaxo me, ê Duhokê me, ê Hewlêrê me, ê Silêmaniyê me, Kurd e, xebatê kirî boçî heqê xebata xwe nawegiritin. Îro ke heke Kurdistan azad bî bitin bi xizmeta gelek şehîda gelek xebata wa bîya. Ne tenê bi xizmeta du kesa bîya. Bila spas bo te çavê te maçî dikem destê te xweş bim gotina te 100% rast e. Ev e dibêjîtin boçî wextê boçî me miyot ken demê yek behsê partî diket. Ne ne bes bêrêziyê neken kes hewe miyot naket. Hîvî dikem ku bêrêziyê neken û çavê te maçî dikem kekê minî hêja. Kekê Kurdîş yokey. Tu berê xwe bideyê dîsa jî min divê dibêjime te her pênc sala carekê partî, deselata partî bi taybet jî binemala xaîna Barzanî dê êne di nav miletî de Duhokê, li Zaxo, li Amêdiyê, li Akirê û li vê minteqê hemiyê dê geriyên belê pênc sala ev e serê pênc salan e ji sala 2018 û heta evroke binemala Barzanî ya ji me dizît ya me birît xwîtê eyalê me hemî bir û tuzekê Jiyana me têk da, hîç xizmetguzarî nînin. Eqdê tu li gel dijminê ma û nexta me difiroşin yek dînarê nadene me û şnîka vê gavê hilbijartin nêzîk bûn şnîka wekî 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 mişka yê ji kuna wextê tu avê naberde ser kun mişkê bêja êk di vêrê derkevî têk wê re derkevî têk wê re evro ke Mesûd e dihî Mesrûr bo sibahî nêçîre duz be hişyar zêbariye paşê ew Ev ê pirça xwe reş ket navî çi ye Fazil Mutî Mutnî Fazil Mutnî ye tu çi dibêjî yanî ev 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 kareyê dirist e an xiyanet e? Yekê Kurdîş ev pisyare Mam TV eva hemo hemo hemî hemî layekê ve eva hîlekirina li miletî û eva xwe vedizîna ji miletî û eva serdabirina xelkî ye. Bes ez mizgîniyê dideme te û sedê sed jî dibêjime te ev cara xelkê me yê hişyar e, ev cara miletê me yê hişyar e. Bawer ji van fîrewna û ji van diza nakin. Bawer ne ji çi Fazil Mutnî û ne çi ji Nêçîrvan Barzanî û ne çi kesekê wekî wan a bawer êdî jê nakin. Çimku bi çavê xwe hemî tiştek dît. Birs dît, tirs dît, şer dîtin, xelk da kuştin, xelk da birsîkirin. Yanî tu sankî ev van genc û law neman Kurdistanê de. Êdî xelkî bawerî bi vana nema. Yê keftîne deravekê berteng de yê mal mal vê re çin yê hêviya ji xelkê dikin. Da ku ev cara derewê xwe xelkî ser de bine ve bes hemî xelk wekî me dîtî ha berî çend roja li Zaxo, li Akrê û li Amêdiyê pêşwaziya ku li wana hatiye kirin çav salê berî nûke de geleka lawaz bû ku xelkî ev jî nîşana hinde ye ku xelkî êdî bawerî bi wana nema ku xelkî êdî ew ewana nabînin wekû serokê xwe, wekû xudanê xwe, wekû rêberê xwe. Boçî û nabînin wekê çunku xedr li gelek li vî miletî kir û ev milete gelek bêserûber kir bi hemî nahiyekê ve. Tu bigire ji nahiya ya edaletê ve, tu bigire ji nahiya tayînkirinê ve, tu bigire ji nahiya xizmetguzariyê tu wekû av û kereb û gaz û her tiştekê ve tu sankî ev milete Hosa perîşan kir, hosa hosa miîs kir ku êdî miletî nevêt heman newana bibînin û nev nav çavêt wana bibînin. Ez bêjime te sed ji sedê. Ev milete çar salê diyên birsê û çar salê diyên zulmê qebîl nake te ve. Ev milete êdî nevêt nav çavêt wana evê di xezebî bibîn te ve. Ev milete hişyar bû, ev miletî bi xwe kesek dît da berî xwe, kesekê xudan zemîr û xudan wijdan û ku bi dî êş û azarê di vî miletî bête ve ku ew jî Berê Şahsuwar Ebdulwahid e xwe daye ber êş û azarê di vî miletî. Hêviya min jî ew e dê bi ser kevît û û bi quweta Xwedê serkeftin sedê sed e jî. Bes ev ê tenê bila baş zanin miletî ji bîrî nekiriye ev ev zulma van a kirî ku ev milete dê dê wan rapêçî dadgehê ket û dê dê lêpêçînê digel wan a kiteve ku hindî serê derzîkê jî ev xedira ev a van a li vî xelkî kirî belaş naçît. Înşeallah dê ev ev xelkê hemî Ew ê ne hişyar bûn jî heta nû keşfgahê paş dê hişyar bin ev e û dengê xwe nadin ev van herdu desthilata, van herdu fîrewna, van herdu mel'ûna. Dê dengê xwe dene Şahsuwar Ebdulwahid da mafê wana ji Bexda û li navxweyî û ser astê herêmî û nîvdewletî jî bi wana bi dest bîn teve. Çavê we jî maçî dikem û heger şebeka min gelek a nexweş e. Ez niza dengê min safî hatiye an ne. Belê belê spas û rêz hema tu yê xweş bî şebeke nekêşe ye. Gotinê te yê xweş hew bes in. Silav û rêzê min ê teyn bo te û hêvî dikem ku hîn hemî baş guhdariya van gotina bikin vê carê tezwîr nayête kirin hevalê têja. Walla we billa we tille vê carê tezwîr nayête kirin vê carê sextekarî ji dayê binemala xaîna Barzanî û Talebanî nayêne kirin. Vê carê dengê te nayête dizîn. Yanî heger hîn hizrê xwe bikin ha ev e Hecî Kovan yê di jorê de û vê carê vê gavê dûrawiyek û baxivîtin. Di sala 2021 ez û Hecî Kovan ser maykê lêk ketîn sera hindê min digot bila xelkî te ser sindoqên dengdanê wî digotî bila neçine ser sindoqên dengdanê û ew ne ez gel wî bûm ne ew gel min dabû. Belê vê carê çunkî ew jî dizanît û vê carê ez jî dizanim sindoqên dengdanê ev rûke yê hilbijartina yê ne destê partî û yekêtî dane ku sextekariyê lê bikin û ev e karekê gelekê pîroz e. Û di vî karê pîroz de em dê bi ser kevîn dengê te nayête dizîn. Dîsa jî eger ez vê pisyarê arasteyê Mîr Kovanî bikim, bêjimê Mîr Kovan 4 sala, 5 sala ji sala 98 û heta vê gavê ev e serê 25 sala ye hilbijartin têne kirine û ev hilbijartin ji bilî em behsê 92 heta şerê birakujî û wê xedr û xiyanetê nakeyin. Belê ji serê van 25 sala her 4 sala, 5 sala carekê binemala xaîna Barzanî carekê têne nav mintaqa Badîna da. Ew jî ji bo xapandina me da ku gencê me, cihêlê me pirêka axayên bêqîmet, axayên bêqîmet û melayên bêqîmet ev ê mînbera Xwedê têlin û ew axayên ku cahşên Saddamî û Be'siya bûn pirêka wan para denê ku xelkê xwe qane ken. Tu çi dibêjî bo vê carê Mîr Kovan? بله رز و احترام بۆ هەوا هەمیەت هێژا و بۆ هەمی هەواڵە تەلەفۆن جۆرێ بدەن. دەست خۆشی لێ یعنی شاشێ بدەن دا بارەبتر هەواڵە مە ببین و بارەبتر جهت هەواڵاش بەر ئیبلاغا زۆر سەرمەتن حقیقەتەن کو ناهێلن ئاخفنا حەقیب دەرکەبت. بالنسبة في بنمال حقيقة هي معروف يعني قابط تنقاط بتن أنجيبو انتخابات ديتن ساكن يعني ملت ما چند بی قیمت راسته هر عشیرته که رئیسه که هی و هر گنده که مختاره که هی بس دائما دی ساکنه دی وا کشنه دخو بس چه فقیر و جارا. هکو انسان بتا سروکه کان بتا مازنک دی جارو مارا يعني پش مسئولت خجرا دی ساکت توازن ملتی کانه چه آزار دایه چه نخوشی دایه. چونکو مسعود بارزانی مجارek الفيانا جی مگوت من گل جای الگل خفتی بس مجار اخیره مگوت يعني تو از ایلاو زانی اوی گوت من يعني شمی دل دل خوشی گوت. گوت چه دستی مدانینه يعني او وضعی خری زان دیجا کو به نقله هاتیا دهوکه و هاتیا زاخو خاصة أمريكا أو حدث دهوكي تشبو القاعة كو گەلە پیرەمێرت ڕابوون حتی پیرەمێرێکی گوتێ نه ئەس دێ ئاخڤم یعنی ئاخناوی ژیا ڕاستاندی و ئاخفتی و گوتیێ ڤا مەسئولا یعنی ملت ولی کری و حتی بحثی ناوهنده مەسئولا ژی اینا کو ئەڤا پارتی ئێخست و و پیچ کرد و و بحثی چەلەکڤانە ژی هاتە کرن کو چەلەکڤان ئەو تشتی درست یعنی تاخبن هەمێ ڕاستە چونکو ئەڤا ئەف مەسئولت پارتی اینا یا سر دهوک زاخو يعني حقیقت وضع درسته. مسعود بارزانی قلت يعني من أبا نتظاني حقيقة دائما تهرب الكتن أكيد يا معروفة كتيبة سماويش دكو دائما ملأ أنكو وزير ملاق وبالدوماندور ناهلن چبزانت بس نا أو نا مبررة کو خودی ایکی معظم کتن و پشتینگه او قدر خونه گرتن و قدر ملت خونه گرتن. ویجا اوه خودی معظم کتن و پشتینگه او خو خوشتینتن و ملت خوشتینتن و هند آغاواتا بینتن و هما بجت وضع درسته و چند دفتره که بوا صرف کتن و ویزت واجی جوازت واجی طلب کنو بو شنگلا شنگن لیب دتن و همی قبب عيال بين خارج عذاب واغا بين اخلنا خذ طبعا من السنت خارج دهيجي بقول از دفاع هيك كينا كم نشيت ما ونشيت بياني ونشيت كسي كو هر ايكي بيتن پاوه توا از دفاع ناكم چونكو او رجا بلال بلا هميا بابتن و آغای دهوكي خراو ما قيلو ما زنا خدانت. Panzîxana û xudanên misatiha û xudanên îmara wergirtîn û xudanên filan û bêvana. Ev hemî ev te ku xeber gotine deyk û xîşkên me hemî çalakvana keş rojekî şeve eciz nebûye. Bi cihê ku bigevê girasê pîra êkî şeve jî bire bire esmana hiç ez xwe dîfaê ji kesê nakem çunku ev e ne ew roja ku dîfaê ji zalima bikin vêtin hîn jî xwe bidene li gel miletê ku xwe nedene li miletê dê sum'eta we vê nexlê kevitin. Çunku wezê Emerîkî ku Emerîk tedexila Emerîkî jî li gel va întîxabata gel hatina Mesûd Barzanî jî taban Emerîke xirê dîaz kirîn. Taban ji vê rexîve Mezlûm Ebdî mühendis Berêz Mezlûm Ebdî siyasetmedarê Kurd ê Kobanî taban menteqa Kurdistana Rojava jî ev e hemî pêkvegirêdane dûmandorê hudûdê Iraqê û heta tête Kurdistanê ku wez'ê me bi xwe yê daxilî. Mesela Mezlûm Ebdî jî wiha talaba kirî ku ji Amerîkayê ya gotiye hîn di piştevanên me ne ya gotiye e em piştevanên heway ne bes hîn jî Bêtin bo me hende tişta bikin ku otonomî an ku îdara zatî yanî harîkarên me bin dê em jî piştevanê Emerîke bîn ku hezar cindiyê li wêrê gel manî zê ev sê hezarê hatîn jî 2500 Emerîkî jî êd mewcûd in gel Urdunê jî teaheda wergirtî ku gel wa Daişa hemiya bi derê xin û pêk ve kar ken ku hemî piştevan bin gel hemî quwatêt ecnebî bi derê xin. Quwatêt ecnebî kî ne? Ew evê ser Îranê ve û evê ser Rûsî ve ewa hemiya ku bi derê xin û çend emîrekê wekî Mihemed Colanî ku Tenzîmê Qaîdeyê kevin ew lazim bête girtin û gelek mesûlê ser Îranê ve jî ev e hemî vêt bêne tasfiyekirin. Ema bi zivirine Kurdistanê, Kurdistanê jî taban Amerîkayê gotiye Kurdistanê jî yê gotiye qiyada Kurdî yê gotiye ku hîn dê pêşmergehî kene êk nekene êk Em piştevanê we nakin û diçine ser Bexda ve. Tiştê diyê digotînê hîn dê xizû'ê kem bo Bexda. Xizû' bo Bexda çi ye? Hindî ev gumirkene, ev metarane hemî ve diçine ser Bexda ve ku ebeden Mesûd Barzanî her vê neqilê edna xeletî biketin Ya wî tê çû wekî Sedamî her ku çawa çû et Kuwêtê de gotê derkeve vêca vêtin bêtin îtîzarê ji vî miletî biketin gel mazinê di Duhokê û li gel mazinê di Kurdistanê vêti îtîzarê ji vî miletî bikin ku hewa xiyanet geleka li vî miletî kirî pêk ve çunku ew mazinê Duhokê ew jî şirîkê di vê qiyadê ne ku ev zilme tête kirin û tedayî li vî miletê me tête kirin her êkê bes tiştek modêleka niya derketî Taban dihî civatek ez navê gundî nabêjim. Çunku wek ez bêjim ji ez neş ez me ji ber mala Barzana dana ku heta ez ji gundekî bitirsim. Bes bo heqî vê bête gotin. Taban civateka yanî hindek gund yê tirabûn ku ez ez dê nî civateka nî çêkeyn ku em êş û Elem û nexweşî û şepirziya miletê xwe diyar ken yê di gundiyê xwe ku di va zorofa de em dê diyar kin ka çi heye em dê bi we kein. Bes exîrê axiftina şemiya ku henektir ya bi telîq ya ya bi kenî ku em yê serxebat û ser rêbaza Binemalê. Ba ku te her te yanî te her sifir kir. Mena û gelî genca yê ji hejdê ve. Gelî Zaxoya, gelî Duhokya, gelî miletê me yê hêja û berketî. Ebeden ne guhê xwe bide muxtarê gundê xwe, ne guhê xwe bide meleyê gundê xwe, ne guhê xwe bide axayê xwe. Sehkê te dî çawa telîqê tu mirçûmaçê tu gel Mesûd Barzanî û te av nîne. Axay jî sipilêta xwe hey, ava xwe paqija ya miqetar. Miqetar Duhokê jî bi xwedê ya Duhokê jî venaxwin. Ya Tirkî vedixwin û ya tazî û ser difina te. Êcis nebe, ev heqîqet e. Bêje tu ew feqîr, tu yê 18 salî, tu guhê xwe nedê. Nebêje, çunku Xwedê Teala jî sekê la ta'ete La ta'ate li mexluqin fi ma'siyetil xaliq. La ta'ate fi yani la ta'ate li mexluqin fi ma'siyetil xaliq. Her êkê itaata însanekî bike ser zulm û zordariyê ew bêwijdan e, munafiq e, yani zendîq e û gelek tiştê dîn e û ew ne kurd e, ne wijdan e, ne zemîr e. Çunku Bila mirov ne berê xwe de tê ji xwe. Heko ez berê xwe deme ji xwe, ez vê gavê mala xwe bi derê xim, ew erdê ez lê riştî û ew qenepe û ew mehfîrka bin pê min, ez. Ne ku ez bo medhe bêjim, ne ku ez mala xwe derêxim û ne ku carekê jî ev e ji 2012 ku min carekê zadê xwe, leyfê xwe, mala xwe derê xizbitin illa îk carekê ji xeletî ve taswîrek hatite xarê hîç mutleqen ez naderêxim ji ber çinku ez ne muhtac im ku ku ez bêm xeber bêne deyk û xişkên min û bêne kiçêt min û mala min û ecdadê min û û mala min a rêzdar û kurdperwer û namde bes ille çinku em zemîr û wijdanî me divêtin edala îctîmaî hebit miletê me, miletê me pêk ve em bijîn û bimirîn ne ku em yanî hindek bine ebd û hindek bine yanî taxût û û diktator ser serê me û enter. Her gundekî partî ya çi lê kirî menteqa Silêmaniyê eynen êketî ya wekirî bes partî eve hemî eve planê wê ye. Her gundekî du mal êkî şiwa Îmad Efendî û her gundekî du mal û her eşîretekî çend mal yêtkirîne li gel xwe împerator û fatihe. Hecî hêtekê ew êkê dibêjît heqê Xwedê ez pêşmerge me, matorê me yê avê yê sotî min pare nînin ez çê bikem, çawa dê dengê xwe deme partî û mala Barzan. Ê tu berê xwe bidê miletê çilê hatî û miletê çawa ne. Rast e, rast e. Ma ne ku em bêjin bo ez qurban, em bêjin me te em ne muhtacîn, bes em êcizîn çunku em heş welatê xwe dikeyn, heş erdê xwe dikeyn, em berhindê tên hê, wellahî min rebûa hê û ez girtiyem falê hê geriya min Vê gavê ez yê nisax bes ez têm taxivim fî sebîl ku miletê me bi qelemê xwe ez însanekî siyasetmedar însanek yê îmam û xetîb ez ê têm vê zehmetê eyalê xwe wella we tulla şivê dî ez du saet û nîvayê nivistîm Qur'ana Kerîm bes ser hindê ra jî çunku em ê azarê miletê xwe zanîn êciziyên miletê xwe zanîn ber hindê em tên va bîrawetînîn Fezekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minîn em ê bîrawetînîn ku hinek ne milê xwe bidene milê zalima û biçine cehenemê her dinyayê jî şermizar bin û li axiretê jî şermizar bin me bin pêk ve em destê xwe bikene têk de şêş 18 saliyê ne guhê xwe ne nede kesê û we zemîr û wijdanê xwe helal ke aza ke ka çawa Xwedê tu helal kirî û dey ku babê te helal kirîn û zelal kirîn û hîn aza ne, eynen wisa yê aza be, Xwedê tu yê bilind kirî, yê ezîz nefs kirî, evê te ezî, evê ezzet nefsa te têxitin û têxte bin dersûka xwe, pêlava xwe, lazim tu ewî nefî key, blok key di heyata xwe de, me'na bi çi şikil be, bo te heram e. Bi cavê tu wekî mistefîd, wekî Îmadeddînê evê Çi dayma tê te çi wî erdê vê ebdî şûlê kuştî. Heqîqeten û sedê tu wekî wî her gundekî du mal û her eşîretekî çend yanî çend malekin û axa jî riştiye ez benî serî şingina wî ya lêw parê wî koçk û dîwana û dewat û heyflêt wa û keyf û xweşît wa û gehdêt wa jî heta 34 feqîrekê eşîretê jî biçite ber dergehê wa nahêlim çite dev jî û Wekû bije dev jî dê pisat pisyara te çi şol heye tewsiye hebî cejn dibîstê ê ti îctîmaî de. Îctîmaa çi? Îctîmaa qumarê ye ya meşrûbî ye û îctîmaa filan û bêvan. Ya muhîm axir axir tişt ez bêjim. Xoş Mîrkovan. Spas pisman bila hindek gotinê te bimînim bo berê pisyareka min ya girîng ke hey bo te. û çavê hewe maçî dikem pismamê ezîz tila xwe ji şaşê bidem bavê min. Saetek borî berê xwe bidin nêzîkî 300 kesayî Rêz û silav kekî. 100,000. Bê zehmet tila xwe ji şaşê bidin. Mêvan gîzî min minet te nema îmad hat tu bi xêr bişî bira. Tu kengî hatî tu bi kengî çû tu bi xêr bişî îmadê hatî Xwedê min xwe Rêz û silav kekî. Ev ê de tila xwe ji şorê bidem bavê min. Rastî hevalê ezîz. Maykêt xwe bigirin bê zehmet. Em dê ew dê deme hewe hemiya ew kurê pêşmerge gotî min matorê min yê sotî îmad û mêhvangîzî ew îmad reşaveyî mêhvangîzî ya gotî bila reqemê xwe bo me firêket em dê bo wî matorê wî çêkein dê bo te para firêket. Vêca reqemê xwe bide îmadî ev ê ser şaşê vê gavê ser maykê û mêhvangîzî jê li wêrê reqemê xwe bo firêke hê dibê tu ed bît mêhvangîzî. Ew her dok dê bo te matorê te çêken û çend mesref lê çît ew dê den. Ev ê ev ê axiftinê ji wî wergirin. Çavê hewe maçî dikem. Sekê ez dê komenta girim. Ez dê komenta girim. Heta hîn nekene 100,000. Comment navebin çunkî bawer ji Xwedê bikin hêriş têne ser me û hêriş wisa têne ser me yanî her gaveka êk carê ev lap ev TikTokê min ji nav çû sot yanî kadê heta êkê dî vedikeyin û ştîka el follow up gerîn û ştîka bên kadê şên çend cara live a vekeyin heta carekê berdewam vêca kevîne ser sikey ve. Vêca hej vê gavê birayên berêz pêk ve tilaxul şaşê bidin wî 300 kesê corê da. 300 kes pêk ve hema herêk we 300 cara tilaxul şaşê bidin. Herêk we 3000 ca tilaxul şaşê bidin. Ma dê bîte çi? Pêk ve tilaxul şaşê bidin jor jora heweye û me jî bo heweye û kar û kiryarêt me jî bo hewe ne û em jî hatîn xizmeta hewe dikeyn. Ma em kî ne, hûn kî ne? Em pêk ve dê xizmeta vî xelkî keyn, vî gencî keyn, vî cihêlî keyn da em ji bin vê zilm û zordariyê derbêxîn, hûn jî hema tila xwe şaşê bikin. Hûn her betal in. Em nabêjin hewe dua bo deyk û bavê me bikin. Na wallah hema be tila xwe şaşê bidin. Tila xwe şaşê bidin bavê min. Pêk ve tila xwe şaşê bidin bikene 100000 a berê xwe bide. Ha a ve bo ne satê hezarek ma. Çi lê hat? Yani her gaveka hema hî pêk ve wisa carekê bikin di 100000 a avê nevêrê. Pêk ve tila xwe şaşê bidin birayê berêz. Ha ev 100000ê me hat û û û dê borî jî. Û pêk ve a wisa berdewam tila xwe şaşê bidin da aktîvê jorê bilind bibîtin. Û hindek cara jî wisa gula bo xalê xwe firêkin da aktîvê jora wî bilind bibîtin da ez biçim fitir xizmeta hewe kem. Çavê hewe maçî dikem hîn hêja ne, hîn rêzdar in. Tila xwe berdewam şaşê bidin çavê çavê min, riha min, bavê min, birayê min. Bawer ji Xwedê bikin ev jore ya bûye çiq lê çavê dijminan. Bawer ji Xwedê bikin ev jore vê gavê li Duhokê, li Hewlêrê, Silêmaniyê, li Zaxo, li hemî gunda her cihekê înternet lê hey ev jore ya kar diket û ya xizmetê diket û xelkê guhê xwe dide te hewe. Û em narawestîn heta hilbijartinê di vê carê dest pê neken û vê carê di karekê wisa keyn walla bike 200 hezar bike 500 hezar şivê dî nêzîkî 500 hezar bû serkê ev rûke nevêrî reqemê xwe belav ket. Ez şêm ez şêm tiştekî severê bû te bêjim berê xwe bidî bi Engilîzî tu şê komedekê bo TikTokê bihinêrê bes bi Engilîzî tu bêjê heker min bêrêzî nekiribitin çend şikayet bom bên çênabi tu TikTokên bigirê çunkî du sê hesabê min hatin girtinê eva tirêt êk şevê da ya Şerîf 21 41 şikayet bom hatin heft şiwana Kurd bîn. Min siyaset li ser Kurda dikir dijî Tirka û Azeriya heft Kurda şikayet li nav Azerî û Tirka dal min kir. Belê belê bila ew xweş ew diye bila spasiya te dikem çavê te maçî dikem. Kekê min ê Egîd dengê min tê te te kekê Egîd Egîd 88 Egîd mayka xwe veke babo bira ay babo pas simbêl ve lawim ay babo pas simbêl ve lawim kekê Egîd mayka xwe veke eger dengê min bê te te Kekê Egîdê delal ka da ez te maykê vekim. Walla Egîd mayka te venabît heçko tu jê nivistî wekî wê rojê û hevalê me xirrê navî bû ser koçkê. Egîd dengê min nayê te te ez ê te beme xwarê heke te viya careka dî destê xwe bilind ke. Qusîriya min jî efî ke. Kekê Xelîl dengê min tê te te kekê Xelîl Dohokî Doskî. Kerem ke birayê berê. Te çi heye ser van guhê xwe bide birayê xwe. Ev çar pênc sal in ne carekê Mesûd hatiye nav me da, ne carekê kurekî wî hatiye nav miletî da, ne carekê bi nemala wî kesek hatiye nav miletî da. Ev rûke çunkî hilbijartinê nêzîk bûn berê xwe dê serê pênc salan e. Yê miletî rezîl ken, yê miletî riswat ken, yê deyndar ken, yê qerdar ken, yê me bêrêz û bêqîmet ken, yê me kirêdar û qerdar ken û tu berê xwe bidiştî ka Mesûdê te birr çîte Zaxo, girr çîte Şêla Dizê û Amêdiyê, birr yê çîte Şêxan û Akirê. Yanî bi rastî jî ma ne eyb e em vê carê pê beyne xapandin. Tu çi dibêjî keko? Xwedê kagê kîrî ez xwe peyamek bo hemî xas genca xas seden genca çiko genc stîna serketina miletan e rastî gencin miletî bi ser dixin gencin milet ava dikin me dît me dîtin me pîremêr hebûn ev hinde salê hekmîn me dikin xas çil me zêde kiriye ji bilî xisaretî û min gavadî min reklamek dît min nevêt reklama kesê bikim min dît reklamek min dît got ev corekê qatiayê hatî ev xwe silkê dikê mala te dê bilind ketin bêy ku tu biçî rake ev e yanî min zira xwe kir aya ev hikûmete van tişta tînît ew hizir dike dê çend sal dî hikmî ketin vî xelkî îhtîmala ya hizir dike dê sed sal dî ket ne birayê min hêja. Alem têgehişt. Ew roj nema, ew zeman nema. Ew roj nema tu xelkî biçe ser da bey. Tu ne şiyaye ev e ev e sîh sal e kehrebê bike 24 saet. Tu ne şiyaye kehrebê bike 24 demjimêrî. Şinî tu bêy. Bo min çar dara biçînî, çar amûda bilind key, çar gulopa bêxî erdekî, hedîqekî vekey. Wellahî mixabin eyb e xelkê me vê carê bi çar gulop û çar amûda û çar dara ser de biçitin. Ev e heke te mezreek li mala xwe hebe tu çê va tişta di mala xwe de çêkey. Milet ne pêdivî çar dar û çar gulop û çar cadê bi serûber e û çar resîveka tu bo çêkey. Evî miletî pêdivî têrkirinê ye, vî miletî pêdivî sîstemekî ye, vî miletî ne şexsekî bi rê ve bibey, ne şexsek bihêtin tu bêjî wela hema dê evî şexsî têr û tijî kem bes e. Divê tu vî miletî têr key. Em pêdivî serekê eqlekê eqlekê têgihiştî ne. El eql selîm axivneka heyî eql selîm cism selîm. Wextê eqlê selîm me hebîtin dê cismekê saxlem û selîm te hebîtin. Em pêdivî mirovê têgihiştî ne. Em pêdivî wan kesayî ne. Ew kesê ew kesê şaraza bişên xwe û miletekî bi rê ve bibin. Em ne pêdivî hindekê ne hinde mirovayî ne. Ev hinde sala em ê hewe dibînî ka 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 serketinê hewe. Yanî ez nizanim şanazî çi tiştê xwe diben. Ez nizanim hîn şanaziyê çi tiştê diben. Yanî çi tişt we çi tiştekê mezin hewe kiriye hîn dikene şanazî bijî wellahî babo ev e şanazî ye bo me ev tişte me yê kirî. Çar burc îmaretê av Ew telefonek bû hate çone kekê Xelîl. Dengê te hate girtin kekê Xelîl. Eve eve kertê eve kertê taybet te çi tişt Tila xwe tila xwe tila xwe tila xwe. Wisa diyar e telefoneka bo têtin. Zindiko, zindiko, zindiko. Kakî kakî ev telefonê tên berê xwe bi tiştekî bû te bêjim telefon bawer ke dê ji dev mirovên me ji xwe bo me yên dê bêjim berê xwe bidî ev rêka tu tu çê ser ser vê weşanê ser vê weşanê rêkekî xelet e ji wan weşana derkeve ne tiştekî durist e. Belê tiştê durist em ê vê bêjin. Heger îro ke melayek li dîv Qur'ana Kerîm di Kurdistanê de neçitin li dîv partiyekê biçit ew neşit dînî camê de birêve bidin. Ez ê Qur'ana Kerîm sureta duê ya biçûk ji hemiya bo xwîn meke bes wîn rê bidin min deqekê tenê. Sureta wel Kekê mozik qusûrî efî ke ez hez nakim jî tu bibore ku min rêzê bo te heyîn bes mayka xwe neveke ser bixwe çavê te maçê dikim. Çunkî şêrê mala Barzan yê corê de şêrê mala Barzan û dora şêrê mala Barzan e û hîvî dikem tila xwe jî li şaşê bidin. Tila xwe li şaşê bidin bab û bira pêk ve. Zî bikene 150 bikene 200 zî. Yani bi rastî jî divêtin hîn ev rûke yani reqem qiyasî bişkênin. Şevê dî me kirine 421. Dora sayiqê sefîneyekî wî erê bi Xwedê. Lê kerem ke sayiqê sefîna bê av. Eva sehra î çît serxîzî. Şêr hat welat, şêr hat welat, mizgîn ji we Barzanî hat, mizgîn ji we Barzanî hat. Silav û rêz. Serê kûçkê û heta binê kûçkê hêvî darim hîn gelek baş û tenduristiyeka baş we bît. Çavêyakê te dema kirin. Ev e careka dî Kurdperwer dilsozê xak û nîştîman û welat hatin bersîngê hewe bigirin. Bi rastî jî kekê Hecî ku van çavê te maçê dikin birayê berêz. Yanî wele te hinde tişta dibê bariya te ji Xwedê bêtin. Yanî nizam ez ez nizam ez ça bersiva cenabê te bidem. Ev e yek. Duyem Hîn fêrên heqê we ye, mafê em wî mafî deyne hewe. Yanî hîn ser xewn û xiyala bijîn, hîn ser xiyala bijîn, hîn bi dua bijîn, hîn yanî hîn hinde tişte dikin siyaset ne ya hosa ye. Çalakvanî kekê Hecî gelî çalakvanêt reşbînêt welatê xwe. Birayê berêz ev e sed car min gote we ez mecbûr im hemîşe va ev ez ez vê gotinê bi hewe bêjim. Kî çalakvan bî Partî Dîmiqratî Kurdistan gotê çalakvanêt xak û nîştîman û welat. Wextê rijêmeka wekî ya Seddamê diktator, wextê zulm û zordarî û te'dayî mafêt gelê Kurd qebûl nedikirin, Em bîne çalakvan, em bîne şoreşvan, em bîne em bîne çiyayên Kurdistanê me sîngê xwe kire pîla, me gotê yan dê te ladên bi kiryar, bi emel, bi fikir, bi hizir me lada bêjne me emîn çalakvan birayê di berêz. Hîn ser pişta kompîtera û ser tîktoka û faysbûka û peyameke bîne xarê belav ken êdî hêz û quweta Îma hingê em li gel we bîn bira. Îma hingê em li gel we bîn bira. Yek deqe birayê berêz ez di hewe tê bigehînim. Evel vêre. Duyem ez ez êkê ji wan kesa me her kesekê we îzbat kir ku min yek dînar jî yê li partî wergirte û dene min û êk jî gel min axivît em van tişta mestirîn. Çi ca hîn kesekê tu tuhimbar neken. Kêşa we eve ye. Ê debet wela eva kurup Hesêb ke, hesêb ke, wê hesabê bike, wê hesabê bike, ev ev tiştê ez kem, ez biçûktirîn endamê partî me. Biçûk nezantirîn endamê partî me. Hîn çi dibêjin? Hêşta we partî nedîne. Hêşta we şoreşgêr û qehremanê dilsoz nedîne. Wextê ev rûke pîremêrekê gotib cift min teyareyê xist û he ha peyama min jî bû pîremêrê bû. Ha me kesanê wesayê te birayê berêz. Heger ladana Parteka wekî Partî Demokratê Kurdistan Îmad deqekê Îmad ber deqekê Îmad Îmad bibore Îmad ew mamosta Kendal Efrînê hat xêr hatî mamosta Kendal Wellahî nizanim mamosta îhtîmal e tu bi şê bêye jorê tu şê maykê wergirî ew min bo te firê kir tu şê wergirî Ez hez kem hîn hemî pêk ve mamosta Kendal Efrînî follow kem bê zehmet. Hevalêt ezîz, hevalêt rêzdar, mamosta tiştekî binivêse bê zehmet. Mamosta Kendal tiştekî binivêse, hêvî dikem ew mamosta Kendal Efrînê Alayê Kurdistanê ser navê wî follow kem bê zehmet. Pêk ve follow ken mamosta Kendal. Hevalên rêzdar, hevalên ezîz, hegê 310 kesê jorê de. Mamosta Kendal Efrînî follow ken bê zehmet. Em bişên xizmeta mamostayê xwe bikin da ew jî bêtin bo me şev û nîvşeva bax bît. Hizar follow lazim in. Erê wela hizar follow nînin. Divê tu bibine hizar follow. Mamosta divê tu spêdê follow bo hevala daxwazkey yan jî firrêkey da ku ew jî te follow bikin. Ew birêka jorekê bi tenê nayên kirin hizar follow. Gelek kêm e. Gelek tu biçî jorê Kendal ez bo her birayekî dibêjim hezar follow bibin bila 2000 3000 kesa follow bikin dê hezar follow bo ên piştî hingê ew ku ew follow nekirî bila jê derê xidin. Ev rêkekî sanaye bo hezar follow. Belê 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 ma ew jî min ya gotiye mamosta Kendalî. Belê bes hîvî kem ew hevalê vê gavê jorê da mamosta Kendalî follow kem bê zehmet. Ew hevalê di vê gavê zoro da Mamosta Kendal Efrînî follow ken. Ew ê alayê Kurdistanê ser ber navê wî. Mamosta Kendal wellahî deh followê dî jî hatin. Bes pa kêm in kêm. Hêvî dikem hevalê rêzdar ew ê teheşmit ken hemî Mamosta Kendal Efrînî follow ken. Bê zehmet. Hêvî dikem hemî pêk ve Mamosta Kendal Efrînî follow ken. TV me hemiyayê follow kirî bes ewî bes heft mirovê follow kirî. Viya bi her kesekê follow bikit follow bikin çünkü xelkek ew ê wî follow dikit piştî hingê ew follow nakit dîsa ve ji followyî derdikevin. Mesela ez xwe me ez berê xwe dime ew ê ku min follow nekin ez jê derdikevim. Ez wan ji followyî derê dixim ew ê ku me follow nekin. Ez follow dikim bes eger min follow nekit ez jê derê dixim. Ev e yanî bo her kesekê follow bivên. Dirist e, dirist e keko. Hêvî dikem kekê bi muzîk kurd hêvî dikem mayka xwe neveke çavê te maçî dikem. Hêvî dikem mamosta Kendalî mamosta Kendal xelkî follow ke da ew jî te follow ke bira. Mamosta Kendal Efrînî follow ken bê zehmet. Bê zehmet wala mamosta bîstê dî hatin mamosta bûn 176 bes temaşa ke te bes heşt kes follow kirîne êk ji ez im vêca ka heftê dî jî kî ne. Êk jî gewro ye gewro. Belê Îmadê delal kerem ke. Ez jî bi xêrana mamostayê berêz Kendal Efrîn dikim. Vêje ev el vêre kekê kêvî. Duyem tiştê ez dixwazim bi hewe bêjim ev ala hîn ev rûket dane ser profîlê xwe gelê hevalê biradera her ew serok û rêberê me bî ew ala parast e. Kesanê kesanê dilsozê di kurdayetkê ew ala teslîmê cenabê serokê kir ev rûke jî hîn bi wî şanaziyê bî ala diben. Eger partekê wekî Partî Demokratê Kurdistan nebaya bi rastî jî Nizanim hîn çi hesab hîn çi hîn hîn çawa nivin şevê şevên tarî hîn çawa nivin. Birayê berêz îrada gelê Kurd îrada gelê Kurd. Bi hêza bi hêz û şiyanê Partî Demokratî Kurdistan e. Bi rastî jî kekê kêvî yanî gelek tiştekê ez se surman mînim wextê cenabê Serok Barzanî ev roketê te deverê ev e 100 car min gote we kekê kêvî her bosteka axa Kurdistanê cenabê Serok Barzanî pêlavê xwe yê dana ser yê ser gerê û yê ser niviste rîs û birsî û xas û ewê dî ev roke demê tête demê tête deverê bi rastî jî Wallahi dar îmat, û wallahi îmat, wallahi îmat, wallahi îmat wisa nîne. Wallahi îmat yek rojê jî Mesûd Barzanî yek tiveng jî neteqandiye şerekî de filanekî de bêvanekî de. Wallahi Ere îmat, ere ere wallahi bixwe îmat. vîdeoyê şerê kok xwe kurkê bîne bixwe ew ew bersiva te keke kêvî Ama şerê şerê xwe xwe kurkê kurkê aha ez wêrê bûm ê. Aha ez wêrê bûm. Şerê daweta xwe bê kurkê ez wêrê kê bûm. Wextê Xwedê mala min li Îranê bû li Nexedê bû şerê xwe kurkî em li xwe kurkî boy Xwedê Xwedê Mesûd Barzanî li geliyê geliyê Narînkê geliyê Bênarê kombîne hindek pêşmerga kir û ew dît kir em ber radborîn em çoyne cepeyê ew lê dirkê di bin xîvetê ve goşt û mirîş dixwarin. Te xêr e tu çi dibêjî tu li kî veyî tu çi dizanî Kak Mesûd kêvî kak Barzanî kêvî çiye ez mamo ez ez tiştekê Mesûd dî bêjim Barzanî te vê gavê vê gavê sedeha milyarê dolariyê teyn hemî şeref û exlaq û namîsê Kurdan e. Mesûd Barzanî bi kur û bira û birazayê xwe ve bi seda milyarê dolariyê ji me dizîn şeref û namîsa me ne parê me. Gumirka Îbrahîm Xelîl û û û nefta tawkê ne bavê min. Xwîna şehîdê Bosalê ye. Mesûd Barzanî dixwat here halê şehîdê Bosalê bibîne. Here gundê Bosalê bibîne. Hêjta cadeka dirist nîne. Here berê xwe bide têr av nîne, têr kareb nîne. Here berê xwe bide wa gundê ku bi şerf û roj Mesûd Barzanî pêşmergê Mesûd Barzanî bi xwe dan dikir û çavê xwe dayê û nan dayê. Û nivîn danê tune birine birine mizgeftê tê nivistin berê xwe bidê ew ew binemale ew xalet û mete ew pîremêr û pîrejine hemî bi qehr û kovana mirin birayê berêz hemî bi qehr û kovana mirin tiştîka behsê Mesûd Barzaniyekê diz û gendel û xaîn û nemirov key wellahî wellahî mirov Xwedê tu dev bibaye Xwedê Xwedê da da teş xîç xîç ke Xwedê Ka ka kêvî ka kêvî Saddam jî wet gote me Saddam jî Xwedê Hey Îmad ez vê gotinê ji dil dibêjim. Wallah we billah we tallah her kesekê ji qesta jî ji qesta jî piştevana binemala xaîna Barzanî diket. Wallah we billah we tallah heta ew hebît xêr û xweşiyê nabînît. Wallahi we billah we tallah heta ew hebît yê dil xweş nabît. Wallah we billah we tallah dev benya jî û dev Xwedê jî dê şermizar bît. Sed sedê sed sedê ez gel gudnote me. Sed sedê evê gudnote ez pesend kem dengê min jî gel dengê te her kesê partî bît dê sif dê ew mirîtin birsa da dê sifrê bûyêt wekî we danît hîn dê kevne ser. Eşhedû bîllah va ximnata min qebîl e. Rastî rastî Yani ev ximnata sed sedê we ye. Mala Hema rastî sifra mala Barzan mala Hatem Tayî ye. Hema bi şev û roj Mesûd Barzanî vêja hindê merd e, hindê nande he. Hema hema bi şev û rojê xêr û xêrata diket û yê nandî dide tevî xelkî. Kuro babo ev e tu çi dibêjî birayê min Îmad. Walla we billa we tille walla we billa we tille. Bêje Mesûd Barzanî. Bêje Mesûd Barzanî, şeref û namîsê te nahêlim, bes milyoneka dolara bi deva feqîr û jara, dibê şeref û namîs herin bila bawe bin, milyona dolara ji baş kî vebînim? Nabêt bi sedeha milyarê dolarayê dibirîn û dizîn. Ev milk û emlakê me hemî hindî diziyek hatiye kirin, hindî xwêriyatiyek hatiye kirin, hindî bêrewiştiyek hatiye kirin li ser axa Kurdistanê. Hemî pê ev Mesûd Barzanî, şexsê Mesûd Barzanî pê berpirs e. Ev e mirovekî tama û rezîl e. Mirovekî ne mirov e. Rastî ev e ne mirov e. Rastî jî di cihêvî cihêvî zibildana dîrokê ye. Walla we billa we tilla Mesûd Barzanî mirî nabît beşer bûvî bûvî rondkekê bînte xwarê. Walla we billa we tilla mirovêş Mesûd Barzanî bêwefatir nînin. Mirovêş kurêt Mesûd Barzanî û birazayêt Mesûd Barzanî û birayêt Mesûd Barzanî bêwefatir nînin ser kurra erdî ye. Min gelek caha gotî aha dê bo hewe bêjme ve. Her gaveka, her gaveka eyalek Xwedê bide te êkê binemale şêxê, yê şêxê mala Barzan divêtin ew şîrê sab dene zarokê xwe, şîrê dêhilkê sab dene zarokê xwe, şîrê xwe nedene şîrê jinkê Barzaniya yê pîs e, yê heram e. Walla we billa we tille her êkê şîrê jinkeka ya Barzanî vexwar ew mirov e bê rêz bît, bê qîmet bît, bê wefat bît. Lazim e şîrê dêhilkê sab dene. Zarokêt xwe da pîçekê wefadarî li dev wan zaroka hebît ev iş nîtêt, ev nifş iş nîtêt. Çunkî ev êdî hemî diçine zibildana dîrokê de. Walla we billa we tille ji Mesûd Barzanî bêwefatir, xaîntir ser kurel erdûye nînin. Walla we billa we tille Mesûd Barzanî û rezaleta wî û bêrewiştiyêt wî nevan berî deh sala, sala berî berî 13 sala, sala 2015 şerê DAIŞ de em da bîne dewlet. Walla we billa we tille. Belê ha evî Evî heramxorî, a evî nemirovî, walla we billa we navê te xwe sifr e. Ê tu xwe sifrî dê çawa te daxil ke? Yanî tu sifrî dê çawa te daxil ke? Ka bes bêje min vê çendê navê te hîç e. Ê hîç dê çawa hîç te hîçekî wergirim? Bes vê bêje min ka were min min pîçekî aqilê min têk vede. Navê te sifr e. Tu dê ey mayka çalakvana wergirî ma ne eyb e bo me. Yanî bi rastî jî bi gavê bo min eyb e navê te sifir bît ez te wergirim. Yani rastî jî rastî jî eyb e te navê xwe bike sifir. Da dê caba kê dey? Ne de tu caba îmoy nadey tu xulamê îmoy hindî hindî tu yê sax bî. Ma êkşetin ez vê dirkê bin bêrêziyê bi îmadî biket. Îmad bêrêziyê biket ket heta êk bêt xwêriyek an serseriyek bêrêziyê bi îmadî biket. Wellahî yê yê bêrêziyê bi îmadî biket her du çavê tu deyîn me de. Wallah ma îmad bêrêziyê biket ket. Îmadê têt berevaniyê ji partî diket. Îmadê têt berevaniyê ji mala Barzan diket. Ez dê bersiva wî dem. Tu jî were bersiva wî de. Bes rêzê lê bigire çimkî ew jî rêzê li te digirî. Bêja xwe qedir bêxin. Îmad mirovekî hêja ye. Îmad mirovekî pîçekê pîçekê aqilê wî pîçekê xilolatiya li dev heye. Bes hêdî hêdî yê çêd bît yê çêd bît. Îmad, methet mala Barzan neke Îmad dê te xîç xîçkem bi Xwedê. Dê te xîç xîçkem bi Xwedê. 25 tu dê bersiva te dem. Xura em dê ser kevîn Îmad. Em dê rastê rastê. Îmad em dê ser kevîn. Em dê ser kevîn. Newey niwê dê bîte hizba yekê dê deselatê wergirîn. Ê bi Xwedê tu li gel me nebî dê te keme çayçiyê xwe bi Xwedê. Dê kerem ke. 25 heyva 26 ez dê hême layîfê bej kekê Kendal mamosta Kendal berê xwe bikê 26 ê kêvî nahête layîfe 26 eve vê gavê min biryar da tu kêvî tu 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 peyda nakey tu peyda nakey çimku dê çawa hê çimku tu vê bo min miqama bêt bêjît pîroz bahiya we diken rastî me şaşiyê kire tu vê tu vê axivnê bêjî kekê kêvî Em şaş bîn rast e ba bo xelkê pişta we xelk hînit we xelkê fêrê kurdayetiyê kir bi rastî jî em şaş bîn bes min ev e te vê dikekê kî vê dîsanê jî dê we sefînê siyar kem hîn sev vê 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 hêrişêt we jî se se wekî bêjin ev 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 talya zimanê we jî dîsanê jî dê we sefînê siyar kem bira em dijî hewe nîne hîn dijî me ne Wallah we bille we tile dê sifrê bi we de rayêxîn. Wallah we bille kekê kî vê eva tu dibêjî xewn e û xiyal e. Belkî nav êketî piçey denga bînît. Ema Walekî vî eger hemî dostî. hizbê dijî ka kî vê ez dixwazim mizgîniyeka dî ji Mayka deme ha te. bigire, maykê bigire. Ez dixwazim mizgîniyeka dî ji deme te kekê kî vê. Eger hemî Ê. hizbê diyêt kurdî jî ha hemî hizbê diyêt kurdî ne tenê grûpê we û çalakvan hîn piştevaniya neweynî bikin Ez sûndê bo te dixwim partî êk ya êkê ye. Vêca eger sed denga bînît, meşûla bi denga nîne, meşûla bi kursîkê ye, meşûla bi deselatê ye. Vêca kekê kêvî heta heta şeş heta şeş hevê dî dilê xwe xweş ken. Dilê xwe xweş ken, dilê me heyê xweş e. Hebûna me digel rêbaza kurdayetî dilê em ê serbilindîn. Em me ciftê teyareyê xiste bi debancê em ê çû ser sîngê debaba. Îrada me ya bi hêz e. Siyaseta me ya baş e. Ev rûke em ê gengeşe û minaqeşe gel welatê zilhêzê cîhanê dikin. Ev rûke me pêgehê Kurdistanê fire kire. Ev rûke dijminê me jî yê xwe bo me çemîn jêr alayê Kurdistanê re tên li siyaseta Partî Demokratî Kurdistan e. Ev rûke hemî welatên zilhêzê cîhanê me yê dikire dost û hevalê xwe. Ev rûke miletê Kurd cikê rêzê ye. Ev ev rêzgirina li me digirin hemî ya Partî Demokratî Kurdistan e cenabê Serok Barzanî helwîstê wî yê netewayetî. Hîn kî vene, hîn çi zanin, hîn çi dixwazin, hîn çi dibêjin birayê berê. Hîn ne xware, mesafe dayê hazir Eyma tu kirin bi rû tenîne bi rûyê jî teqîne ke taq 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 taq. Eyma bi rûyê jî teqîne. Tila xwe şaşê bidin babo bira. Bêjne Eymadî wey tirhew. Wey tirhew mala Barzan. Walla we billa we tilla Îmad dê hewet Şamê derêxîn ku dê hewet Şamê derêxîn. Kado Kurdî şiyo key tu kî veçoy mamo? Kurdî şiyo key te ez hêla me bi tenê destê Îmadî da. Mamo min ne tek neşê te Îmadî tu min bi terê ev tenê destê Îmadî da. Ezîzê min ev hete xêr e. Ka tu kî veçoy? Kurdî şiyo key? Te xwedê te tila xwe jî bilind negiye. Te daxwaza maykê jî Êkê xwe berze ger wala dê xir xwe veşêrin. Erê bi xwedê hemî xwe veşêrin vêca mayê xwe veşêrin vêca mayê ji te tirsin Îmad. Ez dem. Te şexsiyet nîne kîvî. Min şexsiyet nîne. Wallah we bille panê kurê ma kerê. Eger min şexsiyet nebît ma tu hatiye dev min çi? Ma wêne tu hatiye tu hatiye dîwana bê şexsiyeta çi hey kurê ma kerê. Lê were zax û ka te çi heye bo me bêjî çawe key çawe. Tu bila welî bît nemiyot ke wî wî blok ke wî say. Ewî say blok ke. Olê kîvî tu baş e kîvî. Kuras her du çavê te maçê dike me vetil kîveyî aramê delal. Halê te çon e tu baş î? Ma Mesûd hema hindî yê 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 pîç û pelaçe bît ez baştir dîtim. Heta nabîte çî geş bûy çî xweş bûy û û û û hindî Mesûdê rezîl bît. Kîvî dûskî ev e 3-4 roj e mereqa min ew e ez tiştekî bêjim te baweriya te ji Xwedê bêt bo min geleka vî mereq bes ez nizanim ka cê dê çawa bêjim te dê zikê te peqe. Ê. Kîvî dûskî enî heke tu hizra xwe bikî siyaset medarê partî a vê gavkê ev ê li jorê vê gavkê îmad tu bi Xwedê ke ez ê tiştekî bêjim te îmad. Ew musteşar e. Yani ez ê berê xwe dimê ev e Vê usbu'ê de ev e te 3-4 xeletiyek te kirin li mesela siyasî de ma tu kî siyasetê zanê halê kî bî. Erê wala bes îman çi jê nizanî. Bawer ke ji Xwedê tu zanê guhê xwe dem halê kî bî. Tu zanê ev e di sê roj ez ê mitabaatî min hê çi dibijin. Yani ev ev ê vê gavkê me behsê wî kirî îman. Yê zanê çi dibêje? Bes hema vê carê ji dengê xwe bide me. Yani tu xwe dan pêdanê dikê Qur'ana Xwedê yani ev dike partî feşel oyna. Bije ka tu çi dibêje bo vê sebetê? Xwedê amade bû te êm dengê te û yê wekî kêvî ez dê hema wî bidene partî jî wede bî sindoqê bîn me derê em min nevên. Ev merema min ne ew e. Merema min tu siyasetê nizanim. Merema min ew e kêvî yê reklamê diket werin ka da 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 biceribînîn heke ne serkef 4 salê dî. Bes merema min ev e ke partî birayê birêz. Partî gelek dengê tewa meztir e. Ev e ev e ne ya ev Bêbê ya ka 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 ya. ka guhê xwe guhê xwe de di birayê xwe bes deqekê guhê xwe bide birayê xwe. Bawer ke ji Xwedê Fazil Mutnî jî hema her ew tişt te digot ew ew te dibêje. Hema got dengê xwe bide me hema vê 4 salê dîtikê ku we çi dibêt em ê biwekin. Rast dibêjî. Kekê Joker kare hema Kekê Zaxo, deqekê hema kekê te Zaxo, xwe bes yek sanî, keke kekê kî bes yek sanî. Dengê te wextê ez bêjim dengê xwe bidene partî bo serxwebûna Kurdistanê ye. Dengê xwe bidene partî da cikê rêzê bin nav gelên cîhanê. Dengê xwe bidene partî da bijîn. Dengê xwe bidene partî da vî alayê evrûke hînşan da da bilind ken. Ha pisyara min ev e. Dengê xwe nedene partî hîn we dibêt alayê xwe bişkênin. We dibêt hîn bê dewlet bin. We dibêt hîn Bila nikarin spas xelkê bo te vekin. We îmadê dibêt delal hîn rêz û çavê te xas bin. maçikin hevalê têja hêtekê bawer Xwedê bawer bikin ev hêrişê têne ser min ha haye dê lifeê te girtin. Mijar ez hez kem pêk ve tila xwe şaşê bidem bavê min. Hema deqîqekê min comment girtin dahîn bû layka amade bin pêk ve berê xwe bidene nêzîkî 400 kesayê jorê da tila xwe şaşê bidem bavê min û û pêk ve pêk ve pêk ve tila xwe şaşê bidem zîb bine 200 hezar û piştî ser 200 dê da dê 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 aktîvê jora me gelek quwet kevît. Çavê hewa maçî dike. Em pêk ve em hemî pêk ve xizmetê bikin bo jora xwe bila deqîqekê live tê nebî 4 saeta em ê liveî vedikin bila 5 deqîqe jî bo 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 tila me bin û û like û commentê me bin. Çavê hewa maçî dike. Tila xwe jorê bidin da aktîvê jora me ev quwet kevît çavê min, riha min, bavê min. Ê berê xwe bide çend nêzîk bû, ê berê xwe bidenê çend nêzîk bû û û lifeê me jî share ken, bo hevala firêken û li bawer bikin ev jore ya bûye stiriyek di nav çavê binemala Barzanî û Talebanî re taybet devera Badîna. Walla we billa we tilla ev jora henê here ser textê Çeyxanê, il Dowokê, Zaxo, il Baedirê, il Sêmêlê, il Amêdiyê, il Şêxan, il Berdereş, li hemî ciha û li Kelekçiyê û li Xebatê û Hewlêrê û Silêmaniyê behs behsê jora çalakvanê Kurdistanê ye. Her behs behsê hewe ye. Walla we billa we tilla. Lewma jî gelek hêriş têne ser vê jorê û gelek hêriş û gelek kiryar têne ser vê jorê. Divêtin em qedrê vê jorê bigirîn zîka aktîvê jorê quwet bêxîn da ku kesek neşêt va hêrişa ser me biket. Çavê hewe maçî dike. Pêk ve tila xwe şaşê biden. Pêk ve tila xwe şaşê bidem bab û bira. Pêk ve aktîvê jorê bi quwet bêxin sekê, ê sekê 13 hezarê dibin. Wala îş pêk ve lê den bigavê du deqîqê dî ek deqîqa dî dê bîte 200 hezar û dê çîne ser 200 dê jî da. Cevabê hewa ma çi dikem, hîvî dikem pêk ve xizmeta jora xwe bikin û tila xwe şaşê bidem pêk ve pêk ve tila xwe şaşê bidem û ew ê gul hebin gula firêket cevabê hewa ma çi dikem. Ji bo aktîvê jorê gula û layka ev quwet kevîtin. Silav û rêzê min yê bo ew hemiya heyn. Kekê çoker dengê min tê te te çoker. Ev xêr nave te danayê çokerê belan. Bira rêz û silav bû we. Rêz û silav ser çava hatî. Ez çavê te maçî dikim, dest xweşî li te dikim. Tu hêjayî. Bes te xeletiyek ay rastî. Ez Ê. hûnê pêş layvê te ve nûke ev ev e îmad ke çi ye yanî tê divêrî çî me çi xêr ji wî û partiya wî nedît em ê çi li wî kin. Yanî Ne ev vila vila İmad İmad gula Ne. İmad gula jorê ye. Behsa İmadê neke hema sohbeta kadî bike. Xwedê min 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 çi tiştî ne ma ez guhê xwe dim te bes min ya li wî hey. Yanî nûke bes bo tu jî heqê lazim te mizek hebit. Yanî nûke ve weko mizê te ye. Na na İmad rêzdar e we nebêje. Bawer ke da bi te bêjim. Yanî em gelek car derkevin ji ber wî. Ji ber ne ji ber wî, yê tu wekî wî. Ez ê çil Mesûd Barzanî kim ev sih sala bû min çi nekirî. Şinîk îmadê bû min çi kir. Ez em rastî hes nakin tu mirovê tu so bînî layfî. Na na İmad rewşa jorê ye. Hey mala te İmad Na na rewşa na jorê ez çavê maçî dikem kekê kêvî ez ez çavê maçî dikem her du çavê te maçî dikem dikî kerem kem em dê ji Xwedê godarê ez çavê te maçî nakim. Çikî tu tu wî tiştekî wesa de Tamam nedirist. tamam tamam ez dê guhdar bim ka tu bû me sebabetekê here xwarê em dê guhdar bin kerem kem. Xwedê ema tu derkeve ma bi xwe guhdarin ema ha tu guhê xwe bî kîvî bes e. Ema bes tu derkevî. Yê tu wekî te. Ne tu Na tenê. na Min çi inad bila gelî wî tenê nîne. kekê kekê çoker peyama te geş çavê te maçî dikem Em çavê te û maçî kim. Û ka kîvî ez ê ezîzim bes tiştekî bêjim tu Xwedê. Aciz bêje. nebe. Ez ê bes tiştekî bêjim bo îmadî pisyarek. Bêje Mesûd Barzanî çend xwîna xwe da bes bila vê pisyarê bûm bêjit. Û Na rêz û na silav na bo na te bêje û ah ez çavê te ah maçî dikim. dilê min Û nîne xeberê te. û û û û û seqet jî ne ax be her kesekî seqet bax bît Xwedê wekîle dê wî bilokem heger ah ew ev çavê min bît dê wî ji binîn me derê mirov mirovê çênabît mirov xwe bêqîmet ket hinde cara ez hema xesa jî dibêjim her bo kenî bo tirê me vêga vê gote yekê ey la kurê ma kerê ha heger em bêrêz bît hatiye jora me da çe hema her bo sebir wekî birayet me yê zêbarî dibêjin her bo sebir bo aqlê hindeka e e e e bila vêca em guhê xwe nadeyne wellahî İmad birayê min e rewşa jorê ye û İmad kesekî hêja ye. Rêvingê delal te çi heye bo me bêjî fermo. Rêz û silav bo te û hemî hevala. Ser çava hatî rêving Silav bo xêr û camêra, selamet. silav bo Bila xwe navxwaza, şaşê bidem silav berdewam, bila xwe şaşê bidem babo bira. Berat ser silav çavayê bo canan. camêrê ser serê min mîrê min, ser çavê min mîrkovan, hêjayî tu. Kekê kîvî wellahî ez jî ev şeve piştgiriya Îmadî dikem, berêz Îmad Reşevayê dikem û destxweşiyê lê dikem, rastî karê wî karekê can e. Serkeftin bo Mesûd Barzanî û serkeftin bo mala Barzan û Talebanî tenê ew ji hejî serkeftinê ne rastî me çi kesî dînî me bedîlê wan. Çimku 32 sala me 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 dîtiye mala Barzan û Talebanî Kurd înayne wicûdê mirov heqîqetekî ji bo wî te ye mîr dilê te ji min nemîn te û kekê kîvî û kurdiş û nizanim ez dê hinde heqîqeta bêjim. Rastî jî mala Barzan û Talebanî jî cihê destxweşiyê ne û cihê serokatiyê û rêberiyê ne. Rastî jî ez xwe ji evrike partîbûna xwe radigihînim ku ez bûme partî, bûme partî û êketî her du ne bes partî. Me tu Muhîm nevê me tu destxweşiyê li nevê her du çavê te dikem. maçî dikem. Hêja Îmad ez çavê te maçî dikem bo vê piştgiriya hinda tund hind hinda bi quwet tu beramberî van çalakvana hemiyat rawestî û neşêne te û tu xwe li ber her tiştekî digirî ev rûke ez jî bûme partî ji bo xatira Mesûd Barzaniyê diktatorê faşilê zalim ji bo xatira Celal Talebaniyê ekspayirê faşil ku ev rûke jî gencekê me çarenivîsî wî ne diyar e yê berze ve bû mawê heyveke sebeb bila mala ekspayira ya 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 gemargirt ya ya mala Barzana Talebanî ne ku çimku ew ê hikmî li Kurdistanê dikin ev rûke gencê me çarenivîsê wan neyê diyar e û gencekê me ji gencê Misêrîkê eşîreta koçera bi navê navî wellahî navî Hisên. Navê Hisêniyê Berze ye û û û rîreşî û şermizarî bo mala Barzan û Talebanî rastî em hemî wisa dê xwe danîn Barzanî ma ne kekê Îmad em destxweşiyê li vê desthilatê dikin em destxweşiyê li van gemargirtiya dikin em destxweşiyê li van van zalim û diktatora dikin ku bûyne sebeb gencê me ev rike çarenivîsê neyê diyar ev e bo mawê heyveke çanta û telefon û tiştekî hatine dîtin û rih ya diyar nîne û kes nizanî ka bo kîş aqalî ve ne diyar e. Diga lêre ez dibêjim Îmadî ew serokekî Îmadî û heskê bila babê min bît ew ê destxweşiyê li partiyê diket û melaqiyê bo partiyê diket te riyê xwe reş bin rastî jî çimkî ev rike heke gencên me berçavê me nebin kekê kîvî Kiçê me li ber çavê me nebûn bûyne qeyre kiç, nefta me li ber çavê me nebît, kareba me li ber çavê me nebît. Wellahî ez jî bêjim dest xweşî bo mala Barzan û Talebanî wextê wextê em ser xwe qebîl kên bûyne sebebê nebûna nebûna gencê me li Kurdistanê vê gavê ka li Kurdistanê li ji kêrê de genç mayîne kekê kî bî. Hind yê li ber topa teyara dikevin û hindê bûyne xwarina masya li derya îca û hindê mayîne li xwarinê gurgal daristanê li Burgalya û hind yê dibûyne yê dibûyne exsîrê destê van van faşil û diktator û zalima. Wellahî rastî jî rîreşî û şermizariyê bêjît bijît mala Barzan. Ne'letê Xwedê li ser wî bin yê bêjît bijît mala Barzan. Ne'letê Xwedê û û beniya li ser wî bin yê bêjît bijît mala Barzan. Çimkî ev rûke Kurdistana min a bêgenc bît. Kiçê me bibine qeyre kiç mala babê de genç nebin ku kiç jî pê biket. Jiyana hevjîniyê pêk bînin. Nan nebî li Kurdistanê gencê me bo pariyê pariyê nanê jiyanê xwe li sîmê dewleta biden û xwe li derya îce biden û ev dike ez bên bên bijît bên bijim bijît mala Barzan û bijît mala Talebanî û û tibla xwe wellahî Panê layfeke 300 400 mirovekê ji jor ve ez xwe di layfê xwe de azad im ez gelek tişta dibêjim bes ev layfeke û ihtimala gelek guhdar guhdara guhê li me û ihtimala deyk û xîşkê li heke dibêjin guhdariya me dikin min nevêt ez gelek axiftina bêjim heke ez ez manê min hindê paqijinê ez bêjim ew tu bila tu bo mala Barzan û û Talebanî tu hibrî telînî baweriya te ji Xwedê wê tu yê tu bilê beya erdekî dî gelek şeref û namîstir e. Ne ku tu bo mala Barzan û Talebanî wê tu bilê hibrî pelînî. Hera her kesekî tu dengê xwe deyê bi deyê. Tenê neda diktator û zalim û faşilêt bina mala Barzan û Talebanî çimkî eve 32 sal e bo te genç nehêlan, bo te jiyan nehêla, bo te bo te çi tiştekî Kurdistanê nehêla ev navê Kurdistan ku tu bêjî min tiştek ev tiştê hey li Kurdistanê ez dê li Kurdistanê jîm. Wellahî şermizarî û rîreşî bo mala Barzan û Talebaniyê ekspayr û diktator. Bes ez mizgînî jî bideme gelê me. Baweriya we ji Xwedê bêt û careke dî baweriya we ji Xwedê bêt. Ev care mala Barzan û Talebanî serî narakin heke dinya xirab bît. Eger hat û bi tezwîr û bi hîl û hewale û hindî bişên hîla jî bikin careke dî pirîne xwe ser kursîkê ew mistehîl e, mistehîl e pirîne xwe ser kursîkê. Vêca êdî milet tehemlê naket û dê wan dîf pîkemê modêl 88 veken û dê wan xişîn û ser şareekê gişeberê yê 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 neyê qêrê jî yê gişeber da bi ezab bimirin. Bes ez dibêjime mala Barzan û Talebanî kekê kîvî du kelîmê dî mayne û ez ê mayka xwe girim. Ez dibêjime mala Barzan û Talebanî ez hêviyekê tişwe dikim wek camêrî hişyarbûnek Ev e jî dev rêvîngî û hevalekê rexnegir û hevalê tu yê tu rexnegir û çalakvan ez dê vê daxwazê ji mala Barzan û Talebanî kem, hêvî dikem berî hilbijartina Kurdistanê çol ken, ne ku dê wekû Qezafî û Saddam Hisênî lê hindê we ji kunmişka û bin bin bi kevra ve îne derê û dê we gelek rezîl û riswa ken û dê dê we îhane ken. Hêvî dikem Kurdistanê bi cih pêlin belku eyalê we û nevîkê te bi we bimîne sax. Carekê bêjin malek hebû bi navê mala Barzan û Talebanî. Çimkî heger hin cih nehêlin dê navê mala Barzan û Talebanî jî biriyet û xilas vêca êdî nav namînît. Vêca mala Barzan Mesûd Barzanî evrike nehê Dihokê û Zaxo û Metha û Direwa û û Mesrûr û çi direwa bo êdî bi xelkê me nekin herin îlacekê li çarenivîsî vê vî gencî bikin û bi hezarata gencê me wê diketine derya îce û daristanê di Birxaliya ji ber zulm û zordariya we direvin. Herin îlacekê li vana bikin bo me çi direwa nekin çi Kurdistanê nekene Şama Şerîf. Û û bi direwê te çend çend mehek mayne bo bo hilbijartina êdî bên vija xwe bi direwa bikujin û xwe peqînin. Çi direwa bi me nekin em ji direwê te têbîne ve 32 sal e hinê van direwa dikin. Herin carekê carekê li carekê li mala xwe birîne xwe îlacekê li van genca bikin ev li Kurdistanê tênin ji ber zulm û diktatorî û bêbextî û bêwijdaniyê te û û û û van behrê îcada ev gence xirmane di van behra de van van daristana de. Herin bê wijdanî. Bes hîvî dikem xwe hazir ken Kurdistanê bi cih bêlin dê rezîl û riswa bin bi xatira Xwedê bila wekî. Qezafî û Saddam Husênî û van van reîsê diktator li we nehêtin. Bila piçekê yanî hek we bêjin milet jî birhem bî digel we hema bi xwe bi cih bihêlin baştir e bi we. Berî hilbijartina û rêz û silav dê ji guhdara bim. Îmad keyfa te nehêt bêjî ku rêvingî got par min got ez dê bûyêt wekî te min ev rê reşiya gotin da tu tê bigehî şermizarî û qebaheta wextê ez bêjim ez partî me û partî û û û êketî ev zalima diktatore bin ev e bît halê gencê me ji ber hindê me ev axivne got da tu jî partî bûna xwe lê vebî. Rêz û îhtiram. Silav û rêz bo te kekê Rêving dest xweş li te bikim wela ez ewlî tirsiyam Rêving bigo belkî êkiş min vebû admînekê jorê çok xwedê wekî le Îmadî rêk xist û Ew digot ew min bo Îmadî got divê tê bigehî kekê kîvî. Belê paher min û Mîrkovanî guhêt xwe veçinîn heta min got xwedê tiştekê di min vîr re heye min zanî ez xalê xwe dinasim. Ji avê te maşî dikem dengê te yê xweş. Hêvî dikem hevalê te rêzdar. Segê 400 kesê jorê da tila xwe jorê bidem bavê min vê gavê dikene 300 hezar bavo. Tila xwe bikene jorê tila xwe lê bidem dê. Pêk ve tila xwe dê lê deng tila xwe şaşê bidem bavo bira. Pêk ve tila xwe şaşê bidem bi xwedê. Hekîm destê yê wekî te û aha eva kîvîkê da bit hindê Baş ba ma yekî berî ka min rakir bêje wana evê wisa axiftinê zêde dibêjin xeber û ewîdiya bi kar tînin ewa ne miyot ken ewan blok ken bes eger êkî ê gotineka seqet kir carekî dua agadar ken bêjinê bes binivîse seqet nenivîse eger goyê xwe neda te miyot ken bes evê bêrêziyê bikin hema êk carî wî blok ken blok ken careka dî ne êne vê jorê û kî bêjte hewe jî jorê ne derêxin. Yani blokê ne derêxin. Belkî vî min wergire. Xelîl Zêd Dostî. Wey ser çava Xelîl. Bila ez te wergirim ser serê xwe kato. Xelîl te daxwaza maykê kiriye nizanim. Xelîl gavadî me hindî digote te mayka xwe veke mamo niza tu nivist boy nizanim kareba kareba te ço bo nizanim. Min divê te ez bêjime hewe birayên ezîz, birayên rêzdar. Heke Heger em bo Mesûd Barzanî giring bayne, wextê me kêşe û arêşe hebin, Mesûd Barzanî vê dibête di nav me de kêşe û arêşê di me peyda ke çimkî wî parê di me yê dizîn. Wextê em muhtac bîn û em pêdivî bîn û em rezîl bîn û zivistanê bo birmîleka gazê an an feqîrê me bo 5 litrê gazê xwe germ ket, eyalê xwe pê germ ket û nebîtin. Divêt Mesûd Barzanî hîngê bête nav me da û xizmeta me biketin. Ne evroke çunkî Mesûd yê muhtacî me ye, yê muhtacî dengê me ye, bes ev estağfirullah wallahî mirov hes yanî hindek ca mirov neşête xwe. Yanî ev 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 zatota, ev xaîne, ev bêqîmete, ev bêrûmete berê xwe bide Bijartina tu bil tu bil tu bil tê hela nahibrî Axifne ku hinda qewî min di Facebookê xwe da gotî ene şiyan vêre ji ber te bêjim heke de ez pê bêjim wê tu bilê çi bikem bo mala Barzanî Talebanî. Ema nebêje û tu şêb çexarê jî. Ema tu şêb çexarê jî da çavê te li jorê bît û çavê te maçî dikem. Walla we billa we tilla ew ê bawer ji Mesûd Barzanî biket heta mirinê dê rî reş û şermizar bît. Walla we billa we tilla her gotineka Mesûd Barzanî biket direwa diket. Walla we billa we tilla her gotineka Mesûd Barzanî kur û bira û birazayê xwe bikin walla we billa we tilla direwa dikin bes bo xapandina hewe ye ev rûke hatîne navê Kurdistanê û Mesûd Barzanî dê bêjîtin ez pêşmerge me û ez xizmetkarê pêşmerge me pêşmergeyî ew pêşmergeyê yekey heftê û yekey heştê bin sîbera avî Mesûd Barzaniyê direwîn şeref û namîs û exlaq neman. Pare nînim çîte nav heyalê xwe da. Pare nînin çîte çît ber derê marketê ra borî xudanê marketê dê 20 ca gazî ketê dibêjtê kanê kawere eve çend heyve parêt milte tu bo nayînî. Te zaniyane ji ber hat hat bin sîbera vî Mesûd Barzanê yê xaîn û direwîn tu zanî ev sale jî divêtin me bixapînît belê ev sale çalakvan êk carî êkin û êk dengin û çi cara wekî ev sale jî opozisyonek nîne ku bibîte bedîlê vana evro me opozisyon heye evro ke me çalakvanê zîrek hene û evro me hindek kes hene ku tila xwe bikene nav çavêt Mesûd Barzanî ra û bêjtê Mesûd tu neşeyî xelkê me bi direwêt xwe bixapînî. Û Mesûd neşêt me bixapînî careka dî. Em nahêlîn ev milete rezîl û rizwa bîte ve. Em nahêlîn ev milete careka dî Mesûd direwa bo biket. Em nahêlîn careka dî Mesûd bîte serokê vî miletî bi kur û bira û birazayê û binemala xaîn be. Bêt bibîte serok û rêber û vî miletî rezîl û riswa biket û me birsî ket û me bi hemî xiyaneta xwe bêqedr û bêqîmetiya xwe me rezîl û riswa ket. Walla we billa we tillehî yê dengê xwe bide te hewe şeref û exlaqê twî nînin. Walla we billa we tillehî yê dengê xwe bide te hewe şeref û namîsê twî nînin. Walla we billa yê dengê xwe bide te partî û mala bata eqlê wî nîne eql eqlê wî nîne. Walla we billa we tille tu berê xwe bide evan gendeliya van xiyaneta van kertê yê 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 eskerî leşkerî pêşmergatiyê da berê xwe bide Kî heyet mala Barzan da bawîş Emîdî kêmtir. Hemî lîwane û hemî ferîqin û hemî ruknin û hemî çi zanim. Yanî ev dizî û gendelî û îhtîkara wan ser mensiba silkê eskerî da tu berê xwe bidê çend bêrêz û çend bêqîmet in. Berê xwe bidê silkê tenduristî da. Ez bo hewe bêjim. Xwîşk û birayên ezîz, berê xwe bidinê evana çiya çi kirî tenduristiyê de. Hindî dermanek tête Kurdistanê binemala xayîna Barzanî tînît hemî dermanê tu hat expire in. Hindî dermanek tête Kurdistanê dermanê yê yê qualitêteka ya zeîf, sexte û û parekî erzan û tîne welatê xwe giran didene welatê xwe û giran didene hewlatiyê xwe. Mane Eyb e, mane şerm e, mane xiyanet e, mane mane bê wijdanî ye. Berê xwe bidê Oşnîka binemala Barzanî hindî misteşfayeka ehlî heye Dihokê li Hewlêrê ev misteşfayet em ehlî hemî binemala xaîna Barzanî ne. Te zanî? Hemî yê binemala xaîna Barzanî ne. Berê xwe bidenê silkê yê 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 perwerdê da. Walla we billa we tilla. Temaşa bikene Kurdistanê. Silkê perwerdê da. Ma wana medresêt ehliyê divekirîn. Taban ev medresêt ehlî jî hemî yê kompanyayê Mesrûrî, Nêçîrî û Mensûrî ne û kurê tu yê li ber Nasir û Yasir û Arîn û Îdrîs û bi sedan milyonê dolara heyvane ji vî miletî çêdikin ji bo ku ev medresê tenê yê wan in û belê tu li rexê dî moçeyê mamostayî nadenê da mamosta yê serkeftî nebît di xwendina ya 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 hikûmî da ku ewa belaş û bê bê beramber nîşa xelkî dide. Tu berê xwe bidêt hemî silka da eva xedr û xiyanet ya kirî. Berê xwe bidêt silkê eqarata da. Ez bas behsê silkê eqarata kem. Berê xwe bidê hindî cihek hey, hindî deşteka rast hey û hindî cihekê yê ticarî hey. Dê înin, xirab kin. Berê xwe bidene cihekê wekî Mehmed Talîb bi 100 milyon dolara net hate kirîn, bi milyareka dolara jî net hate kirîn ew Mehmed Talîb e. Binemala xaîna Barzanî ew Mehmed Talîb e ji binî havêt te zanî rakir û û kirine îmare û kirine şiqe û bi defterê dolarî bi milyonê dolara Binemala xaîna Barzanî bi xwe birin û rakirin. Eve axa me ye, eve eve erdê me ye, eve xwîna şehîdêt me ye, eve çi binemalêt bê exlaq û bê rewişt çênabîtin bêne bêne ser vê axê û vê xedrê û vê xiyanetê li me biket. Vêtin em vê hilbijartinê de ne'letê li deyk û bavê diva bikeyn. Divêtin em tif keyne nav çavê divana. Divêtin em van nehêlîne di axa pîroza Kurdistanê de. Çimkî eve dijminêt miletê Kurd in. A lewma jî min divêtin ez vê gotinê bo hewe bikem û bêjim, Birayên ezîz, xwişk û birayên rêzdar, divêtin em baweriya xwe bi Mesûdî neyînîn. Mesûd direwîn e, Mesûd xayîn e, Mesûd ne helalê dayik û bavekê şerîf e. Eger yê şerîf baye ewî ev xedr û xiyanete li vî miletî nedikir, ev milete wisa rezîl û riswa nedikir, ev milete wisa qerdar û deyndar û kirêdar nedikir, ev milete bêy xizmetguzarî nedikir, zarokên me wisa rezîl û riswa û bêpare nedikirin birayê min. Çavê hewe maçî dikem. Riha min, bavê min, birayê min, tila xwe şaşê biden belkî Mesûdî kore ken, tila xwe şaşê biden pêk ve. Belkî Mesûd ji kerba da kore bibîn. Belkî nemînin, ew xwe her namînin. Belê pêk ve, pêk ve tila xwe şaşê biden. Çavê hewe maçî dikem. Pêk ve tila xwe şaşê biden û gula firêken û aktîvê jorê bi quwet bêxin da ku kesek neşêtin ma mayê xwe di vê jorê biket. Pêk ve pêk ve gula firêken gula firêken gula firêken gul rewşa baxçeyê me ne gula firêken. Mike kuro key 24 wellahî Mikeê di deme wî ew ê navê wî sifir e nade me te. Key 24 ma tu êkîş. Ji key 24ê cehşkekê wekî Mesrûr Barzanî ma dê çawa gul dê çawa dê çawa maykê demet. Ev 300 ca te got mayk ma ez te nabînim. Ma tu ma tu eyb nakey. Yani tu here navekî dane ser xwe mamo. Te, te navê televizyona ya serseriyekî yê dana serê xwe ser xwe. Te navê televizyoneka cehşkekî yê dana ser serê xwe. Dê çawa te wergirim? Çawa dê te wergirim? Bes bêje min. Ez te wergirim. Ev jore joreka qîmet û qîmet e. Ez kesê pîs wernagirim, navê bêqîmet jî wernagirim. Êkî navê wî sifir e. Dê bêje min maykê bide min. Tu xwedê ke tu şerm nakey. Navê te sifir bî. Tu xwedê hema tu ji eybiş xwe nakey te navê xwe kiriye sifir. Bes vê bêje min, bes vê. Tu navê xwe bikeye sifir tu şermê ji xwe nakey. Yani kes nîne bêje te navê te sifir e. Yani eger ez gazî te kem sifir. Yani navê te sifir e. Ez gazî te bikem sifir o. Di çim gazî te kem sifirî tu. Tu sifirî di çawa maykê de me te. Kekê Kurd 55 min gelek demê te girt bibore bes xwedê kekê Kurd 55 hindî hind hindek cara yani hema zewqê min axiftinê de min divêtin ez vê axiftinê vê binemalê rezîl û riswa kirim. Erê wallah. Rêz û silav xelkî vî çawan baş in. Ser serê me hatî, ser çavê me hatî. Xelkî vî dengê min tê min got got dengê min neyê ji ber sefîna sefîna kak Îmadî dengê wê biçekê zêde ye. Ji ber dengê paporê. Fermo fermo dengê Dengê hey. paporê heta ji dengê paporê. Ji paporê dê ketin mehela de ji manê. û sefîna Xelkî vî İmadî ez hesib kim. zanî sefîna İmadî mane berîkê sefîna û vê hind û berîkê qîtara jî rejiya reş dikirê rejiya reş û rejî sot. Vêca dîkêlek ber da û to to tawê bo û bo rênê kir. Vê gavê sefîna İmadî vê dersokê sor sojin tê da eger eger agir tê da nahelbî. Fermo. Xelkî vî ez hez dikim Îmad her ca xwe bijit partî mesela bijit Partî Demokratî Kurdistan. Ez hez jê dikim bijit Partî Dizî Kurdistan. Zanî bû çi? Çku parteka diz e man. Manê navê enî bijit Partî Dizî Kurdistan ne Partî Demokratî Kurdistan. Çku ne çi demokratiyet tê de ye? Ka demokratiyet kî ve demokratiyet? Ev cara de cara de derkevin xelkî vî dê bijin em dê bijin em axê bixwin em nizam Kurdistanê baba ne ax jî nema em bixwin ne ax jî hemî firot ma me axê kî ve xwin ne ma ax jî ma ma bijin baba me axa xwe xwin ne ax jî nema. Dibila xelkî vî ez demî we nagirim çavê te maçî dikim bila biraderek dî kerem bikim min ne dest gele dirêj kim çika ma îmad ma min çi bijin îmadê çi ne çi seyid e Ne çi dilî da ye. Bila ser çava hatî bi xêr û selamet. Kekê Reyan te gazî kir min maykê divêt. Ê mayk ev e wextê te ev wiha du zelamê destê çepê tu dibînî ev yekê şîn e yekê sor e xila xwe li wî bide da îşaret bo min bê birayê berêz. Tu gelek bi xêr hatî. Kerem ke Bila kekê Reyan Kurdî. bila rêz û silav bo cemaet. Ser çava hatî. Ka kî vê em destxweşiyê li te dikin. Çavê te maçî dikem. Bira tu zanî min bes têbîniye ku hey. Belê. Yani ez hez dikim wextê dinya hey haya ebe ser hikmî nemînin. Yê tu wekî îmadî bêne dadgehkirin ha ji dil sohbetê derkevin. Yani eve eve vê bêne dadgehkirin bi Xwedê. Ne ne tu wekî îmadî yê tu wekî îmadî wekî falêt mangêşkêne bi serê te bo va çi dike dadê bo me Ne jî ne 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 çênabit çênabit vê bête dadgehkirin Xwedê heqê wî ye vê bête dadgehkirin ew êk. Ya dî jî bes min behsê tewera dikim. Ez behsê tewera dikim. Ev tewerê tenê sernavêt alemê hatine çêkirin. Yani careka dî deveyê nezivrandin. Çi tişt ka bêje ve wala min dirist gulê Tewer nebû. tewer ev tewer û îmaret hatine avakirin careka dî dê zivr nebe sernavêt alemê hatine çêkirin. Yani dê zivr nebe an ne. Ekîd ekîd dê zivrin. Hemî bêdadiyeka van kirî, hemî xiyaneteka van kirî, hemî bi deqîq û hemî bi hesabat û hemî bi şikayet û skala dê êne tomarkirin serva û ev ê kitkit jî dê êne mehkemekirin û berî hemiyan jî dê dersoka sor Cenabît Mes'ûdê keçel serê xwe palînî îlla soyê xwe palînî çev û pê ve. Û li ser kolanê Dê inşallah. Hewlêr û Duhokê bifliz bê to biçît. Dê inşallah em ê li hêviya hindê bi Xwedê. Bila te ezîz ya çavê te maç û walla we billa we tilla dê êkê înîne serê wan a ku tu bawer nekey. Walla we billa we tilla. Bila bila şevek xwe xweş şad Şeveka xweş serkeftin. bo te jî ser çava hatî. Kekê Emad Kerem ke kanê Baş e gelek spas yani gelê temaşevan a vê gavê. Kekê Emad Xwedê ke Emad bes deqekê bibore ez ê ez ê ez dê komenta careka dî girme ve bila heval pêk ve tila xwe li jorê bidem bê zehmet. Hevalê ezîz û rêzgiran çavê hewa ma çi dikem. Komenta dê girim hêvî dikem tila xwe li jorê bidin em hemî pêk ve. Em hemî pêk ve tila xwe li jorê bidin da aktîvê jora me quwet kevîn. Sakê eve ya saet 11 bû bo 12 û eve bû êk û ya berev duê çî tişta ewe nekirîne 300 hezar. Bavê min, birayê min, çavê min, jora xwe bi quwet bêxin, jora xwe bi quwet bêxin da em sakê wextê tu tu tila xwe lê dey serek ya sor e ew dilê sor tu lê dey lê dey el silal hindî êk çî tê wekî xwînê çî tê gel ew sor bû berde dê fîsê bîtin. Dê qumbele bît fîsê bît hinda bi serê te vê yadê bû te gul û rihan û şehbetê nexwarê. Pêk ve tila xwe lê biden çavê hewa ma çî dike. Ew ê ew ew ê sistemekî hey ev ê otomatîk 3000 layka yê tu şêy serek lê bidey. û piştî hingê dê derkevî dê careka dî jî tila xwe lê dey dê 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 bo te laykê te dîsa jî 3000 ê dî jî tu şêy lê deye ve. Kekê Herbî spas û rêz bo te û gulê te çavê te maçî dike. Mal me gul nebe me simbêl bên Bo hewa hemiya me hêvî dikem pêk ve tila xwe jorê bidem bavê min. Pêk ve tila xwe jorê bidem ezîzê min. Pêk ve pêk ve tila xwe jorê bidem. Pêk ve îmat piçek bêhna xwe fireke îmat. Bila em pêk ve tila xwe jorê bideyn da ku piçek aktîvê jora me quwet kevîtin piştî hingê em dê rêkê deyne hevala û dê deyne te îmat manê hema bêyî te jiyan nabe îmat. Çavê min vêca tu guya xwe nede vî wê he wê he şert ez im. Şert ez im wextê ez qedrê te digirim vêca hindek dê xebera bêjne min hindek dê xebera bêjne te. Vêt ez jî tehemilê bikem tu jî tehemilê bikey. Xwedê hindê ji me êciz bûyîn sera te îmat bes hemî êciz bin ez dilê te nahêlim. Û çênabît kes dilê te pêlît. Tu gulî gul. Hêvî dikem hevalên ezîz tila xwe jorê bidem bavê min pêk ve tila xwe jorê bidem dê. Kene 300 û em dê layka dê komenta vekin. Kene 300 pêk ve. Reha biray. Pêk ve pêk ve pêk ve tila xwe jorê bidem. Kene 300 hezar. Aha Xwedê gelek nemayne hê. 33 hezarê dimayne. Wallah we billa we tilla. 33 hezarê dimayne pêk ve tila xwe lê bidem birayên berêz. Pêk ve segê 300 400 kesê jorê da tila xwe lê bidem da divê gavê bîte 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 ew ya menzêt. Wallah we billa. Sanki 33 hezar mabûn aha ve man sî. Sanki 3000 hema saniya da çûn wallahi. Bes pêk ve tila xwe lê bidem. Bes pêk ve tila xwe li jorê bidem. Vê gavê dê bîte 300 hezar. Vê gavê ha ha. Pêk ve tila xwe li jorê bidem birayên ezîz, birayên rêzdar. Çavê hewa maçî dikem. Wallah we billa İmad, we İmad bila destê te jî bigirît İmad. İmad ez xulamê tu jî destê xwe lê bide. İmad neçil te nayet ne ev jore jora te ya wallahi tu ji mihamiyekî pitir taxvît bêrê da. İmad tila xwe lê bide tu jî. Tila xwe lê bidem bav û biran. Tila xwe lê bidem birayên berêz. Ezîzêt min tila xwe lê bidin. Kurdî şiyo key tu kî vecoy mamo te hosa ez hêla me li vê dirkê tu çoyê Kurdî şiyo key walla we billa evro kedî te ciza kin. İlla tu stranekî Mamkî vî mamkî vî bi Xwedê şeveka telefona min re nekir ji ez mal nebûm. Ez nîkare gehiştîm. Heke ez zam yet wekî Îmadê bi dilê xwe keftî nûkê hend axiftiye û min jî îja Erê Xwedê dilê İmadî xwe ho cewayê koza nede. me da qutay. İmadî wel Xwedê wel Ruhsar rêvingî dixwar kir çi bû. İmadî wel rêvingî kir bû pîçek ma bi rêving bibîte Barzanî de soka sor ketê. Ne babo bi rêvîn çi cara Xwedê nabite Barzanî. Kurayê Bab ji Xwedê Mela Mistefayê û Mesûd Barzanî û Nêçîrê rêvîng neke ya partî bica dê Îmad ji nîka rêvîngî Îmad xwe neşê dê kite partî. Ew bi xwe jî ne partî ye. Ama ez Ha te misoger dikim ku ew xwe jî ne partî ye. tila xwe Lê lê bi bidem baba nêzîktirîn tila xwe lê wext peşîman bî dê tobe ket bes heta ez wî digirim vica. Baş e vê bidem. gavê sira min ew nîne. Ha? Sira min e vê gavê. Kuru sıra te çi ye ma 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 te ma te kire girtîne sıra te ye. Yekem Kurdîş, yekem Kurdîş ez ê ez ê tiştekî wextê min û tête dîwanekê tu vê silavê bike selam aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh yanî ev êk ev êkê şwê te feşelîna. Ne ez gava dî Duye Îmad Îmad ez gava dî hat bû min ê silav kirî şebeka min hebû bi Xwedê ya qet ebû ez bi xwe tê datî me xwarê. Xwe sîrê efike wela her çavê te maçî dikim rast Çavê bêjî. te maçî ev êk. Duyem ez dixwazim tiştekî bêm Kendal Efrînî jî divêre xwezîka Kendal Efrînî jî wekî bêjin şiya bo mayekê girî tu zanî gelê hevala kekê rêvîng. Wextê te bîdayetê dest pê kire heta sêçar kelîma min çavê te maçî dikir dilê xwe de. Piştîngî min zanî tu berova jê taxive. Ez ez jî ez jî baş tê digehem. Bes hindî tu rast baxive çavê te maçî ye. Wextê tu tu çû çep hema dê tu lîsta me hê derê. Ev e êk. Duyem gelê hevala, gelê çalakvana, gelê gelê hemî mirovayetî, behsê mirovatî ye. Her tiştekê hîn bikin. Evêş min wergirin ha. Hîn desthelatekê biroxînin, hîn dawetekê bo eyalê xwe bikin, hîn îmîladekê bikin, hîn biçine dîwanekê, biçine malekê, biçine her tiştekê. Eger sinûrê rêzê tê de nebî, zimanê te yê baş nebî, tu bi şexsiyet neçî wê malê, ew mal qîmetê nadete te. Vêca kerb û kînê, kerb û kînê xwe here berê xwe bikê zarokê mirov e eger salek jî bî, salek jî bît, bes heke tu hêl tê re bikê hewar hestê pê diket. Yanî merema min çi ye? Zimanê hewa gelekî tal e. Ev zimanê tal yanî baweriya te ji Xwedê bêt, baweriya te ji Xwedê bêtin. Min her çend e min ev ez vê axivnê bêjme we bes yanî dilê min bi hewa sujît, dilê min bi hizirê tewa sujît. Wextê hîn tên we divêtin min mesela min biroxînin ez di guhdariya hewa bikem heger min dî çar peyvê baş, çar gotinê ciwan Yanî heger haşa haşa min bêrêzî jî bi hewa kir hewa hewa bi rêzgirtin bersiva min da rojekê û du roja û sê roja dê bêjin babo walla eve mirovê mirovê bi rastî jî eve yê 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 hizir paqijin eve hestê mirovetiyê naşkênin yanî ev ev ew îdiya min jî bi hewa çalakvana bi bi axivna wekî kekî kîvî dibêjît bira hemîşê di welama xebera bide te ve hemîşê di axivnê dikên bêjîtin ziman e ew ziman yê kiri di devê mirovî da Rebbil Alemin mirov şêt hevalê xwe Bi wî zimanî wekî bêjin rêzê lê bigît. Eger ser bîr û bûç ez êkê ji wan kesan me, bi axa Kurdistanê ez rêjê hemî mirovetiyê digirim. Hendî mirovey ser rûyê erde ez rêzê lê digirim bes her êkê dîf mistewayê wî. Kêşa we ev e çi ye? Wextê hûn tên hewe divêt hûn desthelatekê rexnekê tiştekê rexno ez şêm vê gavê baş tinî ez rexnê li hewe digirim. Bes ez bi şêwekê şêwekê zimanekê şirîn rexnê li hewe digirtim. Nê ew tîrê ez hewe didem heke tîrê dirist hewe bikevin hin zerarê li we naket. Bes berê xwe kê yê zimanê min yê ciwan e. Peyvên min yê ciwan in. Heke ma qay ez tême vêre dotibke kenî kekê kekê rêvîng. Nê ew tîrê ez tavê me tanişto te wellehî dixto jî derman nakem. Bes şêwekê can yê bi rêk û pêk yanî cikê rêzê ne. Kêşa me û hewa li vêre eve ye. Bi vi rengê gelê hevala gelê çalakvana bi vi rengê Kekê Îmad pirsiyarek ez ji bo te kem. Kekê Îmad. Yek deqe, yek deqe, ez ê payva xwe xelas kem, yek deqe. Piçey do do dayirî bin. Bi vi zimanê hîn bêjin. Ma moyke biro, wekî kekê kî vê goteyê bidin navê sifrê hêt êdê navê nizam çê. Mesele ew nîne, merema min ew nîne heyk navekî bê. Bes kekê kê vî, wextê ke kesanek bira nikevê gavê navê min eve ye. Wextê mirov vê çalakvan bît, divê mirov yê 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 geşbîn bît, navê xwe dihê me ez bêhurmetiyê bi kesê nakim. Were dihê me nav ev e ev e çîrê we divê dihê me dihê me malê te we dihê me defa ez hev îmade be me dê di mala te yê sef se xwarina te jî dê vê dîfa'ê li partî kem. Belam dê rêzê li te girim, dê rêzê li xwarina te girim, dê rêzê li qehwa te girim, dê rêzê li çayê te girim. Kêşa we digel me eve ye. Yanî hîn fêr nebîne, xwe fêrî ewil xwe fêrî zimanekî gelekî can ken. Ev er vêr e. Duyem bira welleh we billeh we tilleh ew tiştî hîn bêjin hema hîn dilê xwe piçey tena diken. Welleh we billeh we tilleh ez vê mizgîniyê deme hewe. Kekê kêvî. Eger 50 salê dijî hîn bi vi rengî bên welleh we billeh tesî hîn çipkeka bi avêne li behrekê de. Partî derya ye, partî behr e, partî çiya ye, partî darberû ye, partî hizr e, partî partî fikra neteweyî yê dirust ketin, partî alayê Kurdistanê yê bilind kire, partî xakê da pîroz yê rizgar kire. Partiyek maye mala te xwedê ava ket. Partî spê de heta êvarî ya lîrî lîrî heyata babê partiya ji sala 92 û heta evroke Partî çi cara şeş heyva berî hilbijartina nehatiye nehatiye sahê da û bêjî te xelkî werin dengê xwe bidene me werin û bangeşa hilbijartinê biket. Partî hinda rezîl û riswa bûyî evroke partiya tirsît û zanît namînin. Partî zanît evroke partî namînît. Xalê yek dengê Barzanî bîne, yek dengê Barzanî li van kombîniyê tatikirin ku Barzanî ku bî dengê xwe bidene partî. Partî nehatiye reklamê biket kekê kêvî. Hîn çi dibêjin? Hatina Mesûd Barzanî û di vî serdemî de bo bo Amêdiyê ne ji xat ne ji bo xatira çavê devera Amêdiyê ye babê min. Hatina Mesûd Barzanî bo Zaxo. Ev e du cara hat du roja serek çîte Zaxo ne ji bo xatira çavêt Zaxoyê ezîzê min. Ev hatina Mesûd Barzanî ji bo Akirê ne ji bo xatira çavêt Akirêyan e. Akirêya nan nîne bixwin, Akirêya gaz nîne, Akirêya av nîne, Akirêya xizmetguzarî nînin, Akirêyî nehatîne damezrandin riha mamê xwe. Eynî sohbetê jî here berê xwe bide, here berê xwe bide devera Amêdiyê, here berê xwe bide devera Amêdiyê heta hindava Amêdiya destê PKK û leşkerê Tirka de. Mesûd Barzanî ji bo xatira çavê we hatiye. Mesûd Barzanî ji bo hindê hatî ku da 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 serok û û û û û axayê vê minteqê bi xwe kom veket û biştewara xwe hazir ken bo bo helbijartina û xizmeta me bikin. Te zaniyan ne. Mesûd Barzanî hatiye wê hatiye kîrê Hatiye çi? Boçî Mesûd Barzanî berî salekê du salan nedat. Boçî ev ev pênc sal e Mesûd Barzanî li kî ve ye, li kî ve bû? Miletê rezîl û riswa, miletê birsî û tênî, miletê bê miaş, pêşmergehê xolîfser, ew pêşmergehê şeref û namîsê Mesûd Barzanî diparêzît Mesûd Barzaniyê parêt wî dixwit. Ew pêşmergehê şeref û exlaqê Mesûd Barzanî diparêzît Mesûd Barzanî yê parêt wî dixwit. Vêca ev sehbetê tenê mamo tu bo kê dikey ezîzê min? Kî tu fitne dikî û aha ewî ewî hema da filan û bêvan kin. Walla destê te xweş. Xwedê wekîle kekê dilman tu gelekî zîrekî te. Çawa zî berî min xwend. Min Kak Îmad bo te bêm eve serê eve serê 33 sala ye serkirdayetiya te û rêbaza te vê axiftinê û vê leplepê û vê ebleboniyê bêjne vî xelkî esil kiryar e ne esil gotine heta sibahî tu li vêrê bêjî partî eve ye û partî wê heye û partî nizanim kî ye tu sehke tu sehke berawirdiya partî ya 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 berî ya deng hema ya deng danadî û vê carê tu Me sehke bayê hind îsbat xelkî kire, me bayê ku îsbat kî kire kî partiyê berî hey. Kê Kura te bawerî çi kê îsbat berî kiriye çar Xwedê sala şerazî. layfey vekir bû hat bû tê de bi sadê 10 jî alem alem gel opozisyonê nebû tu sehkê ev care ewana ya îna binê guhê xelkî ewana çi bû xelkî nehêlaye ewana xelk yê birsî kirî tu sehke genca li xabatayê mirin bû çî tu here tu here cinsiyê û ratibekê yê milyon dolarî bi de êkê îmaratî an yê siûdî an yê qeterî an yê û kuweytî heke welatê xwe hêla û çû di xabatê re bimrît û an di behrê de xwe bidite xendiqandin bibite xwarina hîta paş tu bêje eve eve tu rast û dirist bes tu seh kerê miletê te genç tê de neman welatê te ew welatê tu pê dixirî genç tê de neman ya pir kirî ji Sûriya û Bangladeşiya yê yê genceş alemê dikirî tîn te Kurdistanê yê yê mifayê gencê xwe nizanît yê hêza gencê xwe nizanît yanî genç yê binpê kirî yê we yê wisa yê rezîl û riswakirî tu sehkê Keramet bû nehêla yê nevê tu li wê Kurdistanê de bijît ew Kurdistana ev e hende serê sala tu tu pê bejn û bala wana dibêjî. Ew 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 Fîrewnêt ev xelke kirîne di vê ezabê de tu çawa pişta we dîrî Îmad ma tu dê çawa caba caba Xwedê dê hey hewar bû te. Û tu bêj tu tu behsê xebera û axiftinê ew ê dît kî Îmad roja tu hatiye di vî layfî de em hemî şahidîn kîvî Nehêla carekî jî êk axiftineka xelet bêşte te. Heke heke di layfî bi hezarehan alem tê te tê de heke êk axiftinekî bêşte te jî em neşên devê alemê bigihîn ku kîbordê te destê me dayîne em bêjin were tu vî tiştî nanivîsî. Herçê nivîsî jî tu yê blok kirî û hemî gava jî piştevaniya te akî bes ew hîn in û serkirdayetiya te ya Elî Ewnî behsê bîjiyê di alemê dike dibêjtê filan kes bîjiye û filan axiftinê tu ku ku di astê Mirovekî kêm aqil do jî ne şermê ji xwe dike di van axiftina bêjît ew ê ew dibêjî. Vica wextê ew serkirdayetiya te û ev ev rêbaza tu dîv çî van axiftina bêjî tiyê tu wekî te jî dê dê her telebê tu wana bin. Çi tiştekî ji wana baştir nabin. Barê nakem tiştekî wisayê baş li dev wana hebî. Vica tu çi cara wextê wextê tu têt layfekê de lay ev layfe Şoreş e, ev layfe hişyarkirina xelkî ye, ev layfe dijî desthilatê ye, ev layfe dijî zulmê û sitemê ye, ev layfe wellahî şoreşa Îlûnê û Gulanê û Şibatê û nizamiya kê evahî pê dixurin, Xwedê wekîl ew hemî bi saeteka vî layfî naînît. Çünkü ev layfe Kurdiş, Kurdiş, yek deqe, yek deqe, ev layfe xelkî hişyar ket dijî sitemê, ev xelkê xelkî hişyar ketin Daxwaza mafê xwe diketin. Ev xelke nahêlît kesek wana bi xwe bi kar bînît û heqê wana bi xwe. Ev Yek xelke deqe, yek hişyar deqe, bûye yek ve, deqe, rabûye ve. 20 saniye, Îmad. 20 saniye, babo 20 saniye, 20 saniye. Kekê Kêvî ez xwazim vi tiştê bo jî bo bo kekê Kêvî bêjim, bo çalakvana jî bes taybet bo kekê Kêvî. Ez sûndê dixwim ha, sûndê dixwim. Eger ev layfê ka kêvî, eger ev layfê ka kêvî wekî rexne hat ba girtin, heger layfê kêvî şevê 5000 însana guhê xwe nedabayê. Ez sûndê dixwim, ez sûndê dixwim, ha eger bes şêwekê bilanê rexnê bigirin ji partî, partî min gote te yê bi rexna mezin bî. Belam ez bi axa Xwedê kekê Kurdistanê Îmad, eger. havê gavê, Îmad, havê gavê guhê xwe bide min Îmad. Havê gavê 475 mirov yê jorê da. 4775 mirov. Da bine 25000, da bine 25000. Ne Îmad, Min nevên Îmad. 25000. Min nevên çete Erê bêne birayim vê. calî bin Min me ji nevên din calî hindek din bêne me ji vê hey mid dikê quzê jinê çete ya dua mala hey mid badam jina ken. Min te naw nevên kêvî min hey dibêtin kêvî mid min jina te dibêtin naw hey kêvî mid 200 jina kes te bin, û lê 300 dike kes herdû bin. me naw. Maykê xwe bigirin bê zehmet hemî pêk ve naxivin bavê min. Pêk ve maykê xwe bigirin kit kit di jorê deme fewe ve. Min nevêtin vê gavê şîna 360 kesa di jorê da bin, 3000 kes bin, 2900 belax bin, 2900 bên xebera bêjne me çunkî em rexnê li binemala Barzanî dikin. Me eve nevên. Eve bila li pişt perdê goya xwe bidene me. Vê gavê ha ew ê tu dibêjî Îmad, ew ew ê tu hejê dikey û ev ê wekî Rezwan Sindî wekî van Tirro Sindî çi ne ev ê navê tu wana bereva jî kirîn. Ev ê henê hemî vê gavê ji derveyî jorê goya xwe didene me. Ê vê gavê bûne 3800 mirov. 3800 mirov ji derveyî jorê goya xwe didene me. Te zanî ev ê henê ev ê henê dê tê da û bi Xwedê wekî leş mala Barzan jî vê gavê di jora min da. Mala Barzan vê gavê di jora min da ji derveyî jorê goya xwe didene. Te zanî û her Tamam şev kêvî jî to tê da. û her şev jî tê da û her şev jî tên guhê xwe didenê. Bes tu berê xwe bidê min ev 300 mirov e, ev 400 mirov e divên ev ê wekî kadira sibahî biçine nav jorê da, te zanî biçine nav welatî da, biçine nav van kafeterya û qehwexana û çeyxana û met'ema û mala û filan û bêvana bigeriyên û bêjine xelkî şivê dît layfê kîvî da ho got ho got ho got ho got xelk organîze bît. Min min melaq û û defxarê partî û mala Barzan nevêt. Hema em şey tehemula êkî bikeyin hema gel te gel bo ne do bêje hema dê dê bîte şer û herb û lêkdan. Hema em şey tehemula te bi tenê bikin. Resim diyeke Mam Barzanî kêvî quzê evî jina te xwîş û hîzî quzê bînexwar jina evên wê serî dî dim ev evê quzê elemê jina te û Kurdistanê ya wê dana se dî ew ev gewa Bilexwar de bilexwarê gelwê ê bêrawiştî ev quzê jin te jina te û tê dey quzê û jina wê gewa da da layfî teyde bes heyde deykoyî goye tu bes xurê hevî kiriye bêrê gava heyde te quzê şûrê jin û hevî te xişkî wê nekirî dike te here bêrê. Rêbik xebera nebijnê biborin. Xebera nebijnê. Wî şêrî blok Şiîr dilman tu şêrî blokê dilman. Dilman ewî ne miyot ke ewî blok ke bavê min. Ewî zaxo bê exlaqî ku navê zaxoyê li ser mixabin zaxoka ya rengîn ewî navê zaxoyê hetikandî bê şeref. Ha ha eva îmate te îmat te gul cumhurê xwe tu Ha bê ew xwe sayek kê bo dilman. îmat. Ev Ha sayek bo wa sayet te digotin bila 25000 bin. Min aha 25000 sanevin. Min min aha 500 mirov vên piçekê rêzdar bin, piçekê exlaq hebîn. Ma ev ew 25 6000 min miyot kir xal. Ne ne tu şey wî sehkê ji miyotê serroke û blok ke xal. Tu şey blok ke Xal kîvî xal kîvî bes ka goye xwe bide min xal kîvî. Bila ev ê tosa xwe bêrawiş kin bila miyot bin daneşin çi binvêsin û bes guhdariyê bikin. Do dilê Bila we blok pakê. nebin ez xulam. Erê erê bes di sibahî jî ê te ve. Ne ne Ma di ne sibayî nayê sibayî jî hate heqî wî dê binê şaşê dê bes guhdariyê ket xwe neşê tiştekî binvêsî. Hema mirtah be. Bes dê guhdariyê ket wextê em taxivîn da dilî bi heliyêt. Ha, bila çavê te maçê dikem. Ha eve bon ew 25 ê kişwa 25 hezara wan xwêriyê te behs jê dikirî. Ew bê ew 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 25 hezare me nevin bê exlaqek bê te vê dirkê aha wisa xebera bêj. Ma eve axiftin bûn gotê. Te hema bila xebera bêj te me dayîko xwîşko jino çi çi geheştê çi lê hat yanî çi çi fayde jê çêbû bavo. Di kerem ke. Te xeber gotin tu wekî say derketî. Ne Tenê ne tu bica eva ê eva hema eserê eva wa ew bixwe hema bed bine êkodu û caba êkodu jî de eva ew ba îmadî berî vê gav kê got û her wa bixwe caba îmadî jî da ve ha. Erê Yani wala. wisa ke îmad eva exlaqê we û rêbazê we eva ye hîn hîn çi cara gel hindê nîne ku neferek şexsek bêt daxwaza mafê xelkî biket xelkî ji bin zulmê de pêxît hîn fewren dê dê rabin dijî wî rastin we hen hemî gava piştevanêt mel yêt yêt zalim û stemkarane û êk rojê hêşta min nedîtiye îmad te li vî layfî daxwaza mafê xelkî kirbî bi şêwekê an ku miletê Kurd ku li başûrê Kurdistanê te negotiye ev milete yê rezîl bûy ev milete yê yê xulîser bûy ka gewadek xwe lê bikite xwedan te hêşta rojekê eve negotiye tu ji roja tê vî layfî tu yê piştevaniya wan hatiye evê dinûke ser kursîkê evê evê. Ev ê hikmî li xelkî dikin û malê xelkî dixwin tu besî piştevaniya wan dikî. Ma ev e zamîrê te kanê Emam Îmad. Tu tu rojekê jî nabêjî babo xelk mir birsa da, xelk mir têna da, xelk newî paxvît, xelk xabata da mir, xelk behra da mir, xelk yanî te rojekê jî ê tu te xwe neda gel êş û azaret miletê xwe yê xelkê Yekê xwe. Kurdiş, Tu hemî bes ez geranê pirsyarek hatî ji Îmadî kem te ruxsat te bît. pişta zalima girtî û pişta Fîrewna girtî. Bo çî mamo bo çî? Yekê Ev e Kurdiş ez kurdayetiya pirsyarek we ji tu pê Îmadî kem kurdî. bes yek pirsyar. Bifermo. Îmad mayka xwe veke reha birayî tu mayka xwe veke hey dilo mêlak. Kelam ke. Bo ser ser wî gencê evrike min gotiye te ve bo mawê heyveke neyê diyar e çarenivîsî wî yê diyar nîne bi çi re xwe ve. Çend to telefonê wî hatîne dîtin û hinde tiştê wî kelûpelê wî hatiye dîtin bes giyanê wî nehatiye dîtin ne bi saxî û ne bi mirî nehatiye dîtin û berî ew bi derkevît jî hevalê wî peywendî pê kiribû got boyê nehê rêk dixweş nînin carê nehê. Got boyê ez dihêm gotî heke rêk çend nexweş bin û çend aloz bin û çi mirin tê de bît her tiştekî tê de bît jiyana Kurdistanê nexweştir nîn ewî bûş ev tiştek gotiye bes tu şê evê cewabam de ewî bûş ev daxwaze kiriye ev ev rêko henda nexweş hevalê tû daxwaz jî jê kiriye bo zanîn ha gotiye rêko rê bar xweş nînin nehê carê heta piçek rêk xweş bin gotê ez dihêm gotî heke ew rêk çenda nexweş bît jiyana Kurdistanê nexweştir nîne û hevalekê wî ew ê li gel axiftî yê li gel me axiftî tu şê vê axiftinê bûçî bûçi ev ev daxwaze û ev rêko henda nexweş helbijart bes diristî tu bi wijdana xwe Îmad bes ev care bila wijdana te şûr ke bes ev care. Bila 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 bila. Ne'letê Xwedê wî bin, ne'letê Xwedê malbata wî bin, ne'letê Xwedê hindî êkê wî bin. Ha wextê sohbetê tosa min gulê dibin yanî dilê min pir dibîtin. Ne'letê Xwedê wî kesî bin yê ku bi van tişta xweş bît. Ne tenê ku bêne rêkê ku eger eger pezê êkê pezê êkê mirît, mirîşkê êkê mirît ev enî çi dibêjin bira? Pisyara me ev eniye. Îmad, Îmad, Yek Îmad deqa, da bo te yek bêm deqa. êk tişt êk deqa Îmad. Bes du saniya. Heke tu hindê baş bî tu heş miletî tu nabêjî ne'letê li Xwedê li wî bin ew ê bêjî ne'letê li Xwedê li wî û bavê wî bin ew ê bûye sebeb ku ev e biçin da em zanîn tu mişta xelkî yî. Bes tu yê Tu ev axivina tu dibêjî ya boş e. Yanî em zanîn tu herî digel wan e ew ser wê rêkê ew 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 rêka tu te girtî ya ya xelet ew ew pişta ya ya Fîrewnî digirî. Ne baş Heke e tu ez dê wisa ez lê dê bo wê xelkê axivnê baş î bêjim. bêje Yek ne'letê deqa, bi Xwedê yek li wî deqa. bin ew ê bûye sebeb ku ev gence û ev xelke revît bi van xabata bimrît van behra de bimrît ku ew jî mala Barzan e Ez dê an jî ez dê mala wê te bêjim. Rabbî ye. Ez Di dê ka wê vê bêjim. bêje. Kurdiş Îmadî caba min neda bila caba min de ka bûçî çi tiştî wel vî Yek gencî deqa, kiriye yek deqa, yek deqa. Ez dê ew caba mirinê dem. ne Kake Îmad keke Îmad ez vê bersivdana te qebîl nebûm û razî nebûm û çi heval jî razî nebûm bawer nim xwe yekê razî bibît. Cabdaneka dirist bûm de Baş e, bûçî baş e. evî Ez dê gencî mirina cabdaneka xwe dirist dem. nexweşiya xwe helbijart û zanî jî hevalêtî gotê gotê walla rêk û rêbar dixweş nînin berê xwe nede vê rêkê carê bêhna xwe fireh ke ewî cabdana wî eve bû gotê eger ew rêk çend nexweş bin ji vê jiyanê xweş nexweştir nîne eva li Kurdistanê ewî bo çev daxwaze kiriye dirist caba min de Îmad heger wisa nebît bira bi Quranê kekê kîvî eve ne danûstandin e û ne cabdan e û ne rastgoyî ye. Ez dê caba te Ma dem. Îma nizanît ma îva Na pişara na Îmadî ez dê ez dê ez dê ez dê du tişta bes bes yek deqe guhdariya min bikin yek deqe guhdariya min bikin ez dê hedu ez dê cobê te xiro dem. Ez dê bêjim ne'letê di Xwedê di wî bin û di babê wî bin yê di bîte sebeb. Bes hûn jî dê bêjin ne'letê di Xwedê di wî û babê wî jî bin eger em desthilatê wergirîn eger eger em em Kurdistanê nekine Şama Şerîf. Dîn jî tu jî vê axivnê bêje ez jî dê vê bêjim. Xwedê Îmad da ez bi te bêm. Yani he Em dabzanin dabzanin ne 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 gotinê em ne dewa em da rast da cewab te bidim tu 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 xwe nagirî. Eva eva hîn bêjin eva hinda serê sîh sala hîn weda û soza dine xelkî ji dire û wel wekirî we bawerî bi xelkî nayet we bawerî bi çi kesekê jî nayet yaş we ve hemî alem wekî we ye. Nûke ez an kîvî an tu an rêvîng an her kesekê ser vî layfî pişta heqiyê girît yê ji derveyî welat ye ne çi minet Kurdistanê ye ne çi minet porê Kurdistanê ye ne çi minet kehreba Kurdistanê ye ne minet çi tiştî ye em yê li vêrê me merem pê ew e xelkê me di vê ezabê de nebît xelkê me ji vê nexweşiyê derbikevît erê wala ne ew û ne şaswar û ne goran û ne kî her kesekê bêt ku sîstemê wan eve bît malê xelkî bixwin xelkê Kurdistanê rezîl ken berê genca bidene ji derveyî welatî berê genca bidene xabata û di xabata re bimirin erê bi Xwedê em dijî wî ne dê wî lêk zivrînîn dikeyne di bin pêlava xwe ve xwe kî bît. Em li pişta miletê xwe ne, pişta miletê Kurdistanê ne. Em ne li pişta çi şexsayê ne, em dîfaê çi kes û çi şexsa nakin. Bes ya em îlamê bo dikin ev kesê hatî ku Şahsuwar Ebdulwahid e, sozê dayîn sozê wî êk û êk in ne wekî yê te direwin. Ne wekî yê te we hemû axiftin e bes bo roja întîxabata tên xelkî bi ser de diben. Sozê dayne xelkî em dê dîv soza wî çîn. Heke wî jî wekî vana kir, bi Xwedê ew jî yê destê miletî de dê wî jî Wallahi pişt ez û pişt îkî erî şivanim bey. ewwel şexs kurdiş dê layvî ser Belê. şaswarî vekem û her bêhurmetiye ku hebî dê pêkem û bi neweyî Ne ne wê em am. hemî ma xwe şaswar Bes kekê kîvî şaswar caba min bide ke kekê Îmad. Boçî evî gencî mirina xwe helbijart vê caba min bide kekê kî veke bêne Ez lay. ê te dem hê hê dabo te bêm kelam şeref hê kelam şeref. Xwedê wekîle evê pisyarekê ji Îmadî ket ev ji Îmadî yê nezantir e mamo. Ma Îmad feqîr kî va dizanît bersiva va pisyara bidet heta va pisyara ji Îmadî ket. Xwedê Bêje baba xalê xwe da bersiva te bidet. Xwedê Ecêb wekîle tu rast bêjî. Êlê Allah jama bicaran ecêb im Xwedê wekîle. Neba Kekê mirovê Ferset nexwendewar yê wisa ye Kekê feqîr. Ferset Xalê Kekê kîvî ez Kurd razî bûm tu caba min bide babo pêş Îmadî ve tu caba min de min divêt ez egerê vê vî gencî bizanim boçî mirina xwe helbijart û walla bi telefon ya gotiye gotiye rêk nedixweşin nehê gotê ew rêk çenda nexweş bît ji jiyana Kurdistanê nexweştir nîne. Rast Dê caba bêjî. min de bo babo ez razî bûm tu caba min de de Allah. Gerdena kêfî azana bî dekem navê min cobê te dibêj heq nîne cobo bidet. Ew dot mama te jî hat rêvik xêrat na dot mama xwe jî bike. Rêving dot mama te jî hat bêj me te xêrat na dot mama xwe bike. Bi xêrat nayê kir gelek bi xêr bêt ser çava cihê rêz û îhtiramê ye. Kelemê dijmina kelemê çavê dijminê te kî îmadiye hêztir ye li binê pê îmadiyê ra ser serê min bêt rêz û îhtiram. Bila em rêkê bideyne kekê Ferset Sindî. Kekê Ferset çavê te maçî dikem bibore ku me tu gelek hêla sermayekê fermo. Kekê Ferset dengê min tête te? Fersetê delal. Ferset deng naçîtê. Kanê em biçîne kekê Metîn. Kekê Metîn fermo kekê Metîn. Ê pawe evana hemiya destê xwe bilind kiribû mamo. Hêvî dikem tila xwe jorê Te te da destê min dana xal kîvî. Destê min ê bilind bû te te dana. Erê Xwedê wekîle min gomanê tu zanî wek rêzgirtinek ew şimêje kekê karası bi xal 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 kîvî xal kîvî tu bi Xwedê pêre de dilê min jî mirtah bî tu yê îmadî jî gote te gerdana te newaze heke heke kîvî caba min det. Dê bija îma tu bi wijdana xwe tu bi serê eyalê xwe caba min a dirist de. Yan ez bela xwe ji te verim di layfekî ser te vekem bi Xwedê. Dê yala. Dabû te bêm. Ew tiştê tu dibêjî eger we nebît îşele bi xatira vê şeva min barey Xwedê li esmana dê wê digel min ket ewa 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 hera hera xirab. Eva tu dibêjî berê baş guhê xwe bidê du deqa guhê xwe bidê. Em hatîne Elbanya. Em hatîne Elbanya em 49 nefer bîn û gelek eşîr tê de bîn, Zaxoyî tê de bîn, Nêrweyî tê de bîn, Rişaveyî tê de bîn em hatîne wêrê. Em hatîne çûpekê siyar kirîn, guhê xwe bidê. Em çûpe siyar kirîn, em înane nîveka behrê, pilêt behrê rabîn. Pilêt behrê rabîn careka dî Elbanya em zivirandîne ve. Em çûne wêrê ve, hindeka got em naçîn. Ew aîle digel me bî, kire girî got em naçin telefonê zalamet xwe lê dan û nizam çi. Ez êkê ji wa bîm, ez êkê ji wan kesa bîm û êkê û pismamekê min û êkê nêrweyî. Ew ê nêrweyî ji Swîsra bî, ev ê bi kurdî ji baş zanîtin. Yê ew bî xwe hendiqan. Bi axa Kurdistanê, bi serê zarokê xwe min gotê bimirim jî dê çim. Çimku mo dê çikem yanî îlac nebî. Vêca bira ez gel hindê nîme û û rêka mirinê me hilbijart. Eve bersiva te birayê berêz. Îmad, o tu tu yê behrê da Îmad, tu tu yê behrê da sefîna mala Barzan kî vebû tu pê birbay mamo? Ga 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 kêvî ga kêvî Belê. sefîne me yê çêkire riha min ew ew hingî ew wextey bî zemaney bî me tişt me sefînê çêkire xwedê li behra jî din çil me nayên. Vêca ev e bo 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 kak rêving dabzanîtin bira ma ji xwe min çewê dijî nebîn. Bes hema wextê mirofat dê dê vi tiştê hilbijêrîn. Hêvîdarên genc jê li me Ev jî berê xwe gotina wî ye nedene vir. kekê Îmad, gotina wî ye Îmad ez ewî xulam bûm. Îmad ewî negot Ew ke ye te ew gotina gotî kîj berî rêkê pişte çû rêkê boçê gotî heke ew ewî yê rêk çenda nivîsî ka nexweş bît. boçî ew ji Kurdistanê çû Îmad ewî Ye behsê esasî Ne dike esasî kekê ka Kurdiş, boçî kekê ew ji Kurdiş. Kurdistanê Ev e derket. gotina hevalekî wî ye peywendî bi min kiriye gavadî gotî. Got keke Revîn wela ev e gotina wî got me gotiye rêk ne xweş e ne hêjî. Gotî got Kekê rêk Revîn, çenda kekê nexweş bî ji Revîn, babo ez Kurdistanê xwazim nexweştir tiştekî nîne. dî bersiva te bidim. Ez xwazim tu rast bêjî kekê Revîn, ez nabêjime te me jê rexneyê tey vê desthilatê, me jê rexneyê tey berpirsa. Walla hinde berpirs tey nav partî û êketî van hizbê siyasî bi rastî jî mala xelkekî xirab kir. Rastî jî wekî dibêjin kur û keçê wan yê ciwantirîn qesr da, ciwantirîn seyare da. Bila ne'let wî yê bi van tişta xweş bît. Eger rojekê ez bim anî ke heme hilbijêrin. Heke hîn me hilbijêrin. Dengê xwe bidene min, ez dê hinde berpirsa hemo dê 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 bi aîle ve dê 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 nefîkem nefîkem. Eymaz, Wala Eymaz tu dê xirabtir lê key. Tekê danûstandinê rawestînîn, em bêjîne van 400 kesê jorê de tilaxor şaşê bidin, bê zehmet. Em piçek aktîvê jora xwe bilind keyn. Hevalêt ezîz, çavê hewe maçî dikem. Pêk ve guhdariya min bikin, em pêk ve tilaxor şaşê bideyn da aktîvê jora xwe bilind keyn. Eve bêneka xweş e hîn hemî tirawstiyayne. Eve bûyne 300 heta vê gavê êk şewe tila xwe li jorê nedaye. Çavê hewe maçî dikem. Pêk ve pîçekê em pêk ve tila xwe li jorê bideyn û em xizmeta jora xwe bikeyn aktîvê jora me bi quwet kevî. Evê gul jî hebin gula xwe bikin. Yek deqe Gul çavê jî te maç dikem aktîvê jorê kakêvî. quwet kevin. Îmad mayka xwe bigire Îmad. Îmad mayka xwe bigire nê walla te mêşkê me ji serê me bir Îmad. Wallahî we bila hîn dê em dixwînîn êvarî dê êyne ve tu xirê pîç dikey. Erê walla. Ez dê ez dê ez dê bi şert û şirot bêjim avê gavê ew kitêbê li pişte xwe yek kelîma ê kitêb jî nema li bîra te. Hindî Îmad tê deverê te axivî tek kelîme nema li bîra te. Gel Îmad hat. Behsê mala Barzan kir û sefîne îna av nîne sefîne bikeyne tê de. Wî vê Kurdistanê reşava xirekê tu bigerî du gilasên avê tu jê nabînî xelk vexwit. Îmad dê bijî dê hewil sefînê siyar kem. Îmad dê sefînê ser çiya rabe îmanê sefîne di behrê de şot ket mamo. Ê tu vê gavê tu bi xwe ketiye di behrê de. Tu yê dibêjî em çopî çoyne kurpa. Tu bo bi sefîna mala Barzan kî vebipa? Te bo sefîna mala Barzan siyar nebûyî te di behrê re derbas ket. Pa tu bo çi dê me bêjî em werin sefînê siyar bin. Engî sayiq engî sayiq nebî kekê kêvî engî sayiq nebî. Belê belê sayiq nebû ma tu li wêrê nebûyî. Hema tu de hema tu da ê biye sayiq û tu da birêve ve yo da wî xelkî xirekî xilas key û da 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 biga vê me me jî guhê xwe da ba te û me bawer nekir ba ku mala Barzan sefînekayê. Nê mala Barzan a bes ya navstiriyet kengira da. Nê mala Barzan bes kezan zanît kezan û kengir. Dê komenter nekem ji ber hevala bila. Moz dîtîne, ji kî ve fêqî dîtiye, ji kî ve jiyan dîtiye, ji kî ve welat yanî bi rastî jî Îmad tu hindek gotin û sehbeta dikey Xwedê wekî le Îmad dilê mirovî dipexîn mamo. Xwedê wekî le Îmad ew gotinê tu dikey ser mala Barzan willa we billa we tille. Îmad bi Xwedê bi Quran Barzaniyê di jora min da avê gavê jî Barzaniyê di jora min da bo min ê dinivêsin taybetê wallah dibêjin dilê me nîne Îmad va gotina diket. Ê Îmad tu bi kê dikey mamo? Xwedê Îmad nîveka şoreşê ye mam kîvî Xwedê ew fayde Îmad ket Xwedê wekîl ez tu neşêm kîn. Kakêvî silava wan ke kakêvî kakêvî silava wan ke ez nayê me vêre dilê te xweş kem ew xiyaleka xav e. Erê wala ew ê ew ê komênt vekirîn lazim e bibane 350 paşî vekir. Min vekirin xalkî bila navbir bin navbir. Bila gelek komên jî nemîne kir. Mam Îmad te gotî ket û metê mesûla kemo kuriyê tey û ew dîne dişey navê du mesûla bêjî baş li nav hemî partî. Nînin, nînin, nînin. Ew şola te niye em di çareserkin ew şola te nîne. Kanê demekê rawest Îmad te xwe dike Îmad. Îmad bes deqekê. Ew kekê Kurdistan yê di jorê de şimêje jî diviya bax bî to me rêk nedayê. Ez hetiye me pêk ve guhdariya kekê Kurdistan bikin. Fermo kekê Kurdistan. Çavê hewe maçî dikem. Ev demê te û hemî guhdarê te û ev ê lifê da baş. Baştir ser çavêt min hatî. Silavêt min ê taybet jî bo Kurdish UK. Mirovekî ezîz e ber min. Bê ez niyasim jî. Qurbana dilê te tu birayê min î tu gelek bi xêr hatî ser çava. Xêrendar bî. Carê berî wekî dibêjin ser ev babetê min vê dibaxivim. Min mulahezek keşf kir ser Îmadî rastî jî rastî jî li dev keş me nîne ew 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 diye ew muwasifate. Ew muwasifate li dev keş me nîne. Heke nizam te mulaheze nekiriye. Xwe Einstein neşiyaye we biketin. Her pirsiyareka tu ji Îmadî bikey xwe çi pirsiyar bît nefsî bersivê ya hey. Êk bersiv e. Wekî Yani Opelê hema dest kirine ema bala Ne ne ma ez. Ma ez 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 bi teşkeftê tazbî deqet da. Pısyorê de. Hende neferini şansor bin nevere Xwedê ez pısyorê dî pêkem. Xwedê wekîlê min û te îbo çond ke te xweliya xwe tiştek tê danîne. Ama evet cümleke her yıl dur. Tu dê her rê êvara daniya ser Kurdiş çavê xwe. ez ba sabetekê bikem Kurdiş te xwe de goy xwe bidene vê sabetê. Wextê em çûyne pêşmergatiyê û em pêşmergatiyê û êvarî em çûyne nav mala panê divêt em her du sê pêşmergeyek çûyne malekê. Vêca hindek mal jî feqîr bûn. Mirovî şens jî bû te nizanî meselen kî feqîr e kî zengîn e. Meselen dê bo te roja paştir tiştê xweş ke te tê da firavîna te an têşta te ya xweş bît. Xwedê wekîle em de çîne malekê spêdê de sekeynê bes arxaf arxaf tu zanî arxaf çi ye? Hema ariyet nav donî da qelandî û dîsa yê kiriyet nav pênc şeş naneka da û yê wer pêça yo bo te kiriyetê da ev erasa têşta te û şîva te ne. Ê feqîr bo yanî me jî lê nedigirtin. Bes aha wisa îmad îmad aha wisa çandkawî arxafka tê da. Xwedêş arxafkê zêdetir çandkê îmadî danîne. Xwedê wekîle bes ew e. Erê wallah. Axiftina wî roja hatî û heta heta xilas bijî êk axiftin e. Xwedê خراب kenîtir Kurdîş yo key berê xwe bidê tu tişt xirab kenîtir evroke îmadê behsê hatna xwe dike hatne behsê hatna xwe dike behrê rayê derbas bûy o yê yê çopî hatî ê kurê ma bûy pa tu bû sefîna mala Mistefayê nedatî ha Xwedê de wê demê êkê êkê partiyê nava da êkê partiyê nava da êşa dilê îno heke binedab Xwedê dê seretanê te we. Eyma Xwedê wekîlê min û te bî. Eyma tu ne ez vî lafî da ez ez ev hemî axiftina nayêne bîrom ez bêjim ha. Tu tu hîne tu tu hizirê bû min çêdikey. Tu aqlê min delfînîş nîka ez alemê pêşiyatî bi Xwedê û alem jî evêt partî. Ez bêjime te bi Xwedê wekîle gelek ha ji ber axiftinê te dilê wan ji partî reş bû yê tefkiriye xwe ve gotiye ez hem partî. Madem ev em xebîr madem ev em sistemê wa. Belê kakî Vallahi tu dî veka şu Belê belê. Tu xwe dike mecarî dene Kurdistanî bê zehmet fermo. Kakî vî rastî jî tiştê ez nezan bijme te ez nizanim yani ez min ez dîf neçûme yani mala Bextiyariyê tabiî kîş hizbê ye. Mala Bextiyar yê Encumenê Balayê Yekêtî Niştîmanî Mala Kurdistanê. Çentiyar êketiye. Tamam tamam ev rûke el pêş bûm bes ez zanim ev sihbet neya ev rê bû çi bitiya berî çend rojeka bitin. Li cihekê Belê. rînştexar hindek cihêlê tatî newêrê rînştexar pisyara jê dikin rastî jî yanî hemî corê pisyara jê dikir jê dikirin û yê qebîl jê dikirin. Mala Bextiyar li erdekê got ewî got yanî min vî pisyar jê kir Mala Bextiyar got ev vê dengdanê partî û yeketî zor dê lawaz bin û newey niwê zor bequwet debît. Yanî ne ev axiftina min e meqte'ê teyên herin bi xwe sehkenê Gulê bû bina bela vekî Facebookê xwe da tu pê bibînî. Yani Rast e. şexsekê siyasî, şexsekê ekîş me fehmatir e siyasetê de min şolepîne çi adil bit an zalim bit. Elmuhim ew yê şari'ê siyasî dixwînît, yê dibînît, yê ehdatha zanît ka dê çi lê ên, çi lê nayên. Şexsekî wisa li ser kanalekî we bêjit û beramberî alemekî yani diyar e fi'len ev e wisa ye. Ez da Fe ez da bersiva te bidem. Ez da yek deqe tu zane bo çi Mela Bextiyar gote? Mela Bextiyar tanişta wî dixurîtin vê cah bi heceta hande dihête ser partî. Hêvîdarim kekê kêvî partî û yeketî lêk cuda kin birayê berêz. Bextiyar çi dibêjî çi nabêjî bo min kêşe nîne. Partî diger bira yeketî cuda kin. Evan sebeta bira ana evî Bextiyar o behsê gote bira evî behsê Bextiyar yek deqe yek evî deqe behsê am kir qezda wî Yek hemî ne ne hizb ne dê ne tu zeîf zane bin. hinde Evî tişt ne çawa bes ye? behsê partiyê Mirovê kir. siyasî tu zanî çi diket? Yek deqe yek deqe mirovê siyasî çi diket? El esas tanişta wî yê êşande vêca hema dihêt partî jî kete tê de el esas dixwe pê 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 mihafize ket. Em gelek van tiştan mestirîn. Bextiyar bi hizba xwe ve bi tivengê xwe ve bi Îran ve îna ser me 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 şikandin. Kak Îmad, Got got birayê ke kan ezîz tu kekê tu kêvî birayê em xwe gelek bike van he. mestirîn. Tu min bike he ka min ji ber çi we got. Kak Îmad. Mam Manê TV min tu baş wekî min we gotî min ewilî ka gote te bi Xwedê ez nizam Mela Bextiyariyê kîj hizbê ye Yusuf berî ez Bixêr hatî axiftina xwe birayê min bêjim. Yusuf. Xwedê sala te baş in halê we ehwal. Serçavê Eda birhatî Ehmed gelek gelek xêr merhaba. hatî. Bes qez qezda min qezda min wekî mirovekî siyasî ser kanalekê we bêjîtin bimena eva bo tiştekî aşkira yani ne bo tiştekî nihînî û ez ne mihtacî hindê me eqlê xwe bide meşûlî heta bawer kem û bizanim ya bo tiştekî yê yani gelekî mekşûf ku ev hizbe. Heger zeîf jî nebin ev hizbe îmad ji min û te çêtir dizanin ku nûke li dev alemê gelek net merxûb in û gelek net mehbûb in û dilê alemê jê têr e. Teb'en ev ê partî pitir ji wat eciz in ji êkê neyê partî ha çiko dibêjit baba ez partî me û yê hol min dikene he. Ez ê li gel hizba wê û jiyana min ev e. Teb'en her layingerê tu jê eciz in. Min ji bilî melaqekê û mistefîdekê min çi eleqet wî ve nîne. Ratibê di bin dîwar bûyî û jina wî çêkiribin û qit'e dabinê. Ew dê bo mesalihê xwe medhê wan ke dibêjit hindî ev e hebin mesalihê min dê bi rê ve çin. Çiko ka kîvî efo jî bo vê axivnê. Bes dibêjin sayê axay mir gund hemî çû taziyê. Bes wekî axa mirî kes neçû. Ma dê ji ber kê çin? Ev ê ji ber wî çûn nema. Yanî mesalihê xwe nema ma dê çine çi? Bica birayê ezîz. Yanî kak Îmad em dê her ser te axivîn çiko rastî tu yê pişta wat girî. Yanî min cara dî jî gote te birayê ezîz. Bo me bêje ez ji ber vî sebebî vî sebebî pişta wat girim. Em me sebebê xwe gotine te ka min ji ber çi pişta wan nagirîn. Çiko wez'ê min ê meîşetê bin sifrê de ye, salib e, şol nîne, kareb, av, gaz, xaz, panzîn, mûçe heta exîrê. Ê bes ka tu ez bavê xwe bêje. Ez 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 caba Îmadî dim hekenê ruxsetê bidin çikî ez beriya Mele Bextiyarî hemê bîm çek Îmad Kak Îmad tu baş î bira? Çavê te maçê dikem xêr hate Xêr hatî kak Yusuf, xêr hatî. Ruxseta Kurdiş û key û kak Rêvîn kî wan ji bit kak kêvê ruxseta te bit ez ê biçek caba kak Îmad dim sefaret Mele Bextiyarî ya Fermo, fermo, êkê fermo. Fermo bira fermo. Kendar bî Ezîzî bira Ya êkê Mele Bextiyarî şivîlî gere tişt tewzîh kirin. Te bi vê te nevêt ew keseke şari'ê Kurdistanê dixwînit, waqi'ê Kurdistanê dixwînit. Ne ew tenê, ez û tu jî ki zanin partî û êketî di wesa kevin 600 sal dîne rabin eve. Ev heqîqeteke bira te bi vêca çênabe çîrçîrê bikê ne îlla yê girto yan îlla êketî. Ne çikî tu li gel partî hema dibîjî tu di waqi'ê axivî bira Îmad. Ew ya êkê ya diwê Mele Bextiyarî axivnekla got. Êk ji parêzgehê Duhokê de tenê kandîdeka neweynî hendî sê kandîd êketiyê deng înatin û bo zayînê te jî di gotinê dilik êketiyê ew parêzgeh e. Eva waqia te bi vê te nevêt. Ya di wê xelk têgehişt. Xelk dizanin. Xelk dizanit vikavê yanî tu bo min seredanekê bikî. Rêzgirtin jî bo Her kesekê ku seredana Zaxo bikit ya Duhokê bikit wek kesayetî mişole pîne bes wekî siyaset ez ê bo te bêjim carê. Vika vê xelkê tê gehiştî ev e çar sal e. Berî hingî ji Kak Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê bî. Aya boçî wextê Serokatiya Herêma Kurdistanê de bo Zaxo nedikir? Boçî wextê Serokê Herêma Kurdistanê xwe bi xwe nedikir? Boçî ev e sê sal e wez'ê xelkê Zaxo, Duhokê û Sêmêl û Akirê û Berdereş û Amêdî wan xweş nedikir? Hava cihê pisyarê ye boçî pênc heyf man. Şinîka bên qesta Zaxo Duhokê û Zaxo Sêmêl û van qezaya bikit. Şinîka bê û diyar bikit eve çi tişt eve dê cihê pê xwe xweş kin da ku seredaneka dî jê bête kirin elesas da xelk nebijin eve bo dengdanê hatîn. Ha mesele eve ye kak Îmad. Te bivêt te nevêt Xwedê waqiî yen te bivêt te nevêt Xwedê û carek dî bi Xwedê axnam dengê min xwe ser ke ji bo xwe ez li Ewropa me xwe bo min girîng nîne ji vika ve çi tişt be dilê min bi xelkekî ve ye. Te bivê te nevêt opozisyona Kurdistanê vê carê di soltê ji destê partiyê ketînin derê. Ev axname bo te waqiî yen çikî xelkê me têke ji bes ez ez dibêjim Ez ê dibêjim xelkê me ez ê destê wan maçî bikim bes biçin kartê xwe dengdanê werbigirin ew ê ne razî bila biçine dengdanê. Ew ê ne razî bes bila xwe bigehînin dengdanê bes ew ê ne razî bila xwe bigehînin dengdanê. Efo kak Yusuf, kak Yusuf bes mulahezek ser axivina te. Dihî jî min layfê ka kîvî da got bes diyar e ez dumayî ka layfî hatim camêrî ser neaxift. Min gotê tu mulahezê dikey hemî dengdana ev qenatê tu wan a here deng danê û dengê te niza çi tişt e û ev care ebed behs nakin ev care ebed nabişte te here. Bes qenatê opozisyoniyê dibêjte te here karta xwe bayometrî bîne here deng danê here deng danê. Bilekis bû yanî par her car wan a digot ev care nabêjin. Lê lê bira tu zanî ev e heke xelk neçite deng danê û û dengê xwe neden tu faydê wan a daye Ne ne gelek. bes deqekê bes maykê xwe bigirin bê zehmet. Şivêdî jî dengê Kurdistan. Bila Îmad Îmad deng mayka xwe bigire edê edê rêkê deme birayê xwe. Şivêdî jî min gul gotina te bo kekê Kurdistan bes rastî jî hindî bo direng min neviya û ez bersivê li ser dem. Bes vê dirkê min divêtin ez bo te û bo hemî bînera û bo hemî hevalê vê gavê jorê da vê heqîqetê bêjim. Boçî berî vê gavê yani ku 2018 heta 2018 jî hemî kenalê partî û yekêtî bangeşa hilbijartinê dikir û digotin herin kartê bayometrî wergirin û herin dengê xwe bidin û herin boçî da ku rêjeya ya dengdera zêde bibît. Belê çunkî ew Komîsyona Hilbijartinê sextekarî bo binemala Barzanî û Talebanî dikir destê Partî û Yekêtî de bûn. Vê carê ji ber vê çendê ew komîsyona hilbijartinê sextekarî bo Partî û Yekêtî dikir ev rûkeş destê wan înane derê. Ev rûke komîsyona hilbijartinê binemala Barzanî û Talebanî çavdêriya sindoqên dengdanê dikin. Lema Kekê Kurdistan mayka xwe bigire ezîzê min. Eh, lewma ji ber vê çendê wextê hikmeta federalî, mehkema federalî biryar day ku ew biryarên Perlemanê Kurdistanê piştî şeşî heyva 11 2022 dayn hemî biryar expirin, hemî net şer'î ne û net yasayî ne. Armanc ji vê biryarê çi bû? Armanc ji vê biryarê ew bû ku Komîsyona Hilbijartinê di binemala Barzanî bi hilweşînîtin da ku ew sextekariyê partî bi rêka Komîsyona Hilbijartinê di xwe dikir nema. Ev rûke Komîsyona Hilbijartinê di Iraqê de çavdêriya sindoqên dengdanê kir. Lewma jî partî û yekêtî yê berê xwe didenê. Her divêtin dilê xelkî sar ket. Divêt kes neçîte hilbijartina û xelk neçîte hilbijartina ew dişnîka endamê hizba xwe bi zor bete ser sindoqên dengdanê da ku bi dengê dikim gelek kursî kabînin û ev e mihal e, mistehîl e. Tu zanî heta vê gavê wekî xwendina min û çavdêriya min li ser sindoqên deng kartên bayometrî û bingehên dengdanê heta vê gavê 75 sedê jî xelkê Kurdistanê kartê xwe yê bayometriyê wergirtîn. 75 sedê ev kartê wergirtîn û hêşta û heyveka zêde kirî yani sê hefteyê dî jî احتمال dê heta 85 sedê jî dê xelk çîte ser sindoqa dengdanê vê carê. Heger take ev jî hemî kar û kiryarê van çalakvanê dervey welatî. El dehê heyva deh 2021 em şiyayn 700 hezar denga ji partî û yekêtî vekeyn. Ev rûke jî ev rûk bibore şivêdî jî ew çavpêkeftina Mela Bextiyarî kirî li gel wê wan genc û cihêla wekî korbendekî اعتراف kire ve gotî ku 700 hezar deng ji partî û yekêtiyê hatîne vekirin. Belê vê gavê yê bûyne milyonek û 700 hezar. Û belê em şiyayn 700 hezar denga ji partî û yekêtî vekeyn. Belê mixabinî ve em neşiyayn we 700 hezar denga beyne ser sindoqa dengdanê. Belê vê carê bi hemî şiyanê xwe me ya şiyay em vî xelkî qane keyn çin kartê xwe yê bayometrî bînin û biçine ser sindoqên dengdanê. Û ev karê he gelekî pîroz e lewma jî partî hez naket xelk çîte dengdanê û da endamê xwe bi zorî bete ser sindoqa dengdanê. Careka dî jî bi kêm denga gelek kursî kabînin. Û ev e bersiva kekê Kurdistan bû. Kekê Yusuf Kerem kekê Yusuf. عفوا مام کیوی کادرت Partî Demokratîk Kurdistan û Yeketî Niştîmanî Kurdistan gelek şehrezayî şolet dikin. Yani ez gelek cara heza xwe dikim çi dibit yani destê wan gel istixbaratê İsraîlî hebin ev dezgehê parastinê û dezgehê zanyarî çikî gelek fenê wan ez dixwîn nêzîkê van dezgehan e. Yani êk ji wan ne sarkirina kesatiya ne ku tu wel wan kî neçine dengdanê. Her wesa tu xelkekê bitirsînî û bilfe'l ji bikayê partî û ketiya we dikin dibêjin bira man ketî Ka Yusuf bibûre ew ê barê Kurdistanê dayî dest em lê xwe xişîmiye yê nezaniye. Teb'an dê hemî tiştê de hebin bira tu xêr e. Man TV dengê min tê deng nedirist e. Dengê te hey belê belê dengê hey. Fermo fermo. E عفوا man TV zanî fenekî ji wan e hey dibêjit bira xelkê sar dikin dibêjin bi xwedê partiyê ketiş hukmî nakevin silehê dest wan de. Silah kî silah dest Kak Yusuf vê gavê dengê te dirist nebû. Vê gavê dengê te neyê dirist e. Noka dirist e. Kabax ve. Nizam def şebeke têk çi xwedê. Vê gavê baş e vê gavê baş e fermo. Fermo kak Yusuf. Ew çû. Keça hozanvan. Wala dengê wî Keça nîne çû. hozanvan dikame eşxem û xiyalê yê te. Reşaveyê xilas ket Xwedê keça hozan van ka bo me hozaneka xweş bêje û pîçekî ya bi hemaset bîtin belkî pîçekî a ev mejiyê yê îmadî bi leq yêtin bi hej yêtin. Dê. Afrika TV ez dê ez dê mexarî belkî yekê dî bête tê de ez dê guhdariya we kirim. Baş e bira. Baş e birayê berê. Bila keça hozan van fermo. Tila xwe şaşirne. Mixabin. Mixabin hîn ji me ve nabin. Hîn berdewamiyê pêkolê dikin, xîna me fir bikin. Hîn yê pêkolê dikin, gencet me bi mirî bînine ber singê dayikêt wan. Hîn yê pêkolê dikin, me ji awaza keyfxweşiyê dîr bikin. Hîn yê pêkolê dikin, girnijînê li ser lamêt me sil bikin. Xweşiyan di mala me de nehêlin û hêviyet me ji bin bibin. Mixabin ev e serê çendîn salayan goftugoya me digel hewa bû. Herî û neyîya hewa me qebîl dikir. Zivistanê sar, havînê gerim, nebûna kareb û avan, meş hewa qebîl dikir. Meş hewa qebîl dikir. Dema hewa mûçe neyî bû fermanberên xwe virê dikin. Dema hîn dibe kar û xelkê hewe berdewam dest bi karî dikir. Mixabin hewe ki nifê êdama xiyaneta xwe kire stûyê me û êk êke hewe em xendiqandîn. Heta kengî hîndê welatekê wekî welatê min ê paqij pîs kin. Heta kengî hîndê pîsatiya xwe hêlin û em dê bi pîsatiya we de hên û paqij kin. Heta kengî em dê daxwaza heqê xwe ji Xwedayê mezin û êka nekin. Heta kengî em dê Fatihê ser riha ezîzên xwe xînîn. Heta kengî em dê ezîzên xwe mirî bi goristanê bînîn. Mixabin heta kengî hîndê hîviyet me berze kin, hîndê awazêt me yên ciwan bê ser û şîn kin. Mixabin heta kengî hîndê dilkên li ber me bi tenê bi rengê reş hêlin û Hemî rengan dê li me tarî kin. Çima hewe digel me nekirî û çima me bû we nekirî? Çima hewe bû me nekiriye xem û çima me bû hewe nekiriye desthej? Hîn berî sê salan li kî vebûn? Şinî evroke hîn dihên bejn û bala xwe nîşamet den. Hîn berî du heyvan kî vebûn? Şinî hîn dihên li ber dergehên malan dirawestin û Goftugoyê digel zengînên wekî xwe dikin, ne feqîret wekî min. Mamo vê çîrokê bes bû min bêje û vegêrîne. Evroke hêşta em yê li hevya hindê ku giyanê zarûyêt me bizivrine ve. Hêşta em ê li hevya hindê Ku termê genc û lawên Kurdistana min bihê teve, nizanim şiûr di serê we de heye yan jî ne. Nizanim hîn şerm ji xwe dikin yan jî ne. Hewa mafêt me berze kirin, hewa zarûyên me kuştin, hewa bavêt me birîndar kirin, hewa em kirêdar kirîn, hewa em birsî kirîn, hewa em tûşî kul û derd û xema kirîn. Hewa çalakvanêt me li zîndanên xwe zîndan kirin. Hewa azadxwazêt me êşandin û eşkence dan. Çima me bi we nekirî? Heta we dema dayikêt me jî azar dayn. Her me pişta heweya girtî. Li ser nivêjên xwe êdî em ê dirînîne xalê û dibêjîne Xwedayê xwe heqê me ji wan çêke yê evroke mafê me berze dikin. Desthilatdareka dirinda ne. Bawer kin gurg jî vê digel mirovan nakin ya hîn bi serê me diînin. Zêdetir em dê çi keyn? Zêdetir em dê çi keyn? Em dê çawa baweriya xwe bi hewe înîn? Çawa em dê deng û basên viyan û dilovaniya hewe belav keyn? Ez wisa dizanim ku dengê giriya me aramiya hestên we ne. Bargiranîn em li ser milet we rabin hukmê li me neken. Rabin xwe bi xêra me têr neken. Rabin berîkê xwe bi xêra me tijî neken. Rabin xwe bi xêra me bejn û balên xwe nexemlînin. Şermê ji xwe bikin. Em dê çil pirekê keyn ku hîn bo me şareekê çêkin. Em dê çil gulopekê keyn. Ku ên bi hin bo me gulopekê hilbikin. Em dê çil avahiyekê kin ku hîn dirust dikin bi xwe de xizmeta xwe tê de bikin. Belê em yê li hivya hindê ku em nefsa xwe tijî keyn, ne şareekê bibînîn û ser re peyasa bikeyn, ne gulopekê bibînîn û li ber xwarinê bixwin. Ev e heqê me ye û evro em dê dadgeha dadgeh li hewe keyn. Em li hivya bersivên wey ne û hîn li hivya pisyarêt me bin. Her çende em dizanîn jî hîn li hemberî me dişermiza û rîswa ne û we çi bersiv bo me nînin. We çi bersiv bo me nînin. Hay destê te xweş bin, hay destê te xweş bin. Çavê te maçî dikem, dengê te xweş bî, tu her hebî inşallah. Û hêvî Hay û sihet umêd û quwetê te xweş hey şêre jina Kurdistanê. Xwezîka hat çarê diyê wekî te di Kurdistanê de bûne. Ev xelkê heşya kiribe. Hezar cara riyê te û bavê te spî bin siheta te xweş bît. Belê spas û rêz bo ewe hemiya kekê Îsa dengê min tê de te kekê Îsa. Belê têtin wellahî çekê dalga debirin evê xatînê. Wê. Silav bû ew hemiyan. Ser çawa hatî. Demek dirêj min guhdariya we hemî kesa kir, hemî biradera kir. Babetê hukimraniyê û feşela wê û yanî Ez şên bêjim temet wek wek cara dibêjin temet misqal zerret 34 sala de ne partî ne yeketî bo vê Kurdistanê nekiriye. Ez gelek cara diqeherim wextê kesek biraderek dibêjît çi axiftin nîne meselen bêjin dê bes bêjin manê pêşmerge û partî û niza çi. Ê ev pêşmerge ji her Kurê xelkekê hejar e, ev miletê hejar e. Kîmaye kîmaye di vî welatî de kîmaye di vî welatî de zehiye nedayî. Dere dere. Bila. Fermo fermo kekê xel. Belê. Min got kîmaye yanî kîmaye di vî welatî de zehiye nedayî bo vî miletî bo Kurdistanê. Kesê hey mamê xwe, kesê hey bavê xwe, birayê xwe, xwişka xwe, deyka xwe. Yanî kî maye yanî Kurd maye ku cûrekê mirinê nexwarî. Çi şenex, çi sotin, çi bin axkirin. Ev rûke me ew hemî şehîde dan û ev xelke hemî meselen evê çûyî şehîd bîne bû vê meselen vê azadiya nûke em tê de. Ku hindek kes bên bi sanehî Vê feraxê ku eva nûke bû me çêbûyî, bû vî miletî çêbûyî hindek û hindek kes bên xwe û ew ê ku piştevaniya wan bikin têr bikin û kesê kesên dî hemiya mesela piştguh bavêjin û û bi hindek tiştên dî yên bê bêmane ve mijîl bibin. Partî wê ketî dûm nakitin. Yani ez barê wê barê da me van intixabê bêtin. Ev milete dê tolê vekin. İnşallah jî dê tolê vekin û û û ew xwe bi devê xwe jî yani dan bi şikestina xwe dikin çiş êketî û çiş partî jî. Dengê wan sal bû salê kêmê din baş e û xelkê me jî roj bû rojê tê digehet ku neçin dengdanê xelet e yan jî dengî bidin vê desthelata hinde temenê wê dirêj û çinekirî xelet e. Vêca bira ez xwe xelkê Zaxo me û hişyarim ji 2009 were jî neş niha yanî ji 2009 were ez hişyar bûyîme ku du hizban ku dest daye Kurdistanê û Kurdistan kirîne kompaniyek bo xwe û vê kompaniyê bi dilê xwe ku bazarî tê de dikin çi axê bifiroşin çi berhemê vê Kurdistanê bifiroşin çi miletê xwe bifiroşin tiştekê normal e bo wana. Vêca ev rûke jî ez daxwazê ji hemî kesê dikim ku hişyariyeka dirist yanî bête serê wan a ku hişyar bibin sih sal 34 sal gelek in. Yanî ya temenê min 34 sal e. Yanî 34 sal gelek in ku hindî temenê min were ez nûke xêzandar meselen. Meselen ez behsê xwe dikim meselen ku gelek gencên dî wekî min. Yanî xêzandar û jiyanek meselen nexweş bû. Çünkü ez ne melaqê partî me û ne melaqê yeketî me. Ez kesekî meselen serbexwe me. Bo misal ez kesekî meselen ne li gel wan me çi tişt bo min nîne. Vêca ev serbilindiye bo min û bo gelek biraderên mesela evî birayên me yên vî miletî ku evrûke yani mixabinî mixabinî yani Ez gelek car dibêjim xelkê zehiye de û hindek hatim sanehî yanî bi dilê xwe vê Kurdistanê serederiyê gel dikin û milet piştguh avêtîne. İnşallah ne ya Xwedê teqrîben ez bêjim 60 heta 65 sadê di van întîxaba inşallah xelk dê pişikdariyê kin taybet genç û inşallah dê guhorînek mezin hebit. Û ez jî wek te hizir dikim ku ew guhorîna ev care çêbitin ku hizira kesê ji de nebit û hizirayî biraderê evê mayka binî ji de nebitin û xêra miletî de bitin. Min her ev e viya ez bêjim. Spas bo te û spas bo hemî hevalan. Spas bo te jî kekê Îsayê delal çavê te maç dikim hizir û bîrê te gelek can bûn û ez jî wek gelek wekî te hizir dikim û ez we dibêjim Xwendina min ji bo babetî ew e ku vê carê dê mifaceeka geleka mezin li Kurdistanê rû det, ew jî bi şikestina binemala xaîna Barzanî û Talabanî ye û helbet ev e dê di berjewendiya miletê Kurd de be. Hêvî û umêdê min ji hevalê ezîz ew in tilaqol şaşê den da ku aktîvê jora me hêz bikevît, quwet bikevît. û ew ê gul hebin gula firêken da ku aktîvê jorê quwet kevî çimkî bi rastî jî hêrişê elektronî têne ser jora me û wan divêtin jorê bigirin da ku jora me bû me bimînîtin û aktîvê jorê quwet kevît pêk ve tila xwe şaşê biden. Kekê Yusuf tu derketî kekê Yusuf bibore ku dengê te neyê baş bû. Kîvî Montana Montana te xêr e? Silav û rêz, şev baş bira çawan in halên ku baş in. Wey serçava tî bes dûra te nîne bes deqekê bêhna xwe fireke keko bila em Xelîlî wergirîn kekê tu mayka xwe bigire kekê zîwer. Xelîl zêdik zaxo nizanim ew zê te fermo kekê Xelîl eke dengê wê te. Bila bila tu jê re xwar bila Kîvî dest kirme dest dest kirme kuçer ez diskîme. Fermo kekê Xelîl. Dest kirme kuçer ez diskîme. Yusuf dixwaze mayke te Yusuf. Ez ê Yusufî. Ê baş yê de silavên bide. Ser çavê me hatin gelek xêr hatî ser serê min. Mam kîvî bibû birayê min. Yusuf dubare bi xêr hatî xal Kîvî dengê min tê de be. Ey hey kerem ke. Rêz û silavên min ka kîvî barke gavadî ez da peyama xwe dumayî kîn subhanallah telefonek bû min hat berra. Belê. Negeştim. Min rastî gele dişt min gele dişt amade kiribûn ez ev şeve bêjim bes pa derî veneketê û peywendiya me hate birîn û Fermo fermo. xêratina cemaetê xwe ratiye rastî Evrûke ez dibînim cemaet hemî meyna îmadî jî ve ji wan ne. Diyar îmadî de tiştê nexweşê gudîn dilê cemaetê giran kiriye giran kirîn. Ji ber hindê mayne pê ve. Bela îmadê dîmayîkê stranekê bêje dilê me xira xweş ket. Valla dengê Herê wala rast e. Kekê min ê kî bî? Belê kekê kî bî? Min got dengê îmadî gelekî xweş e bo strana. Wallahi vêca fama vê te bû me dest bi ketvanê dilê me em ê dilgiran kirîn em hemî em hemî nerazî ne ew tenê razî ye. Bêje îmadî xwe li avê bide dilê te dibêjî hozanekê bêje dibêjî bêjî stranekê bêje dibêjî bêje tu çi yanî hema wekî xwe ye kefte nav hemî girara. Kakî bî tu zanî ev faz'a gelek yê ne yê yê nexweş bû rastî taban roj bi rojê jî xirabtir ev faz'a baştir nîne taban Boçî çi gorî boçî nake çawa me vî nexweş bû wezî. ka bo me piçekê bêje. Kak kakî vî ez xwe dibînim egerê serekî em xelkî jî dibînîn. Nimûne peyama min ya hera giring ez bo vî xelkî dibêjim babo hîvî roja ez ji vî xelkî dikem ji genca dikem efwan bo bibore. Belê. Kekê kîvî bibore dengê min qeta bo cemaetê zapçeka xefsê Yê kerem ke kerem bibore. ke direng e rastî jî me Kekê kîvî ez xwe peyama min bû bel peyama min bû genca herin bîtaqet xwe dengdanê çêken dest pê bikin. Piştgûna avêjin. Nûke vê gavê me hemî rêk ceribandin. Çi rêk kid me ser negirtin. Rêka here serekî mayî nûke dengdane hilbijartine. Madem ev xwe ev xwe bi xwe bêjin azadiya hey û dengdana hey temam e. Em dê wê jî gel hewe heyîn. Temam em dê van genca bila biçin gelî genca peyaman bo hewe, bo dan emra, bo her kesekê hebît. Bavê min tê bigehin jiyan ne bes ev ye. Jiyan gelek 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 şindê master e. Nûke vê gavê tu bo çî dê ser xwe qebîl key? Jiyana te tu kirêdar bî. Tu di xaniyekê bê serûber vebî. Te jiyaneka nexweş hebî. Te pasportek wekî mirova nebî. Çi dewleta tu bişiyê bi nîva dilê xwe bigeriyê. Çi seyara te viya baştirîn seyare destê te de bîtin. Çi xweşiya te divêt baştirîn baştirîn zewaca te vê tu bi xwe bînî tu nûke neşêy bînî. Erê bo çi em hizr nakeyn em vî dahatî bikeyne destê kesanekê baş de ew kesane bêt me bi canî û xweşî û me jî pêk ve bi rê ve bibet diristahî. Yanî em bila nebîne ebdêt şexsekî bi tenê. Wallah pa heke filan kes neba dê gurg me xona filan kes nebit wallahî em namînîn heke bi xêra wî neba nizam çi çir çirî nedida. Kes bi xêra kesê nebûye û kes bi xêra kesê jî çi lê nayêtin. Rebbil Alemînî em hemiyê day rizqê me xira wekî dibêjin wekî êkê day. Kes ji birsa jî nemiriye bi dinyayê de ku tu bijî walla filan kes biçi tema xilas piştî hingê em dê ji birsa da mirîn. Nexêr kes ji birsa da namirîtin. Rizqê me hemiyê destê Rebbil Alemînî da. Wê rojê nimûneka geleka can Biraderekê me ez pisyar ji xwe Şaswarî kir. Got yê partî û yeketî ku dibêjin eger hekim kefte destê Şaswarî de ratibêt ev ê endamê partî û yeketî ev filan girî wana dihêne birîn. Nexêr babo ratibêt hewe nayêne birîn. Xedir li hewe nayête kirin. Hîn nayêne ji bîr kirin. Hîn wextekî li ser gel hizbekê bûn ne hema ew hizb rabû xilas hîn hemî pêk ve dê ger rabin û hîn hemî dê pêk ve ji nav çin. Nexêr hîn ji nav naçin. Her dê gel vî miletî xwin vexwin. Me divêt ev dahatê vî miletî bikeyne desta kesanekê baş da, kesanekê têgehiştî da, bizanîtin vî dahatî dahatê her her bajêrekî bo bajêrekî xerc ketin, her bajêrekî mesrûfatê wê ka çi ne bidete xelkê wê, serf ketin xelkî pê bi kar bêxit, kertê taybet bo xelkî veketin, jiyana xelkî berfireh ketin, jiyana şûlê xelkî berfireh ketin. Ne hema ez biçim Parê vî miletî xirib ke me destê kesekî bi tenê da, yala ev e dihokê dê yala vê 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 ewî da meselen vê dihokê pê bi rê ve be. Ne hemî bila xweşiyê ji vî pareyî bin, xweşiyê ji vî jiyanê bin. Jiyan ber hindê nakevîtin em em li xwe û li û li û li xelkekî teng keyn. Em hemî rojekê dê mirîn Xwedê Teala rojekê em ê din rojekê em dê dê em mirîn çîne ber destê Rebbil Alemînî. Divêt me heq û hisab gel xwe hebin. Ez ê vê xedirê dikem wextê ez dikir şûlekî neyêm kak kakî vî wextê ez neşim şûlekî bi rê ve bim şerm nîne eyb nîne ez bijim wellahî ez vê şûlê neşêm bi rê ve bim bila kesekê dî yê ji min çêtir belkî bêtin ev xelke ji birsa nemiritin wekî îmam îmam Umer bû ez xelet nebim wextê gotî Ez tirsim hêştir Şamê bikevit ez sebeb bim. Yanî guneh e. Yanî peyama min bo te kak Mesrûr Barzanî. Peyama min bo te. Tu kesekî Kurdî, tu kesekî cinsî Bisilmanî. Hizra xwe bike. Tu dê rojekê mirî. Diçe ber destê Rebbil Alemînê heq û hesab di gel te yê nekirin. Babo willa heq û hesab di gel te yê nekirin. Gunaha vî xelkî dikevite stoyê te. Here nav xelkê xwe de. Wele ez heşindê nakim ez peyama xwe bigehîn mê bijmê wela pa were bû miletî. Çiko min çi barî ne pî û ne çi kesanê mala wî da û çi kesanê di xêr hizba wî da min çi hîvî çi hîç hîvî umêd min wana nemaye ebed. Bes ez pêş xelkî ve dibêjim here nav xelkê xwe de. Were were çavê xwe bide vî miletî. Ne çev şexsekî bîne ser wela ev şexsê methê te biket. Ew kesê methê te biket ew dê rojekê te ji nav betin. Here di nav wî de yê ganzdaş te biket. Here di nav wî de yê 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 ewî de te biket meselen te girînî ten wel te biketin rûndka ser serî te peyda ke ser çavê te peyda ket ne biçe gel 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 kabirekî baxivî hezar melaqiya bû te biketin fî sebîl tu dînara sê dînara ser xwe sê çar dînareka Yani ez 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 çi bijim kak kêvî yani ev xelkê me yani ez gela cara dibêjim babo xwe melaq neken bo çar dînara bila mirovî izzet nefs hebîtin yani mirovî mirovî ewî dî hebitin ne bo dînarekî yani bo çi bigavê ez daxwaza paraş Mesrûrî bikem û yekî dî bikem û şexsekî dî bikem û bo min bi tenê bît bila bo am bîtin bila bo raya giştî bît bo xelkî xirê bitin jiyana xelkî bila xir xweş bite ya min jî xweş bîtin. Wextê jiyana vî xelkê xirê bê dokê xirê xweş bû. Mufacian dê jiyana min jî xweş bîtin. Çunku ev xelke dê jî ez jî dê jî. Bes wextê jiyana vî xelkî nexweş bû min bi xwe bi tenê bêt ya min bi tenê ya xweş bîtin. Bawer bike bil muqabil dê nexweş bit piştîngê ya min. Gelek gelek nave kêşe wextekî kêm bit. Xelîl çavê te maçî dikem. Gotin û peyama te geşt û rastî jî ez jî gel hizr û bîrê te çavê te maçî dikem. Doskî ev te 300 cara nivêsa yani hema bes ew nivêsana te nivêsayê êk şêt bi xwe pisyar ketin kanê karta ya bayometrî kîrê wedigirin. Yani tu nizanî karta bayometrî kîrê wedigirin. Yani ma tu dê 700 cara nivêsî mam. Ê te 300 car nivêsî bes e. Karta bayometrî li bingehê dengdanê wergir. Li kîrê ye bingehê dengdanê? Tu pisyar key karta bayometrî li kîrê wergirin Kurdistanê xirê 300 mirov dê nîşa te der. Ma tu dê 700 cara li vêrê nivêsî. Çavê te maşî dike. Kekê Yusuf Gavadî dengê te netat bibore fermo mayka te ye birayê berêz. Hêvî kem Spas tilaq bite şaş Ferhat Nihan hevalaj kitim be. Çavê te ma dikim xalê kîvî. Xalê kîvî Ser çava hatî. babeta xwe tamam nekir. Rişta razî bit ser plana partî û yeketiyê gelek planek şehrezawan e hey xelkê sar dikin xêr me başir hende kesê teyn bi navê çalakvana derê dixin bo xwe xwe salê sadê partî ne yanî xelkê sar dikin ji dengdanê dibêjine xelkê bira xwedê partî û yeketî nakeve sîlehê dest wan de hey xwedê newî ji Muammer Qezafî qewîtirin newî Saddamî qewîntirin newî ji Beşar Esedî filan û bêvanî qewîtirin her wextê miletî deng her wextê miletî deng ser ketina we da Xwedê kuret el-arziya hemî hariya kir wî wî dewletê mazlum e dikevin. Ev êk ya duwê her wesat bijne xelkê manê sîlehê destê partî û êketiyê dehê. Aya ew kesê gel partî û êketiyê we dîvçûn kire kijarê întixabatê çoyî çend dat nav asayîşê û parastinê û pêşmergeyê de çend da deng nedaya wan e. Ew ê nav aya ew ê polîs û ew ê asayîş û ew ê pêşmerge. Ma ne hemî bira min e û bira te û birayê filan ye. Yanî subeyî ew di sîlehîn te di ber çavê min te teqînit. Nega ku ew tişta wesanî ne. Ja ji ber hindê bila xelkê van ser van tişta sar nekin. Ev ê te filmê wan e ne xelkê dê ewil tirsînin dê bêjin xwedê partiyê ketî her nakevit. Ya duê dê ne xelkê dê bêjin ma întîxabat bêne kirin neyêne kirin ji xwe ye. Bes ev e divên xelkê xwe sar bikin ji van çenda. Xwedê întîxabatê dibit întîxabatê masêrî ne çikî xelas heka partî yeketî serketin xwedê xelas heta minî dewe nakevin û dê xelk her rezaltê de bin û ew dê bi xwe bi domînê vêca xelkê kin îrê hendî xwe vequtî xwe venequtin ji xwe quwet ya destê miletî de bikave dest xwedê ser Quranê sê rub'et pêşmerge û polîsa ji kir bin partî yeketî bikevin bes ji ber rizqê xwe neşên. Xalê kîvî neşên ji ber rizqê xwe xwe diyar bikin. Yanî ev întîxabatê çoyî heka tu temaşe bikî teqrîben sadî 35 heta 45 sadê pêşmergey û asayîş û parastinê û polîsa deng nedaye partî wê ketiyê. Yanî tirsa partî wê ketiyê vikavê pitir ji înqîlabek ji xwe tirsin înqîlabek ser wan bête kirin pitir ji hindê ku xelk dengê xwe nedinê. 45 35 heta 45 sadê deng nedane partî wê ketiyê dezgehêt emnî. Yanî tu bawer dikî vê carê jî heta 55 sadê û 60 sadê ji dengê xwe nedinê. Vêca kak Îmad heke tu hesîbkî bîjî pêşmergeyê partiyan ê ketiye pêşmerge neyê partî wê ketiye. Pêşmerge, pêşmergê miletê Kurd e. Pêşmerge fexrê bi xwe dibit wextê dibêjit ez êk ji parêzerêt miletê Kurd im. Pêşmerge ji vika vê tê geştî, polîsê tê geştî, asayîşê tê gehiştî. Yanî vika vê tu bîjî êkê asayîşê tu ji gel kîj hizbê? Heke ne mesela tirsê bê dibêje te bira ez şem ji xwe dikim ez gel kîj hizbê me. Ez kesek im ez ê emniyeta miletî diparêzim. Min çi eleqe bi hizba vey ne. Întixabatê dihatin ez dengê xwe dima partiyê ketiyê girtû newenî bit gora min av min ve girêdaye. Ya ji ber hindê ez daxwaz ji her kesekê dikim di Kurdistanê de noke bila biçin kartê xwe dengdanê werbigirin bi Xwedê û carekî bi Xwedê ev e partî û êketî dumahîka wan e înşaallah ji ki yani dam dua ji kin çikî heger tu bîj welew çikî genç nemane li Kurdistanê mam kî vî ev rokel xebatê te Yunanê 22 gencî tatîna sotinê tê de wextê ew agire rabî bes me te ziyar bikim heşt ji wan e Kurd in jik. Te zanî ane gencê Kurdan e yani ev e dirist e wasa 22 genc ê nav xebata de hatîna sotinê ew xebatê ev rokel Yunanê heşt ji wan e Kurd in. Yani sehkê yani ev ev kî sebeb e? Aya heka Kurdistan wek Îmaratê wek Qatar wek Suudiya mesela wek van dewletê têr neft û têr pare heyn. Heka xelk yani da xelk hosa revin. Şebabê me da revet, şebabê me de xebatê Belarusya yan xebatê Bulgarya de bên xwe bidine kuştinê van xebata de. Yani ev roke jî exbarek minê dîtiye diyar kirî ku gencekê xelkê Misîrî ke ev nêzîkê 10 12 rojeke êl xebatê. Bulgarya hindabî. Ev rike jî 22 gencî tir ji kir Yunanê di navxan xebata de hatine sotinê heşt ji wan e Kurd in ji panê. Dela îma te çi bersiv bo van heye? Aya tu ew ê tu wek te dengê xwe dine partiyê ketî roja qiyametê de çi bêjine Xwedê Teala? Baş Kuro e, nebine baş e. ebdil dînar û ebdil derhem. Baş e. Wellahil ezîm billahil kerîm nebêje Kurdistan xweş e. Kurdistan xweş e tu zanî bo kî dixwe Kurdistan? Hega Kurdistan xweş be tu da bika vê xwe dîporkî çi Kurdistanê tu bo çi naçi Kurdistanê xwe? Baş e, Tu bes bo çi deqekê. naçi Kak Yusuf Kurdistan bo Kurdistan bo wana xweş e ne bo min û te. Kurdistan bo wana xweş e ne bo me. Bes deqekê sıra min e. Yekê ji Kak Yusuf wekî bêjin çawa di maça kem birayê berêz. Ev e yek. Duyem ez da pisyara te yekê dest pê bikem. Ser gotina Mela Bextiyar Mela Bextiyar rast e gotina wî û kesanekî rastî jî siyasetmedar ez îtirafê pê dikem siyaseta wî belaxet e deng vede te ve şeqamê di Kurdî lê ne li sinorê partî de. Ev rûke Yeketî Nîştîmanî Kurdistan tu zani dihan hizb lê derkevte heyek axayeke û heyek mîreke û heyek ewî deke. Mesela tifaqî jî yeke tu temaşe ke partî ev rûke wek tifaq endam û langirên partî êk peyame hey ê rêbaze hey tifaqeka êgirtinê hey. Mirov dê hemî gava hizrê bo wî kesî ket ew kesê îtifaq hebît. Yanî ege vê gavê ez bême dev te û birayê te, tu yê xelet bi min dît birayê te dîfa te kir, yanî tu yê xelet jî hingî ez dê hesabekî bi hewe kem. Yanî ev e bo welama te kak Bextiyar sed gotinê te wisa jî bêjîtin tesîrê li Partî Demokratî Kurdistan naketin. Ev e êk. Yan duyê ez tênagehim Yanî we çi bedîl nîne bû me ew bedîlê hîn destnîşan kin masiyeke mirov di avê de dikirît. Were vê gavê tu sed dolara sibayê bide feqîrekê edê bû te hezar kîloyên masî firêke. He gotinê di hewe yê di veşartine, yê di nedîtine, yê ne biarpêkirine, xelkekî sîqa û E, Îmad, Îmad, bes deqekê birayê berêz. Yanî tu xwedê kê Îmad, xwedê wekîle Îmad mirov nizanî tu çi dibêjî. Yanî tu ew sohbetê tu ev ez çar heyve vî lifê min de tu dibêjî hema te dihî çi gotiye wekî bebexayê tu yê ev rûke jî dibêjî. Birayê ezîz dinya xir ya dibêjte te dê Herêma Kurdistanê dê gorîn çêbin. Dinya hemiya dibêjte te Komîsyonê ya hilbijartinê sextekarî ji destê binemala Barzanî înane der neşê sextekariya ket ku dengav dizît. Erê tu dizanî Îmad Partî û Mala Barzan bi hevkarî li gel Yekêtî û Celaliya ji sala 92 heta sala 2023 a evroke 380 ta 400 hezar denga kesê ser 18 saliyê de evin emrê Xwedê kirîn hemî cinsiyet wana yê destê binemala Barzanî û Talebanî de hazirin û wan navê wana tescîl ken û daxilî hilbijartinê dikin û denev komîsyonê denev endamê xwe komîsyona hilbijartina yekser wan wan denga 400 hezar dengin dibine 40 kursî bi kêmatî 40 kursî bo mala Barzanî û Talebanî hemî carekê hemî hilbijartina da ev 40 kursî ke kes jî neşîte hilbijartina ev 40 kursî ke mala Barzaniyê tek. Birayê berêz ev sohbetê tenê ye ev ê tu dikey ev ê tu kî ve dijî ev ê tu kî ve yî ev ê tu çi dibêjî ma tu fêrî çi tişta nabî ma tu guhdariya deng û basa nakey ma tu guhê xwe nadeyê ev rûke tu zanî ev rûke mesolekî eskeriyê li Herîrê çi got li metarê Herîrê dibêjîtin bêjîtin qanûnek dê derkevîtin ji Kongresê Amerîkî ew serok û rêber û berpirs û wezîr û heta vê gavê yê hatîne Iraqê li Iraqê dibêjin Iraqê wate bi Herêma Kurdistanê jî be hemî dê êne sizadan hemî dê êne sizadan wate Mesûd jî dê ête sizadan vêca wextê evana hez kir û ew roje hat çend efsanahiye ku ev ê te nemînin birayê berêz tu çi dibêjî kekê zîwer kekê zîwer dengê min tê te te kekê zîwer Selamu aleykum Kerem çawan ke. bira başin. Ser çava hatî bi xêr û selamet. Te serê min. Bira xale kîvî ez berê paxvim peyamek hebû. Fermo. Bes berê axiftina xwe peyama xwe rexneka min a li te heyî. Bila Ez ser hez kim serê wekî min. çalakvanekî siyasî dilekê berfireh wergirî vê rexna min. Ekîd ekîd. Yani bi rastî jî ev bi mayê saetekî zêdetir e, kêmtir zêdetir ez li hîviya te heta ez bes daxilî liveê te bûyim û ev e çend ez jî li hîviya te heta digel te paxivim. Ev e rastî jî heke ez çûme daîreya Tu zanî hikûmiya Xwedê Kurdistanê. wekîle îmad serê rêka li ber mirovî bezetiye. Xwedê wekîle vê gazindê vê tu ji îmadî key neşme bikey. Xwedê û Xwedê tu yê heqîqî. Te zanî. Ne ne Dagê çinîna. min te ketek henî jî. A dikerem ke. Çinîna adiye ez xelkê Şêladizê me xal. û ez li welatê Ezîzê min Swêsra çavê te dijîm. maçî dikim. Taban dê spêdê çima şûlî jî ha bes xwedê min diviya gel te baxivim paşê ez biçim yanî binivim. Rast bêjî, rast bêjî tu gelek xêratî. Ya Ez êkê min vê bêjme te kekê zîwer. Bawer bike ew ê ez êkî nenyasim heger heval nebêjne min e neşêm wergirim. Bêja vê tu qusîriya min efî kê. Çunkî hê te gava dî êdî te ew êkê dî navê Zaxoka can bû nizanna Zaxoka çawa bû. Hate vêre sed qese û xeber gotine min û Na wala rêving bira. û kurdî jî. Na bi xweda û exlaqê me nîne xal em Her xeber bêje ez nebêjne ne behsê kesî. te dikim. Evêt Rast e. e nenasim a ker wisa bînim ma ez çi zanim kî kî ye. Fermo. Rast e riha min ê te xal ezîzê min î. Berî her tiştekî peyama min bi rastî jî ew e gelek ehzab li Herêma Kurdistanê de ev hizb biçîk rabûn û mezin bûn û biçîk bûn ev careka dî û ser hesaba xelkekî hejar xelkekî ji dilekî safî dengê di xwe daye wan û û ji hizbeka biçîk bûye hizbeka mezin û piştî hingî careka dî ve bêbawer bûye û biçîk bûye ve. Wextê Goran derkeftî sala 2009 taban yanî Goran wesab îlaneka qewî derket. Kurdistan hejan bi rastî ew ê ew ê temene kirî ew dizanin yanî 2009 ka çawa bû wextê Goran derkeftî. Taban li zona zer welê hat yê navê Goran îna bû tate girtin bi rastî jî yanî ez ez şêla dizê bûm ez dizanim mewzû çawa bû çi reng bû. Yanî mistehîlata bû êkî ew cisaret hebû Tesîrekê Goranê jî, lafîteka Goranê jî, bangeşa Goranê biketin li mihafisa Dihokê hemiyê. Teban li wî demî ez êk ji wan bûm min bangeşa Goranê dikir û elenî me bangeşa Goranê dikir. Û bi rastî jî em geştine haletekê jî yanî çi nemabû kuştin jî rê bide di sera hizba Goran. Hege bîra te bihête vel sala 2009ê Mesrûr Barzanî seredana Şêladzê kir û tabi'an ne Şêladzê bi tenê Şêladzê û Amêdiyê û Dihok û Zaxo û heta bigire yanî menteqa menteqa çûyê. Ew roja wî seredana Şêladzê kirî tabi'an heta mexreb wisa berdewam bû semînara wî û axiftina wî xelkek beşdar bûbû. Wê şevê em geştîne sahê saheka li Şêladzê hey xelkê Şêladzê belkî gelekê tê de Ew dizanin. Em geştine wê sahê hindek amûdêt lê teban pêşmergêt sopaya Barzan jî li wê rê bûn. Hîmaya hêşta ya semînarê dikê tiştêt wan li wê rê bûn, kursî û tiştêt wan li wê rê bûn. Dirêj nakem welhasil bi Xwedê wekîl ez ê bi amûdê ve tesîrê Goranê lê didem bangêşê bû dikem têgeşt yan ne. Teban pêşmergê sopaya Barzan jî her yên me bûn yanî rêkanî bûn, ê menteqê bûn Şêladizê bûn, xelkê Şêladizê bûn. Cedel çûynem, axivina ji min êkî ji wan a, wisa em cedel çûn û welhasil mişkîla mezin bû. Em di seyarê siya bi min gotê bira hizbeke taze ya çêbûy, em ê digel wê re ya me ew e têgehiştiya ne me barî pê wê hey yanî çi me çi sê xelet nekiriye me çi mişkîle nekirîne me kes nekuştiye. Em di seyarê siyar bîn exsamê xedarê lê da. Têgehiştiya ne yanî fîşek bire ber xedarê. Wextê fîşek biriye ber xedarê mişkîla mezin bû em çûne yek û du welhasil em jêk vekirîn. Heta xwe ev mewzûa Şêx Sebah jî zanîbû yanî xwe çûbû guhê Şêx Sebah jî û welhasil Goran piştî bûye hizbeka mezin û 23 kursî ez bêjim wê salê îna bûn 2009ê. 23 kursî îna bûn bûbû hizba duyê serokê perlemanê dest ve îna. Bes hindek li ser hesaba me feqîr û hejar û evê dilê safî geştiye vê ehzabê geştine lûtkê yanî lûtka deselatê tu geştî yan ne. Bi reya min bûçûna min kekê kîvî xalê min ê ezîz her ehzabeka çêd bîtin bi rastî jî yanî eger derveyî mihafiza Dihokê bî ji derveyî menteqa me bî devera me bîtin çi îstîfadeyî nagehîn te me wekî xelkê badîna bi reya min wisa ye yanî. Û tabean ew ez bûye 18 sal heta vê gavê hindî dengdaneka ez çûyê helalê li min heram bîtin hêşta carekê bi tenê jî min dengê xwe nedaye partî ne partî û ne yeketî. Ê girtûyê bigire min a dayê, goranê bigire min ê dayê, hemî ehzabê dî min a dayê bes partî û yeketî min nedayê û nademê jî heta min maçim. Bes Belê reya belê min tu bû rast çûna dike. min. Ev Bela ehzabê kekê zî were tu xwe dike pîçekê bi kurtî çimkî gelek direng e û heval jî li hîviya maykê çavê te maçî dike. Ez çavê birayê xwe maçî dikim, ez gelek pê xweşhal jî bûm. Reya min, Erê bûçûna sax min, bî. peyama min a dîma heye ew e, ev çalakvanê me yê siyasî, ev ê li Ewropa dijîn, têgihişt yan ne, sehkene bedîlekî li nav parêzgeha Dihokê bi xwe de. Divêt em guherînê ji nav nav xwe de dest pê bikin, bi rastî jî yanî em ne pêviya Ew ê kekê parêzgeheke zîwer, bin. ew ê em neşên, kekê min. Ew ê em neşên, ne em neşên, bavê me jî neşên. Îlla Ev hizbe destê partî da nebît. Û ev polîs û asayîş û parastin Badîna di destê partî de nebît, şnîka em çên bên rêkxistinekê bikeyn û wê rêkxistinê bi quwet bêxîn û nehêlîn kesê dî xedr û xiyanetê li me bike. Lewma jî vê gavê ferz li ser me, guhê xwe bide, ferz e li ser me vê gavê em piştevaniya opozisyonê bikin. Opozisyon jî kes nîne ji newey nûwê zêdetir. Em vê gavê piştevaniya opozisyonê bikin, newey nûwê bikin û newey nûwê pêş bêxîn û newey nûwê bîte deselat hîngê em çên bêne Kurdistanê. Ev taqet û quweta çalakvanê dervey welatî bête badînan û yekgirtinekê peyda ket. Her gaveka Şaswar Ebdulwahid û newey nûwê xedrê li me bikin, xiyanetê li me bikin, em şên serhildanekê li badînan bikin û kesê dî neşêt û em şîka şên rêkxistinekê ava keyn, bi rêka vê rêkxistinê em berevaniyê ji devera Badîna bikin. Bes vê gavê tu bêjî ku em bişên li Badîna rêkxistinekê peyda keyn an partiyekê peyda keyn, hîç wextekî û yek nefer jî neşêtin ji ber parastin û asayîş û çete û saltatê binemala Barzan li devera Badîna. Xal Doskî, Xal Doskî berê Lema jî daxwaza lêborînê dikem kekê Zîwer eger te çi gotin nemabin Na bi Xwedê. Xarê da êkê dî wergirim eger te Ser çava gotinek ez ê çima xwarê bes dîmayî peyama min bû ev biraderê navê Doskî ye komênteka nivîsayê gotî tu jî partî Zîwer Melaq ez bo te diyar dikim kekê min birayê min ez bêrêziyê bi te nakim here bi xwe pisyara min bike xelkê Şêladizê min niyasim baş xwe ez kurêkê me Ev goyê xwe nede ba sehbeta keko ev goyê xwe Xwedê nede Xwedê xalê kî ez bo te bêjim bijê min bo çûna xwe got û Xwedê ser şehade jî heta vê gavê jî ne yanî ewa me kirî bi kurdîniyê ne bo partî bi kurdîniyê ez bar nakim kesê kirbî tu û heta vê gavê jî êk ana partî min bi çava nedîtiye têgeşt yan ne wala belkî doskî bira babê te birayê te pêşmerge bîtin gel partî bes Xwedê min ew jî nînin têgeşt yan ne birayê min bes bo çûna min ew e ka çawa goran çûn çût bin bal balê partî ve wesa neweyî nûyê jî dê çît û wesa hizbê dî jî dê hemî çin wextê digihene deselatê û rêz û silav şeva xweş. Ne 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 a vê gotina te 100% tu wê xeletî û 100% ez gel te nînim. Eger em mayne sax nemirîn ez dê rojekê birê bimînim. Vê casakê vê gavê ez te Xalê kî ez gel axna ez axna zêwerî me heger çû gel aya ma axna neweynî çû gel partî wê ketiye panê neweynî Bexda de du du wezaret bû neweynî destnîşan kir neweynî gotî hema aslan ez gel we sihbetê jî nakim. Birayê min dest bide bêjim. Hega tehaluf li gel partî wê ketiyê kir er welat çi ferqa wê ê girtî Dê ket bira bi Xwedê dê ket hê bi vê şeva têra dê ket. Ne ne nake tu sîn zîna xwe zîwer tu şêf çe xwarê bê zehmet kekê zîwer da sê kê dî wergirim û tehalufê naket Berhem Salihek ji nav cergê Celaliya derket bû Berhem Salih hemî gavayê amade bû xwe firot bû kursîkekê. Êkê wekî Noşêrwan Mistefayê ji nav dergê Celaliyetê û Caşratiyê derket bû, ewî jî xwe firot careka dî ji bo bîreka neftê an jî hinde para û çût nav hikmeta binemala xaîna Barzanî û Talebanî de. Belê êkê wekî Mihemed Şiyah Sudanî wek serok wezîrê Iraqê tête Silêmaniyê daxwazê ji kesekê wekî Şaswar Ebdulwahidî diket dibêjtê Me ji bilî wezareta ya xaricî du wezîrê teyîn bo Kurda hemiyê. Bijît êk ji va wezîra em dideyne te. Û sê wezîra, sê wekîl wezîra û digel wezîrekî, sê wekîl wezîra û sê midîr ama. Eve bes bêjtê jî nav û nîşan dibêjtê. Bêjî tu zanî li Iraqê faydê van her sê her van her heft mansiba heyvane 300 ta 400 milyon dolaran e. Tu bo çi razî nabî gotê ey ew hikmeta partî û yekîtî tê da bin em daxilî wê hikmetê nabîn. Û lewma jî got eger ez daxilî hikmeta hewe bûm li Iraqê li gel partî û yekîtî paşî vê dibeyne herêma Kurdistanê jî li gel dabîn. Û ev e biryara biryara ya newey niwê ye. Heta partî û yekîtî hebin eger Newey nûyê 55 kursîka jî bînît nekete 56 ew daxilî hikmeta binemala xaîna Barzanî Talebanî nabî. Belê. Efu bibûre min tu qet'î ka kî bî min bi xwe pisyara ji cenabê kak Şaswarî kirî ez bi xwe digel beramberî niştîme xwarê û belkî kak Yusuf jî pê mutale'e û hemî tişta min şêko dizanî. Ez bi xwe di beramberî wê re ji me pisyara jê kirî min a gotî erê eger hat û tu bi çar sala negehîye deselatê. Ev e pisyarayî bû. Min got eger tu hat û tu negehî deselatê. Got eger ez bi çar sala negehmê ez naçime hikmetê de. Eger heşta negehmê ez her naçime tê de. Eger 12 negehmê ez her naçime tê de. Dê berdewam bim. Bes eger du sala ez negehmê dê mihawilê got eger di 12 sala ez negehmê dê mihawilê hindê kem. Yani ku ez bijim 12 sal digehmê ez dê wê muhawile kem 8 sala bigehmê. Ku ez bijim 8 sala bigehmê dê muhawile kem 4 sala bigehme desthilatê. Min desthilatê divêt. Ev axivnawiya Kurd gele cara da bijim min desthilatê divêt. Min desthilatê divêt. Kekê Xelîl, vêca heker em wek hawlatî zîrek bîn, em dê di van şeş heyva da gehînîne desthilatê. Eger em Kakîvî, zîrek bîn û piştevan kakîvî. bîn. Nûke Belê. xelkê me lazim e biçin biçin hewiyê xwe wekî dibêjin hilbijartina wergirin. Ev e karesat e eger tu bêjî walla min barî pê nîne û wallahî ev e her dê bo van bitin û eger ev e nebin û kes neşêt vana raketin û ev tişte tiştekî kevne mef'ûlê vê tozê girtiye bi ser ve çûy pêdiviya mirov bi xwe baweriyê çêket. Yanî baş e meqûl e tu qenaetê bi xwe çênekey. Tu bêjî meselen ez pê dê rabime ve sibahê meselen keşme rizqê xwe nabînî an mirina xwe ecelê xwe mirov nabînî. Bes ez dê sibahê rabime ve dê derkevim bi izna Xwedê dê çim dê şolkem dê parekî nazerekî bi eyalê xwe me malê. Bes eger me rizqê xwe dîtba filan saetê dê rizqê me êt em da bêjin wellahî pa ez dê saet hinde rabime ve dê hema ez zam rizqê min ê hazir e dê çim wergirim û dê yêm. Bes ne ecelê xwe ne rizqê xwe tu nabînî kakê min lazim e te bawerî hebîtin, te yeqîn hebîtin wextê tu çiye şolekê karekê tu dikey tu bizane tu ê vî karî dikey rojekê dê bi ser kevî. Rojek dê dê desta nedahêlî meselen jiyana dinyayê rast e bi zehmet e geleka bi te'b e. Bes serkeftim sonahî sonahî yanî eger tu yê yê wekî dibêjin rij bî dê rojekê serkeftin dest te vêtin. Rast e serkeftina bi zehmet e. Bes dê dest te vê heke tu destê xwe nedahêlin tu bê emel nebûyî bê umêd nebûyî. Wellahî we billahî we tillahî ez ji xwe piştrast im. Ka çawa ez zanim ez Xelîl im. Ez wisa ez zanim rojekê ev gence dê êt û dê bîne ser serkirdatiya vî miletî dê ket û dê vî miletî ava ket û dê jiyana vî xelkî berev başiyê çît û berev serketinê mezin dê çit. Qenaetê bila kes bi xwe çêneket bêjit wellahî pa filan e û kes neşêtê û ya bi zehmet e û ev e nîne qenaet min bi çi axiftina nîne. Xwedê rojekê tu yê dayî rojekê dê te ber. Kak Xelîl çavê te maçî dikim. Ev gotinê tu dikeyî û dibêjî 100% ez ê gel te bes ev ê xemsariya xelkî û oreya xelkî bîne xwar û bêjin bedîl nîne û bêjin kes nîne piştî vî û bêjin hema Ew ev e ya axiftinê desthilatê ne kak Kîvî. Hemî kekê min kekê Xelîl ev hemî gotinê asayîşê ne gotinê parastinê ne gotinê mixaberata partî ne ku dilê xelkî sar kin da xelk kêm çîte ser sindoqên dengdanê û da ew bişên pitir endamê xwe firêkin da dîsa denga bînin. Belê walla we billa we tilla çavê wa bêne derê vê carê xelk guhê xwe nade te Mesûd Barzanî guhê xwe nade te va diz û gendel û xayîna. Kak Kîvî min pirsiyarek hebû bes min pirsiyarek ji kak cenabê kak Îmadî hebû. Tu xwedê yek deqe ka Kak kêvî min Îmad. daxwaza ke te ka kêvî dê bû min ke yan ne? Erê walla ege min pê çi bîn. Te pê Bes çi bîn? piçêka mequl bîn. Taban ya mequl e, me pirsiyarê min kengê bê mequl in. Ka kêvî Lê tu zan tu gerek çi e. bike? Tu bêje şaswar û bo kekê Xelîl jî bo kekê Yûsif jî. Ew baxçê ava kirê şêra bêje kak şaswar bêje rêviyekê bike di nav wan şêra de heke rêvî şaş wan şêra engî dê tu sekeve. Heker eve kir paşê Kak dê barî me Kîvî bo hel. Kak Kîvî Belê. Bila ruxsat bit. Ez ê bo kak Îmadî rûnkirinekê tişt ne hema mirov dê bixwe xweş kit û an mirov dê bixwe bêjit. Tişt bi delîl e û tişt mesela wekî dibêjin ev dengdanê çû yên Iraqê. Ev dengdanê çûn yên Iraqê ew dizanitin partî çend deng înan bi mîsil ve. Îmad Îmad dizanitin partî çend deng van întîxabêt Iraqê înat bi mîsil ve. Pisyara min bû kak Îmadî yanî kak Îmad dizanitin van întîxabêt Iraqê partî çend deng înanê bi mîsil ve. Tu zane ez edê bersiva te wextên behsê Iraqê dikin hemû bi rastî jî ez têk çim. Bira bes ê di Google xwe bide min kakê min boçî bes kak TV ruxsat bit. Belê. Hilbijartinê Iraqê yê borî de sekê partî 31 kursî ket heye. Van Ne ne 31 ka kursî kîvî behsa kursîka neke behsa denga bike. Newey nûê ik xeletî kir van dengdanê di Iraqê de heger ew xeletiye nekir ba bawer ke da nêzîkî partiyê bitib kursîka bes xeletî kir. Her zûnekê her zûnekê yek kandîd. Daxil kir bes dengê sê kandîda bir. Yani heger ew xeletiye nekirba bar bike bar bike belkî nêzîkî partiyê kursî birban. Em behsa vî behsa kursiya nakin em behsa denga kin. Kak Îmad nizanit partî çend deng înayne wan wê deng danê. Wê deng danê partî nêzîkî 300 û kako bes guh xwe bidem. Ne ne bes sî sanî bes dabû te bên bû pêzanînê te jî Partî Demokratî Kurdistan ser astê Iraqê hizbayekê bî Ne ne bila bila bes deqekê kakê min dirist e dirist e bila temam. Partî çend deng înanê eve muhîm e tu bêjî. Kakê min partî 350 hezar dengê înayînê. Eb mîsil ve bes mîsil sed û tiştek hezar dengê înayînê bes mîsil ve. Yani boçî min ev pisyare ji te kir. Van dengdanê Kurdistanê înşallah ane ya Xwedê Me çar muhafize parêzgehê heyn. Li van parêzgeha de mîsil nedigele. Yani tu vê zirê bike mîsil dengê partî 100 hezar denga 100 û tiştek hezar denga dê ji dest ditin. Û ji bilî 400 hezar dengderê nî yê genç yê hatîn. Yani evan genca partî çi bû kiriye heta ku ev gence bên dengê xwe bidin. Ez te piştrast dikim, ez te piştrast dikim. Partî û Yeketî dê zarbe gelek mezin van dengdanan xwe. Divê tu sehkî sehkî bo sehkî mewzûî ne sehkî hema re'ya te hûsan e. Yek deqa, yek deqa. Ka kêvî ez qet qebîl nakim, qabilî qebûl niye birayê berêz. Êwe wextê behsê partî dikin, Yeketî partî ve girêdin. Pa Yeketî Kakê min fiftî fiftî ye, fiftî fiftî ye. Niha jî fiftî fiftî ye. Zone sewz e. Kakê min fiftî fiftî ye, lazim zanî çawan e bira. E kak Îmad. Yek deqa çavê te maçî dikem. Behsê wextê hîn behsê ew ê dikem partî nebêjin wela yeketî. Yeketî Bira manê tu zanî çawan e kakê min sehkê. Kekê Xelîl, kekê Xelîl ku tu xwedê mayka xwe bigire bê zehmet. Îmad tu jî bê zehmet. Kak belê. Mayka xwe bigire kekê Xelîl bê zehmet. Îsa Îsa bibore Îsa. Tu zanî Me'lûmatê deqîq li ser partî aşkera dibin li dehî heyva deh sala 2021 demê hilbijartinê perlemanê yê Iraqê. Partî neh kursî li Mîsil înan bi 150 milyon dolara ew neh kursî ke kirîn. Te zanî çi dibêjim ew e. Partî yek deng jî dengdana xwe neînaye. Partî sê deng li Şingarê înan bavê min. Partî sê deng pitir ji 30 milyon dolara Şingarê înan ezîzê min. Û ev partiya tu berê xwe deye ku vî parey çoy dengê Şingarê înan. Ka tu were bo min bêje eger pîçeka zemîrî te hebît, eger pîçeka wijdanê te hebît, eger pîçeka exlaqî mirovî hebîtin û mirov xelkê devera Şingarê bîtin. Di tu çi sîfet piştî wê şermizariya partî şeref û namîsê Kurda, şeref û namîsê Şingariya teslîmî DAIŞ'ê kirî û şnîka partî biçîte Şingarê sê kursî kabînê eqliyete tu kê daye? Kî kî çê vê eqliyetê kî bawer dike? 600 şehîd me yê da. Aha, 600 şehîd te nedayne, 600 şehîd min ê dayn. 600 şehîd me yê Kak Îmad ew şehîdê min bû ne şehîdê te bû. Ew Heta nuke tu hîn ne şoyne pêşmergeyekê pêşmergeyekê serbexwe çêken. Ço tu rexekî ve bêj pêşmergê min ew yeketî rexê bêj pêşmergê min axî pêşmergê we nuke ji bir sal mir pêşmergê we kirêdar e nuke kiriya heqê kiriya xanî nîne ka gem çi didetin. Hîn bo çi dibêjin pêşmergeyê min we çi bû pêşmergeyê kiriya heta hîn bêjin pêşmergeyê min. Ha pêşmerge demirand و heyata pêşmerge qetant و pêşmerge demirand. Kak İmam pisyarek bû te heye. Çi tişte we te diket we'ya te hind partî ve girêday. Yani çi tiştî we te yani çi tiştî baş evana kiriye hind te we'î jê heye Ez ê bo te bêjim ez ev taban vê kekê Xelîl kekê Xelîl wextê ew pisyarek bo Îmadî hebît ji Îmadî neke. Ma te nevêt rastî bizanî. Ha? Te divêt rastiyê bizanî wê pisyarê ji Îmadî neke ji me bike da ez bersiva te bidim. Diyara nasit kî kakî. Babê Îmadî babê Îmadî bêjnê Brahîmê Ehmê Brahîmê Ehmê mirîdê Şêx Ehmedê Barzanî bû. Vê gavê tu Îmadî bihêrî, tu Îmadî qîmekey, tu Îmadî pit pitkey, Îmad ji vê gotina xwe. Evet Îmad jî zanît ku xedra hey, xiyaneta hey, ev bêrewiştiya binemala Barzanî filan û bêvan hey, bes şermê di babê xwe de neşêtin vî karî biket û ku bêjîtin ez di karekî kem dijî Ka kî vî, ka kî vî, ka kî vî min. Min nûke pisyareka dî jê kir. Nûke ez nabêjim ew ka çawa yanî bo çi hejê diket ji ber merema ku babî bapîrî meselen Şêx Ehmed Barzanî niyasî merema min ne ev e bû. Merema min ew e çi tiştê baş evana kiriye bo vî miletî. Ez dê Yani bû te kamil tiştekî kem, ez dê bû te kamil kem. Ez dê pêşketineka mezin bo vî miletî bi dest ku em bêjin bo me destkeftineka mezin a heye. Bes kekê Xelîl rastî Îmad ev melûme mişdîka wergirt rastî yekê nivîsît yê dibêjte min pa kîvî pa tu vê gotinê dikey pa çawa Îmad wextekî bibûy Celalî pa tu kengî tu boyî bibûy yekîtî. Kakê eçoverê gexadê eçoverê hemî tişta me vêre bêne min. Xwedê dê bên meaşe dê bên bêketê dê bên bî talabanî. Tilaxo şaşirdem tilaxo şaşirdem babu. Ez çavê wan maçî dikem birayê berêz da bû te bêjim Xwe kak Îmad bi reya min tu wê azadî tu ser çi fikir û bîr û bawer bî tu wê azadî bira her kesek azad e bes vêt mirov. Bes deqekê ez do bersiva ew we bidem ku bû çi ez partî me ez do baş bes sê deqa 20 saniye goyê xwe bidene bû çi ez partî me. Sê deqe Wextê ez gelek e. bêjim ez partî me bîra min serxwebûna Kurdistanê têt, alayê Kurdistanê têt, pîroziyê di Kurdistanê têt, çavê min ez tîrekim nav çavê dijmina de, hêz û îrada min dê pêskevît, em dê şên çavê dijmina Başa dijminên me kî ne? Dijminên me kî ne? Yek deqe, yek deqe, yek deqe, yek Kak deqe. Îmad Xudanê tîrî, Xudanê tîrî, dijminên me kî ne dijminên me? Dihok û Zaxoyî ne. Yek deqe de te bêjim. Em Dijmin dê şên dijminên me kî ne dijminên me? Ez ez dirasa bes Başa bêjim ev e 30 sal e hînê dibêjin dijmin. Ev e 30 sal e hînê du eseka min. Ev e 30 sal e hînê behsê dijmin dikin. Ê girto hat hevet got dijminên me ne. Goran hat ve got dijminên me ne xayînên xwe firoşin. Ev ê dîtir mesela hîn duke wekî hîn dibêjin gele cara yê berpirsê hewe dibêjin Tirk behsê Tirkî nakin. Hîn bi xwe dibêjin Tirk xayîn in, Îran xayîn e, Iraq xayîn e, kakê min kesê xayîn nîne. Ne yê girto xayîn e, ne Goran xayîn e, ne Îran xayîn e, ne Türk xayîn e. Teamula xwe wekî mirova can gel hemî dinyaya mirov dêket. Wextê vê gavê mirov mirovî teamulek wekî mirov serkirdayek serkirdayetiyek destê mirovî de bît, mirov dê can teamulê gel hemî dewleta ket. Bes mirov xwe xayîn e. Heke mirov xwe xayîn nebîtin, mirov kesê nakete xayîn. Xayînî ne kes ne dewlet xayîn in, em dixayînî. Ew xayîn e evê evê milletî bi rê ve dibet bil'ekis. Alem geştekî li kokê min alem salê yani tu zanî hêşta bû me nûke gelek ziyam em pêşkevîn. Xas eqliyeta vî vî milletî yani heta kengî heta kengî tu dê teqebila kêm ser xwe qebîl key û ya xweş dê de wana yani baş e ma em ebdîn yani ew nûke me ew xwe bi xwe dawendê me dizanin û me bi ebd dizanin ku me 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 têne li ber destê xwe belkî bilmuqabil em ne ebdîn. Em em serê xwe çi cara min şor nekiriye. Ev e 30 sala roja referandûm hatiye kirin. Referandûma te hatiye kirin. Hîç baweriyek û hîç hesabek min bo nekiriye û min dengê belê nedaye û min çi bawerî pê nebûye çi ku bo çî min çi bawerî wan nîne heta min bawerî vê referandûmê hebît tu bi şê min bike dewlet. Were were bo min min pêş bêxe. Were min pêş bêxe paş behsê dewletê bike. Heta nûke Tu ne şê destkekê kerefsê çêkey ezîzê min, dişîn tu behsê dewletbûnê dikey û va tişta ev tişta yanî eke mirovê te geştî bît mal ilm yekê wekî min ê ummî bi dengê xwe nexe nexêr dayo hezarha profîsor me di vê Kurdistanê de hebûn hemî pêk ve çûn dengê xwe belê da yanî baş e hîn aqil nebûn hîn tê geştî nînin hîn nizan dewletbûn çawa ye avakirina dewletê çawa ye ma bi temeniya ye bi axiftina dewletê de ava key ezîzê min kak Îmad temeniya bi methanî ne min gava dî Min gava dî ka birayekî dît taswîrekî sara xwe vegirî îna xarê û wela serkirdatî bes bû te baş e. Yani ez nizanim bo çî baş e bo çi bo çi ez kî ve me. Yêdî kî ve ye, Şaswar kî ve ye, Nimûne Kîvîl kî ve ye, Kak Yusuf kî ve ye. Yani mequl e ev hemî hemî neheq in. Yani mequl e ev hemî xelet in. Bes sebeb tenê hema yek ew bimirit xilas. Yani hema xilas ew mir em çû ji nav çû milet nema milet pîj bû. Milet nema. Bes deqekê bê zehmet Îmad tu jî bê zehmet. Kekê Xelîl û kekê Îsa û kekê Kurdîş kekê Îmad bi rastî jî demê min bo direng e ve bûne 4 saet ez ser vê kursîkê. Vêca herêk şewe bi kurtî kurtî gelek kurtî gotina xwe bikem û ez jê axiv jî biçî te xwarê. Û da ez zorê bigirim û çavê hewa maçî dikem heta şeveka dî saet 11 di dîsa me xizmeta hewê nêja. Bes ev Mayka min hevalê vekiriye. da tila xwe şaşir dem vê zehmet. Pêk ve tila xwe şaşir dem bikene bikene 500 hezar ev şeve babo. Piçek tila xwe şaşir denînemî pêk ve. Bikene 500 hezar bikene 500 hezar ev şeve da em jora me bû şeveka dî jî ev quwet kevît. Walla nîv milyon. Divê te reqemekê qiyasî heta vê jorê me dişkandî. Çi cara me ji negehiştiye 450 jî bes ez ê bawerim ev şeve hîn dikene nîv milyon. Xwedê bibîte nîv milyon şeveka dî hema dê fît bîtin. Qur'anê Pêk ve ke telefon gakê şoçê vî dem û bira. Qur'an Pêk ve gakê vî telefon mijî şoçê dem. Belê. Min jî henda gul bû te evrê kirê dê ça zivirîne ve. Min dest xwe şoşin da dê çi zivirîne ve. Bro te gul dîtin heta tu firêkê tu xwe gulî îmar. Duyem gakê vîn bên hêrêş tîne se me ez baba ez portî me bi xwedê min bû te gul evrê kirê bi xwedê min dest xwe şoşê da xwedê wekîl e. Ev bila telafa şaşê bide nê jora te ye pitir ya min. Nê hema hiç ku tu tu müdîrê daîreyî li dev min. Ne muwazifî müdîrî tu. Dibê hema min tu yê teîn kirî re xwe ve. Xwedê Kurdîş Kurdîş weyê pencerbî xwe mitîn lê nayê. A tu asayî baş. Telaxor şaşê bide birayê berêz. Xwedê eywa Telaxor seba şaşê ku bide seba bavê gelek bira min pêk ve pêk ve. şansê te. Heke ez do kê bêna te hê min gelek xunê te hojê nebûn dengê qet edbî. Kurdîş wallahi wallahi îmat ev şeve hop ya me hemiya ev bir de mama tu ji ber revî Yusuf ji ber revî mayka min pîçekê têk ço ço zanim em hemî û îmat jî hema wekî dîkîrêt qereça xwedê hema el meydanê tê to çî. Xwedê eve eve hûhûkê nêştoyê molûlû. Xwedê manê gotî ha rîvîl mal nîne dawata mişkiye. Ha ez ez şansê wî hula te he şebekê. Bes ez dê şebeka dî bo riha te evê xirê dê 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 ji te în me derê heke Xwedê hez ke. Tu Vêca rast de te bû te şebeka dî bê ez dê vê tolê xirê ji te vekim. Kurdîş. Tila xwe şaşê bide pêk ve bê zehmet. Wa Hevalê Kurdîş vêca ezîz em hema du sê deqîqe ka tila xwe şaşê bide îmat. Xwedê ke bila du sê Bila deqîqe bila bo tila bo şaşê bes bide. sonyekê Em vêca bikeyne Kurdîş. bikeyne nîv milyon û em şevxweşiyê li hewa Hê çêkin. eywa. Gelê hevala tu bila xwe şaşê dide vêca Kurdîş û kekê kêvî ev vê govê wextê dengdan nêzîk bîn wextê ez têm wayekê digirim ez wekî îzge diaxivim ha eve nîne bim nîne ka pê vêca wekî îzge bizabit wekî îzge diaxivim eve vê govê ez bêdengim ez lalim wila Xwedê xwe eywa ger tu wê bînim. gavkê wî derovî de em dê em dê pitir te gerîn te înîn çimku tu tesîrî rastî tu piştevanî bû me em dê wî wî wextê em dê li te gerîn dê memnûnê te bîn tu bêyî. Do tu hindek van axiftinê Hevalên dîna ezîz bêjî da îkcar ew ew sê çarekê mayî jî biçin birevin. Bira hevalên hêjê xwe tu xwe dê destê xwe destê xwe li cam bidem kene 500 hezar da şeveka kêvî binivît ez dixwazê di we dikem Erê yanî Xwedê de sabra min ê keyfa min ê nîv milyon Xwedê bibîte nîv milyon dê aktîvê jorê pûl bît. hejê Ew kerê gula de jî her çend firêken e gula her jî çend e firêken gula ka kêvî her gula çend e firêken eve bavê min gula her çend gula eve firêken da xiyaneteke jî jor ez pûl partî kevî dikem çavê hewa maçî dike pêk ve. yek deqe yek deqe dê bide kema 500 yek deqe her wextê xiyanete jî ez Xwedê partî ke dikem îma rastî dema aha yê tilate tilate bikin ser salviyê îma. Her wekî ez xiyanete partî dikem ez reklama we dikem bes wekî dibêjin eve bû me baş e daxil hewa niyosît De gule eger rastî jî gelê hevala Bila daxwaz xwe dikem tu şaşê bila dem xwe lê bavê de tu tila bila xwe xwe lê lê de dendê. lê de lê de lê de lê de lê de yani Ez jî Eywa ez jî li vêrê ez jî eywa li vêrê Xwedê bila wekîlê ruxsat min bit. e te eywa. Axiftinê te fîşekê dawatiyane peq bû esmanî boş. Bira ruxsat bit kak Kurdîş. Bira ez ê derkevim û min pê xweş bî ez daxil bîme vî layfî û eger kak Îmad tiştek hebit qusîrê efî ke me tiştek got bi dilê te mabit. Na na îma sîngeyê pîla ye serê wî jî pîla ye. Û ew stranek ew stranek Kurdiya heye yextê bijit feyde nakit. Vêca eve jî xweş strana ez diyarî bû te dî dikim ew dikim. Bira demê we xweş şeva we xweş pê xweş hal bîm ka kîvî ez daxil bîm memnûn spas bû te. Çavê te bira maçî ez jî her şefarek yekê heysa her şefare bavo. Ezîzî Xêr hatî ser ezîzî çava Îsa gelek xêr hatî. ez jî ezîzî ez jî Pêk ve çavê te tila xwe maçî şaşê dikem dem bira bavê ev tila xwe lê jûre dem. ev jûre jûreka rastî ya hemî deng û reng e hîvêdarên bêne vêre bîr û boçûnê xwe bêjîn rêzgirtin gelek dem ya pîroz û ya muhîm e em hemî êk milletîn me hemî zehmet Muhîm em ê ku dikêşa dû naşkênin me qasê dê pê ji xwe xweş hal zêde bîn jî nasîbê nakin hewa jî ji me zêde ye ezîzî ezîzî xalo. Yani ez dixwazim rastî jî Xwedê şahid her kî axivneka kêm beraber her hevalekê bête kirin her wekî bû min tête kirin. Cikê Eve rêzê jora bî. jora azadî xweza ye eve jora newê nûê ye. Her çende cihê îbadî tê danîne bes hema bi xêra xwe cemaet cihê wî jî dikin. Na na Xêra xwezî serok êkê Barzanî. xwezî êkê yeketiyê jî êkê yeketiyê jî hatibû. Walla me hez kir Xwedê êkê yeketiyê jî hat be bes wekî îbadî wisa bi melumat û pêzanîn vaye. Vêca Ev vêca tu zane vêga vê çilkêvî dikin. Îmad gelek Cemaetê xweş kure bes eybek olê eybek. Ê. Ekile eyva te gelay xoş kurî. Bas te eyva kirlê. Cumayê ke her têne kirlê. Xudê ekile. Bira şeva xoş xatıra Bira şev baş keke İsa ser çava hatî. Keke İsa her şev keke İsa her şev saet 11 11 Avrupa me live hey her şev hemanî Xudê kerîme, Xudê kerîme. Bela ser çavê ma hatî. Xêr selamet Kekê Kurdiş, cemaetê çipêne û mînî dihên bêne kêvî me rexne kir te heydê kêvî ji bê tê ser serê me. Bira tu mayke def îmo dê bira nêwa çi vê nîne bela xwedê dê wela tu vê mayke hemû gav min bît. Îca çi vê nîne kekê Kurdiş dê tu bû te rexneyên kêvî dikirin. Êkê wekî min ez bime te em ger Obama gengeşê dikin nexte tê me vê dîwanê hîn dîsanê jî dîsanê jî ez sîngê xwe bo çemînim. 300 kesê jor be. Telaxol şaşir dem babo pêk ve pêk Eyvat ve. 6000 ma eyvat. Ha ha buna 5000 ma ha Bira çina min ma de bina biryar da dê bîte 500000. 500 dike me 600 ez biryarê bidem dê bîte Pêk ve milyonek. telaxolê dem babo pêk ve. Babo dê ka bikene Ez nîv milyon bêj me da cumhurî hindî hin tibla xwe li vî şaşê den û li vî layfî qewî ken. Ew hewa şoreş kir, ew hewa dengê Eyvallah. azadiyê pitir lêkê di pitir gehta dijminî di pitir xelek hişyar bîde ewe. Erê vallahi sakê bûne 500 hezar çizîka hey bînin hey çavê hewa maçê dikin. Ka O kêvî gula jî firêke, gixatê gula gixatê. firêke. Da Ka da kêvî. aktivê jorê qayim bît quwet kevî çavê hewa maçê dikin. Hê ka Ez kêvî dibêjim peyameka me bûte bûte 50,000 hatin yek peyama min. Eh. Kuro kuro tu zêrê zerî îma tu zêrê zerî. Ey çavê te maçê dikem o. Wallah we billa we talla dê vê jorê keyne çiq lê çavê binemala Barzanî û Talebaniya. Ha pirêka vê jorê wallah we billa we talla 100,000 deng mel mel devera Badînayê bo newey newey heyatek heye hazir kirîn wallah. Hello Eyvallah. hello bew kulawey والله وبالله وطلع دكينا اك مليون حتى حتى دبيت سري وقت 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 هەلبژارتنە چاوە دەوڵەمەند بووە کاک شاسوار چاوە دەوڵەمەند بووە پارێت براهیم خەلیل دزین و پارێت گومرکا ئیبراهیم خەلیل و و پارێت موچێت فەرمانبەرایەت دزین کاک شاسوار نه وسای زەن نه بلا او جاب داد بلا او بیش که آرین چه زنگین بوه آرین اشتو حفاظه پیوه. استغفر الله يعني که ما عندك بیش عندك که او چه زنگین بوه پاش ام بیش تا که نظامي هم شاسوار چه حسنا زنگین كم بان بان گوتنا مرو برسف جدت راسي عيبه بوه. بلا از بگاوی از حس کم خودی وکیله از حتی سپیدت دیوانا هوا دابم خوش کو برایت عزیز اگه والله و بالله ساکه مرادا خلکیه مرادا هندک جورانه 50 نفر جورا و دابن ببنه 100 نفر ساکه بگاوی 340 نفر جوری دا از حس کم جوری بگیرم خودی وکیله با از یه پنه ما بتین قصیری عفی کن خودی اوش بو 4 ساعت از سر به کرسی که و از یک جاری جی نرابوی مبه تزانی Vica vica ka kêvî reza tiştekî جاوه هوا همیا ماچید کم حتی شبکه دی ساعت 11 دی ساده اما خدمت هوا و شبکه خوش بو هوا همیا یک دقیقه ایش یه پیام مادی خوا سر kekê چه kêvî kekê Kurdiş. Tu zana hinda jûr bêjne min were dê dê meaşekê فرما ایمان biteşikin were jûra me ez tê me vê jûrê belaş û elaş û kekê kêvî ma ji wekî te 4 saet wallah me eyal xwe bizdon. Ma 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 tu tenê dît be û dê çima şol jî. بس برو كما يعني والله والله تمشكي ما بقون بهر حال شو بهم موجود یم برو شبکه خوش بید دارم این راحت بنفن بلا شف باش بو هوا که کی کردی شف باش پسمام عزیز شاوه تماشید کم شبات و همی حوالاجی خوش ایشاءالله دمکی نزدیک و ممنون ممنون سرکفتنک ممنون آمازن و همی هر ملت صاحبی کرد و هر بو گل صاحبی کردستان سپاس خازی جاوه همی آماچ سرسری کرد من سرچاوت من خیر و سلامت بو هوا همیا بو هوا توا ماچید کم و هین همیر هیجان رزدارن اوسا اوسا تلاخور شاشه بدن اوسا تلاخور شاشه بدن بلا ببده 14 و ام دی جوری در کوین 514 سا شر چالدرانه ای چاوه و ماچید کم و شف باش.